niŋ kaŋ mansakundaa le soto la jaŋ, nte le ŋa a fo. Billaahi wallaahi tallaahi. Fo ilaa yawmi diini. Mandinka mansakundaa le soto la jaŋ, nte le ŋa a fo. Billaahi wallaahi tallaahi. Niŋ a keta, niŋ a sotota, niŋ n faata ŋa taa jahannama, nte le ŋa a fo yaa. Mane. Daliiloo be n na, moo la ŋa a fo. Bii kay. Fo ilaa yawmi diini. Mandinka mansakundaa te soto la jaŋ, nte le ŋa a fo. Billaahi wallaahi tallaahi. Niŋ a keta, niŋ a sotota, niŋ n faata ŋa taa jahannama, nte le ŋa a fo yaa. Mane. Daliiloo be n na, moo la ŋa a fo. Fo ilaa yawmi diini. Mandinka mansakundaa te soto la jaŋ, nte le ŋa a fo. Billaahi wallaahi tallaahi. Niŋ a keta, niŋ a sotota, niŋ n faata ŋa taa jahannama, nte le ŋa a fo yaa. Mane. Daliiloo be n na, moo la ŋa a fo. Fo ilaa yawmi diini. Mandinka mansakundaa te soto la jaŋ, nte le ŋa a fo. Billaahi wallaahi tallaahi. Niŋ a keta, niŋ a sotota, niŋ n faata ŋa taa jahannama, nte le ŋa a fo yaa. Mane. Daliiloo be n na, moo la ŋa a fo. Fo ilaa yawmi diini. Mandinka mansakundaa te soto la jaŋ, nte le ŋa a fo. Billaahi wallaahi tallaahi. Niŋ a keta, niŋ a sotota, niŋ n faata ŋa taa jahannama, nte le ŋa a fo yaa. Mane. Daliiloo be n na, moo la ŋa a fo. Assalamu alaikum, baadiŋolu. Ŋa ali kontoŋ koteŋ, ali toolu aniŋ ali jamundaŋolu. Ka be ali naŋ saate baa to jaŋ Angleterre, ɲiŋ temboo to sumayaa be waraliŋ baake, ali si a loŋ n paree ɲaalu la. Bari, wo ɲaa wo ɲaa ŋa ali kontoŋ, ali toolu aniŋ ali kontoŋolu. Gambiyankoolu be daa wo daa, i niŋ i teeroolu, kabiriŋ Gambiya konoto la fo Gambiya ye banta la. N be ali kunkiliŋ na, ali kontoŋ na, ali toolu la koteŋ, ali niŋ ali jamundaŋolu. N si a fo ali ye ko, assalamu alaikum, misilimeyaa kontondiroo la. Baadiŋolu, kontondiroo koolaa, n niŋ ali se duŋ n na programoolu kono ka ali bisimilaayi miŋ be keeriŋ. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Bari n dalita a la ɲaamiŋ, wo le mu waati wo waati n na n na programoolu dati la, fo n se tankoo ɲini Mansa Tallaa bulu neŋo la masiiboo la, aniŋ neŋo la kasaaroo la. Bayiri hadamadiŋo miŋ ye a loŋ ko a ka tu kuma la le, ɲiŋ mu waajiboo le ti ate kaŋ puru ka a maariyo, tankoo ɲini a maariyo bulu. Ɲiŋ kamma la fitinoolu minnu ye a loŋ ko i bee be duniyaa kono, neŋo la masiiboo loŋ, komi n be ɲiŋ fitinanoo miŋ lamoyi kaŋ Baabili mansa bulu, miŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ keta neŋo la masiibe baa le ti. So ɲiŋ ne ye a saabu moolu minnu ye a loŋ ko i dankeneyaata, waati wo waati i se tankoo ɲini i la maariyo bulu, puru a se i tankandi neŋo la masiiboo la. Bari fanaŋ n be Ala subhanahu wa taala tentu la, Tuma la meŋ na a ye n jaatoolu tu n faŋolu bulu siimaayaa kono. Bari a maŋ naa daŋ wo la, a naata muruŋ ne fanaŋ, a ye n so waatoolu la, waatoolu minnu ye a loŋ ko bii n murunta naŋ koteŋ programoo to puru n niŋ ali ye kacaa. Baadiŋolu, kacaa beteyaata baake. Bayiriŋ kacaa miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke waci-wacoo ti, wo kacaa ka kummaayaa baake. Wo kacaa muŋ ne ka a kummaayandi? Bayiriŋ moolu dammaalu ka i lamoyi ɲoo la le. I si a je ko moolu se taataa soto ɲoo taa to. Ɲiŋ kamma la i bee se deŋ kaŋ na, kaŋo miŋ ye a loŋ ko wo le be ke la i la yiriwaa kuwolu ti. Bayiriŋ hadamadiŋyaa be looriŋ yiriwaa kuwo le kaŋ. Kabiriŋ dindiŋo wuluuta waatoo miŋ na, fo dindiŋo bi taa a be ŋunuma la, fo a be taama la, fo a be futa la mooyaa fannaa la. Ɲiŋ ne mu ɲaatotaalu ti. Bari ɲiŋ ne fanaŋ mu kuwolu ti, kuwolu minnu ye a loŋ ko ntolu hadamadiŋo ka wolu le foloo je miŋ keta development, human development. Wo kamma la baadiŋolu, m be a fo la ali ye koteŋ ali bisimila ali la programoo to koteŋ miŋ be keeriŋ. Bii kacaa daa te janjaŋ na baake. Bayiri n lafita kacaa loo la miŋ kaŋ bii, wo le mu fo kaŋolu ti, fo kumoolu ti, miŋ ye a loŋ ko Gambia la peresidaŋo, Gambia la ɲaatonkoo, miŋ keta Yaya Jammeh ti, a murunta a ye wo le bankee koteŋ a la Farafeɲe mitiŋo to. A munta Yaya Jammeh, a la konnanteyaalu, a ye i kafu le ka i kutayandi. Tuma la meŋ na a ye moolu kii dookuwo la, wo dookuwo maŋ baŋ foloo, a murunta a ye wo moolu malundi. Bari a ye moo jumaalu le kii dookuwo la? Wolu le mu joŋolu ti, minnu ye a loŋ ko i la wuluwo Mandinkayaa to, a maŋ nafaa soto itolu ma. I wuluulaalu be daamiŋ, wolu be maluuriŋ kaburoolu kono. Bari minnu fanaŋ be baluuriŋ, i keebaayaata ɲaa wo ɲaa, i niŋ maloo le bi taa laakira. Kaatu ko itelu ye kooree le samba naŋ duniyaa kono miŋ keta i diŋolu ti. Minnu ye a loŋ ko wolu ye ɲiŋ duniyaa feŋo le jiibee, i murunta i laata moo kaŋ miŋ ye a loŋ ko wo le be i la alifaalu neŋ na waati wo waati. Anduŋ ɲiŋ maŋ ke alifaa wo alifaa la ŋaniyo ti aniŋ a la duwaalu. Puru i ye diŋo miŋ wuluu, i naata muru i ye wo diŋo topatoo kabiriŋ a deenaanimaa fo a keta kambaandiŋo ti walla sunkutundiŋo. I ye a dundi sunnoolu to, i ye a bondi wolu to, i ye a samba karaŋo la, karambuŋolu to, i bataata a la kuwo bee la ka a je ko a si ke moo ti, moo miŋ ye a loŋ ko siniŋ soomoo a si ite nafaa. Bari diŋ jumaa le be a wuluulaa nafaa la? Wo le mu diŋo ti miŋ ye a faŋo nafaa foloo. Bayiri diŋo miŋ ye a loŋ ko ite maŋ i faŋo nafaa noo, ite la wuluulaalu nafaa be koleyaa la baake le. Anduŋ niŋ i maŋ i wuluulaalu nafaa noo duniyaa kono, i buka jamaanoo dafaa noo, bayiri wuluwo, wo le balajanoo warata. Moolu ka balafaa i la wuluulaalu le, wuluulaalu fanaŋ ka balafaa i la wuluufeŋolu le. Bari diŋo miŋ ye a loŋ ko a maŋ a faŋo nafaa noo, a te a la wuluulaalu nafaa noo la. Miŋ maŋ a la wuluulaalu nafaa noo, a te bankoo moolu nafaa noo la, miŋ keta a teeroolu ti, a kuukeeɲoolu aniŋ a siiɲoolu. M be ɲiŋ dulaalu le jiibee la bii domondiŋ. I si a je ko ɲaato siniŋ m bee si naa deŋ kacaa la. Moolu minnu ye a loŋ ko i lafita kumandiroolu ke la ka i daa bula jee, i si a je ko n si a fo wolu fanaŋ ye ko ali bisimilayi. Bayiri ŋa ɲiŋ ne fo ko saayiŋ tuma la miŋ na karte fayoo fele a be sutiyaa kaŋ. Miŋ ɲanta ke la ntelu la loo kaŋ kuŋolu ti, wolu le mu kacaalu ti. N dammaalu se kacaa ŋa ɲoo moyi, n dammaalu ye deŋ baadiŋ buŋ, bayiri Gambiyankoolu loŋ baadiŋ kiliŋolu ti. Kabiriŋ a suruwaalaa baŋ, fo a seereerilaa baŋ, fo a fulalaa baŋ, fo a manjaakulaa, joolaalaa, a sarahuleelaa, jaahankalaa, a balantalaa, Ntolu le mu Gambiyankoolu ti, ntolu le denta Gambiya la, ntolu le mu kaŋ kiliŋolu ti, anduŋ a ɲanta ka ke wo le ɲaama. N maŋ ɲaŋ na ɲiŋ toolee danku la, miŋ ye a loŋ ko a maŋ soŋ karaŋ kuwolu la, bari fanaŋ a maŋ ke tooleeyaa fanaŋ ti, a maŋ ke karambaliyaa ti. Yaya mu kunna kuwo le ti, kunna kuwo miŋ ye a loŋ ko wo kayiroo miŋ ye ate samba naŋ ka ke Gambiya peresidaŋo ti. Ate lafita le niŋ a be bo la jee, a niŋ wo kayiroo ye bo ɲoo la jee, a ye kooroo tu ntolu bulu. Anduŋ ɲiŋ ne ɲanta ke la ntolu bee la kanta dulaalu ti. Ɲiŋ ne ɲanta ke la ntolu bee la hakilitu dulaalu ti. Puru Yaya ka ɲiŋ kuwolu miŋ fo, bankoo bee ye wuli, i bee ye i faŋo jamfandi Yaya la, bayiri sii fatanfansoolu ŋa i je bankoo doolu le to. Ɲiŋ ne ye a saabu, baadiŋolu, n na programoolu kono waati wo waati, n ka taamanseeroolu jiibee, taamanseeroolu minnu ye a loŋ ko wolu le nene keta nuŋ. Bari muŋ ne ye a saabu wo kuwolu keta koleyaa la fannaa la, aniŋ yankankatoo la fannaa la, miŋ keta alibalaalu ti? Puru ɲiŋ kamma la, ntolu minnu ye a loŋ ko bii n be a kuwo kono, n se n yaaka noo wo siifaalu la, ŋa n hakkiloolu tu. Minnu le keta wo bankoolu to, i se a je ko Ala se ntelu tankandi wo la. Bari wo bankoo moolu ye ɲoo faa ɲaamiŋ, i se a je ko ntolu se walaa daa soto noo wo to, Ala se muruŋ a ye ntolu tankandi wo la. Ɲiŋ ne ye a saabu a kummaayaata, baadiŋolu, puru n ka kacaa, n ka ɲoo hakkiloo bulandi. Ŋa konnanteeyaa bayi n dammaalu teema, bayiri miŋ mu ntolu la konnantee ti, bee lonta wo la le, fo a bota siyolu miŋ kono baŋ, fo a ka siyolu miŋ neŋ, bari fo a ka siyolu miŋ jikindi, koni nte bota jaŋ, n lafita le alitolu ye naa. Ka ke mansa ti, wo te Yaya Jammeh bulu. Ka ke mansa ti Gambiya, wo be Ala subhanahu wa taala le bulu aniŋ Gambiya diŋolu. Ɲiŋ ne ye a saabu ɲiŋ temboo to Yaya Jammeh, tuma la miŋ na sanji 20 felaa tambita, Gambiyankoolu ye dankuwo ma ka karte fayi a ye ka bula a nooma, ka a je ko ka a ke Gambiya mansa ti. Tuma la miŋ na a maŋ a kata, a ye kuu wo kuu fo n ye, a buka a ke a ɲaama. A ye kuu jamaa le fo n ye minnu ye a loŋ ko a ye laahidi la, miŋ keta promisoolu ti. Ɲiŋ laahidoolu kiliŋ wo kiliŋ ti jee miŋ ye a loŋ ko a timmata. Anduŋ ntolu ŋa a loŋ ne ko bii hani dindiŋo miŋ ye a loŋ ko dindiŋ taamandiŋo loŋ, i be a neenee la le waatoo doolu, bari a te soŋ na i ye a neenee waatoolu bee la. Bayiri niŋ i ye i buloo tuku dindiŋo ye, i ka a ye ko naana i naa n bisikiitoo kamma, n bisikiitoo fele n buloo kono. Dindiŋo naata, hani a tara a maŋ diyaamoo koyindi baake. A naata a ye i buloo yele, i ye i buloo yele a ye feŋ ti jee. Wo duŋ i ye a neenee le, a naata ka naa i danku i la. Bari luŋ fulanjaŋ fanaŋ niŋ i ye a fo a ye, tumandoo bi jee a be keeri keeri la le. Bari a be ɲiŋ ne miira la ko, ɲiŋ de kunuŋ a ye n neenee le, bii a si ke a be tooɲaa la. Niŋ wo dindiŋo taata a ye i buloo yele a maŋ bisikiitoo tara jee, sinindiŋ niŋ i ye a kumandi a te soŋ na ka naa i danku de, kaatu ko a dalita i la le ko ite mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ka laahidoo tiiɲaa. So ɲiŋ ne ye a saabu Yaya Jammeh niŋ Gambiyankoolu, a ye laahidi jamaa le taa Gambiyankoolu ye, anduŋ kuu jamaa le tambita minnu ye a loŋ ko i maŋ ke. Yaya ye ɲiŋ fo le ko 2016, Gambiyankoolu te feŋ order la naŋ bankoo ye banta la. Gambiyankoolu te maanoo order la. Gambiyankoolu te sukuroo order la. Bari Gambiyankoolu be baluu le i faŋolu la taroo la, a ye sloganoo miŋ samba naŋ ka a fo moolu ye ko, "Eat what you grow and grow what you eat." Bari 2016, n be wo le faa dulaa kono teŋ, niŋ Ala ye n deemaa, n bee kendemaa bee taa la. Lookuŋ fula, wo faŋo teŋ niŋ, sorry, kari kiliŋ wo teŋ niŋ 2016 na faa teema. Yoo, Yaya ye miŋ fo n ye ko n te maanoolu order la. Wo maanoolu hani bii i be order kaŋ ne, anduŋ bii le i daa koleyaata diina luŋo miŋ na ka a fo n ye ko 2016 ali te maanoo order la. Bari Yaya le fanaŋ ko ntolu ye ko a be Gambia ke la Dubai le ti, a be muruŋ na le a be Gambia ke la world superpower ti. A fele Gambia be duŋ kaŋ duuma le, Gambia be jamfariŋ bankoolu la, bankoolu minnu ye a loŋ ko wolu le ye ɲaatotaalu soto. Bii Guinée Bissau faŋo miŋ ye a loŋ ko waati wo waati n ka wolu la problemoolu moyi le, keloolu niŋ coup d'Étatlu. Bii niŋ i taata Global Index jiibee, daamiŋ ye a loŋ ko i ka bankoolu la fankoo yirika, Guinée Bissau ye katoo miŋ ke faŋo fankoo la karoo la, ntolu maŋ a ke. Walla Yaya Jammeh, foloo, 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 a faŋo la busoo, wo le be a faŋo buutee kaŋ. Yaya Jammeh faŋo la kuma sotobaliyaa, wo le murunta a faŋo kaŋ. Bayiri niŋ i ye dindiŋo neenee siiɲaa fula, sabanjaŋo a te i danku la. Sako alifaalu minnu ye a loŋ ko a niŋ bankoo muumee bee, ite wolu neenee noo la sanji 23. Hani bii ɲiŋ moolu ka bula ite nooma. Ɲiŋ ne ye a saabu n ko, Yaya Jammeh nene loota Talindi ne, wo maŋ mee nuŋ baake faŋ. A ye Mandinkoolu neŋ nendiroo siifaa bee la. Biriŋ a ye wo Mandinka nendiroo ke, a ye Mandinkoolu neŋ nendiroo siifaa bee la. Bari wo waatoo fanaŋ, ate ka a fo niŋ Suruwaa kaŋo la, a la kannasoorilaa, wo le ka a fo niŋ Mandinka kaŋo la. Anduŋ a ye wo fo dulaa miŋ to, wo dulaa mu melting pot le ti, n si a fo ko Talindiŋ. Bayiri niŋ i naata Talindiŋ jiibee, Joolaalu ye i la community soto le, sii doolu be jana, sii doolu be jana. Bari kabiriŋ ɲiŋ fulanjaŋo a be ɲiŋ miŋ fo kaŋ teŋ, ka a fo ko ilaa yawmi diin, Mandinka mansakundaa nene te soto la Gambia, niŋ mansakundaa sotota Gambia, ate be faa la le, a ye taa jahannama. Yaya Jammeh already a la jahannama taa wo be looriŋ ne. Bayiri n kawandilaa le ye ɲiŋ fo n ye ko, moo maŋ ɲaŋ na a fo la moo ye ko i be taa la jahannama le. Ɲiŋ kamma la Ala subhanahu wa taala wo le marata jahannama la, ate le marata arijana la, anduŋ moo miŋ diyaata a ye, a ka wo le dundi ɲiŋ dulaalu to. Bari baadiŋolu, ali ŋa kuwolu jiibee doroŋ, n kana Isilaamoo jiibee doroŋ, ŋa a jiibee ko diinoo loŋ miŋ ye a loŋ ko skeleton loŋ, miŋ ye a loŋ ko kulu kenseŋo le be a la, subu te a la. Isilaamoo tambita kulu kenseŋyaa la le. Isilaamoo loŋ diinoo ti, diinoo miŋ ye a loŋ ko a kuloo be bambandiŋ ne, bari a suboo be siyaariŋ ne, a ye ɲaaboo sii, daamiŋ ye a loŋ ko moo wo moo keta tilinnaa ti, i si i la kudee soto noo jee. Bari ntolu la moolu, muŋ ne be n bulu bii? N bi naa futa la wo bee to le, bii wo doolu be ke la n na kacaa ti le, wo le mu tubaaboolu ka a fo miŋ ye entrepreneurs of meaning aniŋ social alienation. Ɲinnu ye ntolu batandi baake kabiriŋ n na tubaabulaa fo araabulaa. Bii n na kacaa be diki la ɲiŋ to domondiŋ, i si a je ko moolu si fahaamoo soto. Muŋ ne ye a saabu n ko n maŋ ɲaŋ na Isilaamoo jiibee la ko dry religion loŋ, walla skeleton religion loŋ. Isilaamoo tambita wo la le. Isilaamoo is so beautiful. Isilaamoo is so diverse. And Islam mu feŋ ne ti moo wo moo ye a loŋ ko i laata Ala la, i laata a la kiilaa la, i te kuu doo ke la noo, kuwo miŋ ye a loŋ ko a be ke la hadamadiŋolu tooraraŋo ti. Bari baadiŋolu, Yaya Jammeh, komiŋ ŋa a fo ɲaamiŋ, a loota Talindiŋ ne, kuu te keeriŋ a maŋ miŋ fo Mandinkoolu ma. Bari muŋ ne naata ke, kabiriŋ Mandinkoolu wulita, ntolu doolu aniŋ doolu, puru ɲiŋ kamma la ka Yaya Jammeh jaabi. Moo doolu naata soto minnu ye a loŋ ko itolu maŋ ke Yaya Jammeh ti, i niŋ a maŋ ke sii kiliŋ ti, i te a la patii faŋo to. I wulita le i ye i daa bula ntelu la, i ko ntolu mu sii fatanfansi moolu le ti. Ɲiŋ ne ye a saabu n ko, hadamadiŋo miŋ ye a loŋ ko i maŋ nafaa soto i faŋo ye, i maŋ muru, i maŋ nafaa soto i la wuluulaalu ye, ite te nafaa soto noo la Gambia ye as a society. Jee le mu kuulu le ti minnu ye a loŋ ko i kummaayaata baake. Bii, Feŋ wo feŋ nene ye ntolu coodi ko ntolu mu sii fatanfansi moolu le ti. Bii n ɲanta i je la le i ye live video dadaa i be Yaya Jammeh condemn kaŋ. Bari bii n ɲanta i je la le i ye safeeroolu ke i be Yaya Jammeh condemn kaŋ. Bari bii n ɲanta i moyi la rajoolu to le i be diyaamu la i be Yaya Jammeh condemn kaŋ. Bari tuma la meŋ na i maŋ wolu ke, fo itolu ka i batu le niŋ ntolu diyaamuta, i ko niŋ Yaya Jammeh ye Mandinkoolu neŋ, Mandinkoolu maŋ ɲaŋ na soŋ na i ye diyaamu, bayiri ɲiŋ kummaayaata baake le. Moo le ye n kumandi jaŋ, n te a too fo la kaatu ko niŋ ŋa a too fo, wo ka credit le dii a la puru ɲiŋ kamma la a si traffic soto noo a la website o to, bayiri ate ye website o yele ɲiŋ ne la ka moolu neŋ, ka moolu tooɲee, ka Yaya Jammeh glorify. Puru ɲiŋ kamma la n si kara a too fo, i si a je moolu si a la kuwo kisikisi, i ye a fo jumaa le mu ɲiŋ ti, moo jamaa si taa noo a la website o to, bayiri jee le mu a la baluu dulaa ti. Bari n te soŋ na wo la de. Luŋ doo le sotota a ye n kumandi jaŋ telefonoo la. N niŋ a be diyaamoo la, a ko n ye ko haa, niŋ i ye a je nte ko alitelu tribalist le, because niŋ i ye kuwo fo fo ka baŋ i la videolu to, nte faŋ ka tara jee le, n ka a je moo doolu ka safeeroo ke i la videolu duuma, i ka a fo ko haa, we will kill all Jolas, you know, Fulas are tribalists and so forth. Bari hani ye a tara a la wo kuwolu, nte ŋa a loŋ ne ko daliila te i la. Kuma kurutuntaŋo loŋ miŋ ye a loŋ ko a be ko le ko kumatiyo miŋ ye a fo. Bari a naata miŋ laa n ye jee, biriŋ n ko a ye ko saayiŋ ŋa a miira alitolu ɲanta miŋ ke la, alitolu fanaŋ ɲanta Yaya Jammeh neŋ na le, ali ye a tandi a la ko a ye fata Mandinkoolu la. Bari a ye miŋ fo n ye wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ Yaya Jammeh ye Mandinkoolu neŋ, ntolu fanaŋ maŋ ɲaŋ na ka Yaya Jammeh neŋ, ntolu maŋ right soto ka Yaya Jammeh neŋ, because niŋ n ko n be wo kuwo repeating na, a munta n ka Yaya Jammeh a ye kuwo miŋ fo, n ka wo kuwo le taa, n ka a warandi. Ɲiŋ dulaa le mu naafikiyaa ti, ɲiŋ ne ye a saabu niŋ n maŋ hakkiloolu tu, Yaya Jammeh lafita miŋ na, a be soto noo la le n dammaalu teema, kaatu ko a be soto noo la ɲaadii le, niŋ Yaya Jammeh ye Mandinkoolu neŋ, 42 to 46% of the Gambian population. Mandinka diŋolu minnu ye a loŋ ko i ye i wuluuɲaalu loŋ ne, i ye a loŋ ne ko i la wuluuɲaalu be seneyaariŋ ne, i maŋ ke Mandinka banoolu ti, bari i maŋ ke Mandinkoolu ti minnu ye a loŋ ko i ye i soto banta la le. Niŋ wolu loota, i ko i be Yaya Jammeh kelendi la, kaatu ko a ye i la alifaalu le neŋ, kabiriŋ alifaa foloolu la fo alifaa labaŋolu la. Niŋ ite maarii taata loo, i maŋ wolu faasaa noo, i maŋ tooɲaa fo Yaya Jammeh ye, i maŋ ɲaŋ na taa la loo jana i ka wolu buŋ beroo la. Ɲiŋ ne ye a saabu baadiŋolu ɲanta yaaka la kuwolu la le, kuwolu minnu ye a loŋ ko i tambita. Ali ŋa miira muŋ ne keta Rwanda. Tutsiyolu, Hutuwolu, wolu le siyaata Tutsiyolu ti. Bari kabiriŋ konnanteyaa warata, jenkoo warata, tilimbaliyaa warata, kuwolu la sutiyaa kamma la, n si a fo ali ye kuwolu keta ɲaadii. Tili saba fitinoo kono, i ye Tutsiyo miŋ faa, a taata miŋ ye a bali miliyoŋ 1 na, a maŋ feŋ sii, doolu ko a tambita a la le. Gambia duŋ, ntolu maŋ siyaa, niŋ n sonta n bulata Yaya Jammeh la ɲiŋ tooleeyaalu nooma, Yaya Jammeh la ɲiŋ konnanteyaalu nooma, niŋ n sonta n bulata wolu nooma. Muŋ ne bi naa ke la, Yaya Jammeh bi taa le, bari a be ɲiŋ problemoo tu la n dammaalu teema le. Wo bi naa labaŋ na muŋ ne la, a maŋ ke ko ntolu le fisiyaata Ruwandankoolu ti. Bari Ruwandankoolu ye miŋ ke, ntelu si kuu ke miŋ tambita wo la. Ɲiŋ ne ye a saabu bii tiloo la, Gambiyankoo bee ɲanta ke la kaŋ kiliŋ ne ti. Gambiya maŋ sii fatanfansoo loŋ. Hani ye a tara moolu kono sii fatanfansoo be moolu kono le sako politikoo kono. Wo maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a be kenebaa le to, hani a tara a be keeriŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu n ko baadiŋolu, wuloo bee ka buwo domo le, bari wuloo miŋ ye a loŋ ko i ye buwo muta a daa to, moolu ka wo le la buu domoo fo. Ɲiŋ ne ye a saabu baadiŋolu, n ɲanta n hakkiloo tu la faŋ faŋ. Yaya Jammeh, a maŋ a fo kumoo loŋ. Yaya Jammeh, a la kuma soto fo baliyaa, wo le be ate faŋo kelendi kaŋ. Yaya Jammeh maŋ Gambiyankoolu saŋ, Gambiyankoolu le taa mu i faŋolu ti. Niŋ Yaya Jammeh taata mitiŋo la Mandinka saateelu to, bayiriŋ saayiŋ faŋ Mandinka saatee te keeriŋ, i taata saatee wo saatee to, misaali fee Farafeñe, a ye ɲiŋ fo daamiŋ, jee mu Badibu la heart le ti, bari Badibu fo Bandinkoo dammaa le be jee. Suruwaalu be Badibu le, siidoolu be Badibu le, bari niŋ i naata majority jiibee, wo be ke la Mandinkoo le ti. Ɲiŋ ne ye a saabu kabiriŋ a futata Badibu, Yaya Jammeh mu tawuntee le ti, ate le ye a loŋ a ka miŋ ke. Kabiriŋ a futata Farafeñe, a be jikiriŋ moo miŋ doroŋ doroŋ na miŋ ye a loŋ ko wo le be finti la a kaŋ. Tuma la miŋ ne i ka faniyaalu fo a ye, ka a fo a ye ko Farafeñe mu no-go opposition area le ti. Ate taata wo to le, a maŋ wo je, bari ɲaatonkayaa maŋ ke kamfaa ti, ɲaatonkayaa maŋ ke semboo ti. Ɲiŋ ne ye a saabu n nene ŋa a fo ali ye jaŋ ko, waati le tambita nuŋ waatoolu la, niŋ i taata i ye banku jamaa jiibee, bankoolu ka i la mansakeelu ka mararoo ke niŋ semboolu la, kaatu ko i ka naa niŋ semboo le la. Anduŋ ɲiŋ ne keta ntolu yaa saayiŋ, bayiri Yaya Jammeh, biriŋ a be mararoo ke la, a naata niŋ semboo le la. N naata a fo fanaŋ dulaa doolu to, niŋ i naata a jiibee, mansoolu ka naa mansayaa la le, kaatu ko i la wuluuɲaa. Misaali fee, niŋ i taata Saudi Arabia ɲolu to, aniŋ dinkiraa kiliŋolu to Africa, Swaziland, wolu ye kingdom le soto. Daamiŋ ye a loŋ ko siŋ ne ka bo, siŋ ka duŋ. Bari saayiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le kummaayaata, miŋ ye a loŋ ko ntolu bee kambenta wo le la ŋa wo londi, wo le mu demokarasii ti. Demokarasii, mansakeelu ka naa ɲaadii le? Mansakeelu ka naa niŋ kartee fayoo le la. Bari kartee fayoo, muŋ ne ka a saabu moolu ka kartee fayi moo ye? A maŋ ke semboo ti, a maŋ ke kalabanteyaa ti, bari tubaaboolu ka a fo miŋ ye persuasion, wo le mu ka ɲoo neenee, ka moolu hakkiloo suuɲaa, ka moolu teetee, ɲiŋ kamma la i si kartee fayi i ye i la fookumoolu to. Bari niŋ i ye moolu teetee fookumoolu to, fo i taata fo i ye kartee fayi i ye, i la wo fookumoolu ɲanta translate la niŋ keebaaroolu le la. Bayiri niŋ i ko moolu ye ko ali kartee fayi n ye, niŋ ali ye kartee fayi n ye, n be ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke la. Moolu, i la a fo n be ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke la, anduŋ i be suulariŋ wo le la wo waatoolu to. I ko tooɲaa, niŋ ŋa kartee fayi ɲiŋ ye, n na problemoolu be baŋ na le, n be kayiroo soto la le. I ye kartee fayi i ye, i ye miŋ bee fo i ye ko n be ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke la, i maŋ naa wolu doo doo ke, bari i ye wolu tanoo le ke. Sooma koteŋ niŋ i murunta i kaŋ, niŋ i ye a tara tiliŋo be keeriŋ, i la wo kartee fayilaalu be talaa la le, kaatu ko jamaa baa le be jiki la tee la. Ɲiŋ hani faa niŋ wuluulaa teema, wuluulaa niŋ wuluudiŋo teema. Niŋ i ko i wuluudiŋo, i ko, taa kunkoo to, i ye ɲiŋ dulaa kaari ke, ɲinaŋ niŋ Ala sonta ŋa tiyoo waafi. N be foo la i si wo le saŋ ne. I ye tiyoo waafi fo ka baŋ, i niŋ diŋo miŋ ye dookuwo ke, anduŋ wo diŋo ye dookuwo miŋ faŋ ke, ite faa maŋ wo faŋ ke. Kaatu waatoo doolu ite buka taa kunkoo to. Saŋolu ka soto le, kulliyolu ka soto le, social activities, ite ka taa wolu to. Bari dindiŋo tili wo tili hani arijumoo a ka taa kunkoo to le. Ite taata fo i la tiyoo waafi. I ye dindiŋo jikindi fooleesuwo miŋ na, i maŋ soŋ fooleesuwo saŋ na a ye, bari a taata a je ko ite ye motoo saŋ i faŋo ye wo kodoo la. Bari i naata muruŋ ne, i ye koditoo miŋ tuta, i ye a dii moo la, moo miŋ ye a loŋ ko a maŋ maabee wo kunku dookuwo la, anduŋ i wuluudiŋo le wo ti. Wo saŋ koteŋo la, niŋ i ko a ye ko, ɲinaŋ fanaŋ i be wakili la le ko seru i wakilita ɲaamiŋ. Bari ɲinaŋ n te fooleesuwo saŋ na i ye de, n be motoo le saŋ na i ye. A taata a ye a ke koteŋ, biriŋ waatoo banta, i ye tiyoolu waafi fo ɲoo loŋ, fo maanoo loŋ, sanjaani waatoo siita, i ye i la feŋolu bee waafi. Dindiŋo ye i ɲininkaa ko, i baabaa, seru i ko i be fooleesuwo saŋ na n ye, i maŋ a saŋ n ye, ɲinaŋ i ko i be motoo saŋ na n ye, anduŋ ŋa tiyoo waafi, anduŋ ŋa fali jamaa le soto. Kodi jamaa le be i bulu ɲiŋ temboo to, saayiŋ moto saŋo wo be ɲaadii le? I ka a ye ko, n ko nte ŋa kuu doo le soto miŋ ye a loŋ ko wo le kummaayaata ɲiŋ ti. I maŋ soŋ ka motoo saŋ a ye, i maŋ soŋ ka feŋ dii dindiŋo ɲiŋ baamaa la. Bari i taata maaɲoo mereŋo ɲini miŋ ye a loŋ ko wo niŋ i diŋ foloolu se ke noo fulaŋo ti. I ye a miira sanji sabanjaŋo, niŋ i ko dindiŋo ye taa kunkoo to, a be i danku la le. A te i danku la kaatu ko a baamaa le foloo be a fo la a ye ɲiŋ ke i neenee le. I maŋ a je a ye miŋ ke, niŋ ite ye dookuwo bee ke, a ka a dii ɲinnu le la. Ɲiŋ ne be n niŋ Yaya Jammeh teema. Moo maŋ Yaya Jammeh koŋ kaatu ko Joolaa loŋ. Niŋ a ye a tara moolu ye Yaya Jammeh koŋ a la Joolaayaa la, tonnuŋ Yaya Jammeh te gaɲee la. N ko tonnuŋ Mandinka te bula la a nooma, Suruwaa te bula la a nooma, Fula te bula la a nooma. Bari Yaya Jammeh la Joolaayaa maŋ a saabu moolu ye a koŋ, bayiri ŋa ɲiŋ fo le n ko Joolaalu maŋ ke moo kuruŋ ti, Joolaalu maŋ ke moo jawo ti. Ntelu niŋ Joolaalu ye siyo miŋ bee ke, jumaalu nene ye a moyi Joolaalu be motoo kono, i be a fo la ko Mandinkoolu te sii la jaŋ, Mandinkoolu be teŋ ne fo biriŋ Yaya Jammeh naata. So ɲiŋ ne ye a saabu, Joolaalu fanaŋ ɲanta i hakkiloo tu la le kaatu ko moo le ye a faŋo samba i ɲaato, a ye a faŋ ke ko ate ye Joolaa represent le. A ye a tara a maŋ Joolaa represent, a ye wolu le faŋ koŋ ka tambi moolu ti. Bari saayiŋ, tuma la miŋ na ŋa taamanseeroolu je, taamanseeroolu minnu ye a loŋ ko i be koyiriŋ ko KK, Gambiya diŋolu ye i bo Yaya Jammeh to le. Gambiya diŋ kendoolu be bori kaŋ Yaya Jammeh la le. Walla waatoo siita le, n baadiŋ Joolaalu, n be leetaroo kii le i ye. Kabiriŋ Joolaalu miŋ be Fooɲi fo Kombo fo Gambiya daa wo daa aniŋ Gambiya ye banta la, n be leetaroo kii le i ye ka a fo i ye ko waatoo siita le, waatoo miŋ ye a loŋ ko itelu fanaŋ ɲanta naa la le publicly kenebaa to, i ye a fo Yaya Jammeh ye i buka diyaamu ntolu tooyaa la. Niŋ wo nteŋ, moolu la kamfaaɲaalu maŋ ke kiliŋo ti. Doolu bi jee niŋ i kamfaata, i ka moo bee le neŋ ɲoo la. Doolu bi jee niŋ i kamfaata, minnu ye a ke i la, miŋ maŋ a ke i la, i ka i bee le daa bula kuwolu kono, tuma la miŋ na miŋ ye a ke i la, wo niŋ ɲiŋ doolu le ka muluŋ. N ɲanta n hakkiloolu tu la wo to, because niŋ wo nteŋ, baadiŋolu, niŋ Yaya Jammeh ye ɲiŋ kuwolu fo, a ye konnanteyaalu fo, fo Ala maŋ tanka la. Ɲiŋ naata ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ye fitinoo wuluu Gambiya bankoo kaŋ. Joolaalu, ali be problemoo soto la baake. Kaatu ko Mandinkoo doolu fanaŋ be tara la jee, minnu ye a loŋ ko wolu fanaŋ mu Mandinka kawuyeelu le ti. Minnu ye a loŋ ko i buka kesoo bondi noo furiŋo kono. I te a loŋ na ko Yaya Jammeh ye Joolaa le de, a ka diyaamu i tooyaa la le de, bari a maŋ Joolaalu represent. Bari Joolaa doolu le fanaŋ bi jee, minnu ye a loŋ ko wolu nene maŋ Yaya Jammeh support, kabiriŋ Yaya Jammeh naata luŋo miŋ na. Bayiri ali ŋa example o taa Singul Ɲaasi la, Alamaa neema niŋ kafari ke la a ye, Alamaa la jaŋo sooneyaa. Singul Ɲaasi mu Joolaa le ti, Joolaa piiroo loŋ, jahasoo faŋo te a bala. Bari Singul Ɲaasi ye buutee miŋ ke Yaya Jammeh la mansa, ye buutee miŋ ke a la Yaya Jammeh la mansakundaa kono, aniŋ tajiranteyaalu. Kabiriŋ Yaya Jammeh naata 1994, Singul Ɲaasi nene maŋ dookuwo soto noo Gambia, despite Singul Ɲaasi mu professional o ti in his own field. Bari Singul Ɲaasi bota Joolaalu kono le, a loota fo labaŋo la. Joolaa doolu ka a fo a ye ko ite mu Joolaa joŋo le ti, ite maŋ ke Joolaa foroo ti, muŋ na a ntolu bee be kuwo miŋ to, ite te tara la wo to. Bari Singul Ɲaasi fanaŋ mu Joolaa kiliŋ ne ti, Joolaa jamaalu kono minnu ye a loŋ ko i bokoli Singul be ɲaamiŋ. Bari Singul le opportunity soto ka tara UDP, ka tara opposition la kafoo kono, a ye palaasoo mara jee a la londoo kaŋ aniŋ a la experience. Puru ɲiŋ kamma la a ye diyaamu moolu ye a kaŋolu moyi. Baadiŋolu, ali ŋa sii fatanfansoo tu jee. Ali m bee ŋa wuli ŋa Yaya Jammeh condemn. Kabiriŋ Joolaa baŋ, fo Karoninka baŋ, fo Fula baŋ, ali ŋa Yaya Jammeh bayi n na bankoo kaŋ. Baadiŋolu, ɲiŋ ne keta Rwanda. Atelu minnu ye a loŋ ko ali ye Rwanda la scénariolu jiibee. Ɲiŋ ne keta Rwanda, tuma la miŋ na a be ke kaŋ waatoo miŋ na. Tutsiyolu minnu ye a loŋ ko wolu le bi jee, wolu maŋ soŋ ka kuwo ɲiŋ bayi, bari itolu fanaŋ laata i la Tutsi minority government kaŋ ne, ka Hutuyolu manipulate, ka Hutuyolu abuse, ka i toora, ka tilimbaliyaa laa i kaŋ, ka yankankatolu niŋ tookuyaalu laa i kaŋ. Bari biriŋ taabuloo falinta, i ko tili kiliŋ buka duniyaa baŋ de, duniyaa mu tili jamaa le ti, teneŋ jamaa le be duniyaa kono. Teneŋ jamaa le be lookuŋo kono, karoo kono, bari teneŋ jamaa le fanaŋ be sanjoo kono. Ɲiŋ ne ye a saabu, nene ka ɲiŋ taa, ɲiŋ misaal, ɲiŋ mansaaliŋo ate ka diyandi a kono baake, anduŋ lafita a la. Niŋ kankuraŋo ye i baa faa, niŋ i ye tuu wuleŋo je, i niŋ boroo ɲanta wutu la le, baadiŋolu. Bari fanaŋ, tuma la miŋ na ŋa wo fo, ŋa leetaroo kii Joolaalu ye, ko i ye i faŋolu dissociate with Yaya Jammeh. Bari Yaya Jammeh maŋ i represent bii, Yaya Jammeh Joolaalu faa le, Yaya Jammeh Joolaalu neŋ ne, Yaya Jammeh Joolaalu kajafi le, anduŋ Yaya Jammeh Joolaalu nakari le. Kabiriŋ Yaya Jammeh naata as a Jola president, misaali fee, Joolaa jumaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko bii n si a fo ko de ɲiŋ bii de a buloo ye a kuwo beŋ ne? Joolaa jumaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh la mansakundaa kono a keta nuŋ kuu ti? Bayiri n ka Joolaalu miŋ moyi minnu ye a loŋ ko ŋa a miira fo i keta kuu ti le Yaya Jammeh la mansakundaa kono, wolu maŋ ke noo kuu ti niŋ a maŋ ke kooroo ti. Wolu niŋ i ye a loŋ i be miŋ na nuŋ, niŋ i ye a loŋ Yaya Jammeh la mansakundaa ye itolu ke ɲaamiŋ, itolu niŋ i be daamiŋ, i niŋ boroo le be wutu la, i ye Yaya Jammeh tu jee. Baadiŋolu, alitolu miŋ be n lamoyi kaŋ, ali Joolaa kiliŋ fo n ye Yaya Jammeh la mansakundaa kono bii, miŋ ye a loŋ ko n si a jiibee noo ŋa a fo, hee, Yaya Jammeh la mansakundaa tooɲaa, a ye a kata ɲinnulu ye le. Bari, ali fanaŋ, ali jiibeeroolu ke Gambia Joolaa saateelu to. Kabiriŋ Kallaaji, fo ka naa naŋ, n be muntoo le fo la, fo ka naa naŋ Kafuuta bala jee. Bayiri Kafuuta maŋ ke joo, bari ka bo naŋ Kallaaji, ka jii naŋ wo la fo janniŋ i be futa la saatee ɲiŋ tondi, fo janniŋ i be futa la ɲiŋ saatee to, a fele n ɲinata ɲiŋ saatee la, Fooɲi, you know, Fooɲi datita daamiŋ, niŋ i bota Block. Ka bo Kallaaji fo Block, walla ka bo Block fo Kallaaji. Ali saatee kiliŋ fo n ye, saatee miŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh la mansakundaa kono le, wo saatee le fele bii lampoo le ka mala a bee to. Wo saatee fele bii a ye karambuŋ kendoolu soto. Wo saatee fele bii a ye tica kendoolu soto. Bari wo saatee fele bii a tambita saateelu la. Niŋ a maŋ ke Yaya Jammeh faŋo ye a ti a la suwo kono miŋ keta Kanilai ti, hani Kanilai saatee faŋo, the original saatee faŋo maŋ yiriwaa soto fo koomataa. Walla Joolaalu, ali ali faŋo firiŋ Yaya Jammeh bulu. Aniŋ Yaya Jammeh maŋ deŋ feŋ na. Yaya Jammeh ye kalaŋ alitelu la le ko ɲankonkoroŋo. I ka a fo miŋ ye kakatar. Bari Yaya Jammeh maŋ ke alitolu ti, a niŋ ali maŋ muluŋ jikoo la, anduŋ a be ɲiŋ jikoo siifaa miŋ na, ɲiŋ jikoo ti taa. Hani ye a tara Casamance miŋ ye a loŋ ko i ka a fo jee le Joolaa bankoo. Mandinkoo miŋ be Casamance, wo Joolaa te Casamance. Bari wo ɲaa wo ɲaa i ye Casamance qualify le ka a kumandi ka a fo a ye ko Joolaa bankoo. Bari niŋ i la wo Joolaa bankuyaa ɲaa wo ɲaa Casamance kono, nene maŋ Casamance Joolaalu je i ye wuli, i ye diyaamu rajoolu to, i ye diyaamu dulaalu to, ka a fo Mandinkoolu be teŋ ne, Fuloolu be teŋ ne, ɲiŋ siidoolu be teŋ ne. A maŋ soto. Muŋ ne ye a tinna Yaya Jammeh bi naa Gambia, Gambia miŋ ye a loŋ ko bankoolu le, siyolu le denta i ye Gambia loo. Niŋ Yaya Jammeh ko Mandinka mansakundaa te soto noo la Gambia again, n be Yaya Jammeh ɲininkaa la fo ate la mansakundaa wo mu Joolaa mansakundaa le ti baŋ? Bayiri nte faŋo niŋ moo doolu ka problemoo soto niŋ i ko Joolaa hégémonie, n ka a fo i ko no, wo maŋ ɲaŋ na fo la. Kaatu ko niŋ i ye Yaya Jammeh la mansakundaa kono jiibee, Mandinkoolu bi jee le, niŋ i ye a la mansakundaa kono jiibee, Suruwaalu bi jee le, Fuloolu bi jee le. Ɲiŋ ne ye a saabu, ntolu doolu buka soŋ moolu ye a fo Joolaa hégémonie, because wo bi naa muŋ ne ke la, wo bi naa ite fanaŋ londi la palaasoo to, palaasoo miŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh be looriŋ wo palaasoo le to. Bari niŋ Yaya Jammeh ka a fo ko Mandinka mansakundaa te soto la, Mandinka president te soto la, Yaya Jammeh fo a lafita muŋ, fo a ko n na next president be ke la Fuloo le ti baŋ? Bayiri bii, niŋ n na mansakundaa maŋ ke Fula mansakundaa ti, walla a be ke la Joolaa mansakundaa le ti. Bayiri Yaya Jammeh ka siyolu le taa, a ka n na political leadersolu le taa, n na political ɲaatonkoolu, ka wolu taa, wolu la kuwo diminnaa miŋ be a la, ka siyo bee neŋ wolu la kaatu ko wolu bota wo siyolu le kono. Bii, Adama Barrow mu Mandinkoo le ti. Bari moo jumaalu le be Adama Barrow nooma minnu ye a loŋ ko wolu le niŋ a denta kafoo la, anduŋ ɲinnu le lafita ka mansakundaa loo, bayiri i ye ɲiŋ ne fo n ye ko mansakundaa niŋ Adama Barrow winta as independent candidate, miŋ ye a loŋ ko ate le be opposition coalition o ɲaato, a be ke la government of national unity le ti. Yaya Jammeh moolu miŋ fataŋ-fatandi, a ye konnanteyaa duŋ dammaalu teema, ntolu dammaalu le be muruŋ na naŋ ŋa n na mansakundaa loo ɲiŋ kamma la, Yaya Jammeh dulaalu miŋ be nondi, n dammaalu se beŋ ŋa wo dulaalu kuu fo i seneyaa, doolu ye fitaraŋolu taa, doolu ye ratoolu taa, doolu ye njampeelu taa, doolu be jiyolu ke la jee, doolu be saafunoolu samba la naŋ, doolu be omoolu samba la naŋ. Bayiri Yaya Jammeh ye n na bankoo nondi ɲaamiŋ, a ye n na bankoo sunkandi ɲaamiŋ, moo kiliŋ te a kuu noo la de, fo bee le ye kafu ɲoo la ka kuuroo ke puru dulaa ɲiŋ se seneyaa noo. Ɲiŋ ne ye a saabu coalition o naata, bayiri coalition o, niŋ ali ye Halifa Sallah lamoyi a ye miŋ fo, wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ coalition o niŋ i gaɲeeta a be ke la mansakundaa ti, mansakundaa miŋ ye a loŋ ko is all inclusive. Hamat Bah be a la njampee soto la le, Adama Barrow be jiyo soo la jee, saafunoo be Halifa Sallah bulu, Isatou Touray fitaraŋo be ate bulu, Mai Fatty, wolu niŋ sawundaŋolu bi naa i be ɲaamoo koo la, ɲiŋ doolu be caaliŋ jaloolu bondi la wooloolu bala, konnanteyaalu bee taa, ɲiŋ ne mu national unity ti. Jumaa le be ke la kayiroo moo ti, miŋ ye a loŋ ko i maŋ lafi wo siifaa la? Feŋ wo feŋ niŋ a ye a tara ite lafita kayiroo le la Gambia, feŋ wo feŋ niŋ ye a tara ite lafita ɲaatotaa le la Gambia, feŋ wo feŋ niŋ ye a tara ite lafita le Gambia ye seneyaa, feŋ wo feŋ niŋ ye a tara ite lafita le yele boŋo ye baŋ Gambia, feŋ wo feŋ niŋ ye a tara ite lafita le moo bayoo ye talaa a ye baŋ Gambia fereŋ, ite maarii ŋa a miira ɲiŋ unity be daamiŋ i be tara la wo le to. Bari ali ŋa hakkiloo tu. Yaya Jammeh ɲiŋ ne ke. Bii niŋ i ye a je Mama Kandeh be filiriŋ, Mama Kandeh be bulariŋ Yaya Jammeh la ɲiŋ ideology le bulu. Bayiri ŋa n na researcholu kono, ŋa newspaper read, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Standard newspaper ti aniŋ newspaper doolu. Mama Kandeh niŋ Hamat Bah be Sonko la daamiŋ ka a fo ko ate Hamat Bah donto nuŋ kodoolu la puru wo ye NRP loo. Bari n naata Hamat Bah la diyaamoolu moyi le, Hamat Bah ye miŋ fo n ye, wo ye Mama Kandeh finish le, a ye Mama Kandeh tandi ntolu la le, Mama mu moo siifaa ɲaadii le ti. Ɲiŋ ne ye a saabu moolu minnu ye a loŋ ko i be Mama Kandeh kooma, i ko itelu ka Mama Kandeh la ideology le promote, ɲiŋ kamma la i ko Mama Kandeh le be peace preach kaŋ, wo le mu kayiroo ti. Wolu maŋ tara Mama Kandeh nooma, bari wolu be Yaya Jammeh le nooma, aniŋ i la kuŋ kiliŋ nafaalu i be miŋ soto la noo jee. Bayiri Hamat Bah ɲiŋ fo ntolu ye le ko Mama Kandeh, niŋ i ye a je a niŋ Mama Kandeh kuyaata, Mama Kandeh lafita ɲiŋ ne la ka Fula party loo. Mama Kandeh was so tribalist, waati wo waati a ka miŋ fo wo le mu Fuloolu la supremacy, Fuloolu be party loo la noo ɲaadii le. Bari Mama maŋ miŋ loŋ wo le mu ɲiŋ ti ko Mama Kandeh faamaa, wo niŋ Mandinkoolu loŋ, wo niŋ Mandinkoolu le wuluuta. Niŋ wo be baluuriŋ bii, tonnaa be a fo la Mama Kandeh ye le tuk, n maŋ lafi ka wo ɲoŋo moyi la. So, ɲiŋ ne ye a saabu Mama Kandeh ɲanta feeroo ke la le niŋ a fanaŋ ye kacaa baadiŋ boŋ. Tumandoo bi jee, Yaya Jammeh dalita a la moo neenee miŋ na, a ye Mama Kandeh fanaŋ neenee wo le ɲaama ka a tandi a la ko Mandinkoolu te loo la jaŋ de. Bayiri niŋ i naata a jiibee, Mama Kandeh mu Fuloo le ti, a be peresidaŋyaa ɲinoo la. Adama Barrow mu Mandinkoo le ti, a be peresidaŋyaa ɲinoo la. A niŋ ate Yaya Jammeh, ɲinaŋ moo saba dammaa le be palaasoo ɲini kaŋ. Walla niŋ i ko Adama Barrow te gaɲee la noo, a fo Adama Barrow te gaɲee la noo. Bari niŋ i naata i ko Mandinkoolu te sii la ɲiŋ mansakundaa, walla tuma la miŋ na ite maŋ lafi ka wuli wo siiraŋ kaŋ, walla a fo fanaŋ Fuloolu fanaŋ te sii la ɲiŋ siiraŋ kaŋ. Bari niŋ i ko Mandinkoolu te sii la ɲiŋ siiraŋ kaŋ, a tara Fuloo bi jee miŋ be compete kaŋ, bari wo ye miŋ fo ntolu ye, anduŋ miŋ be kenebaa to, m bee ɲaa be miŋ kaŋ, feŋ wo feŋ niŋ ye a tara Gambia diŋo loŋ, a sawunta GDC bii, a bee mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a bee bota APRC le fo moo kiliŋ, toolee kiliŋ. Bayiri wo fanaŋ de saane muŋ ne keta? Wo le mu Kasa Jaata ti. Kasa Jaata, 2011 election. M be Freedom Radio election analysis ka resultolu dii. Pa Nderry Mbai fele a be n jiibee kaŋ, ate faŋo se wo seedeyaa noo le ko 2011, nte niŋ ate le be Freedom Radio ka election analysis dii. Bari Kasa Jaata mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a fatiyaata baake. Wo 2001 subaa juunoo kabiriŋ Wa Juwara bota diyaamoo la, a naata naŋ ka a tandi naŋ ko Yaya Jammeh winta le and he deserve to win. Biriŋ ate bota jee Kasa Jatta, wo le ye kumandiroo ke naŋ Bakaw. Kuma te keeriŋ a maŋ miŋ fo Yaya Jammeh. Bari biriŋ a ye wo fo, i naata a silandi, a borita Gambia bankoo kaŋ, a taata sii Dakar. Bari m be Kasa jiibee kaŋ wo luŋ telee to Mama Kandeh la mitiŋo to. A ko ate mu die hard GDC le ti. A ko kaatu ko, niŋ i ye a je ate murunta naŋ a wuluu bankoo kaŋ, daamiŋ i ye a loŋ ko kabiriŋ a borita a taata a be exile, a baamaa faata a kooma, a binki faata a kooma, a bariŋ faata a kooma, moo jamaa faata a kooma, a maŋ naa noo ka naa saŋo to. A ko Ala niŋ Mama Kandeh, wo le ye ate murundi naŋ Gambia. Niŋ i ye a tara Mama Kandeh se moo murundi naŋ Gambia, moo miŋ ye a loŋ ko a borita Yaya Jammeh la, kaatu ko a ka Yaya Jammeh le against, i borita. Niŋ Mama Kandeh ye i murundi noo bankoo kaŋ fo Yaya Jammeh buloo maŋ i maa, walla jee le mu question mark be jee le, ɲininkaaroo be wo le to. Bari wolu bee maŋ ke problème ti fanaŋ miŋ ye a loŋ ko n jikita ko fula jamaa miŋ keta Gambia fuloolu ti, wolu nene te loo la i ko i ka Mandinkoolu le sii fatanfansi, walla i ko i ka i tembe Yaya Jammeh le fee, a la ɲiŋ tooleeyaalu niŋ a la ɲiŋ tajaranteyaalu niŋ a la ɲiŋ taranfanbulubaliyaalu la. Fuloolu minnu ye a loŋ ko i wuluuta Gambia, wo fuloolu ye a loŋ ne i be ɲaamiŋ, anduŋ wo fuloolu mu kayiramoolu le ti, wo fuloolu lafita le m bee ŋa ke kiliŋolu ti. Bari Mama Kandeh ka taa fuloolu le yaa, fuloolu minnu ye a loŋ ko ndeysaan, i ɲiŋolu maŋ meŋ Gambia foloo, a taata wolu le yaa ka a tandi i la ko, ali keteŋ, ali naa la n kooma, ntolu le be ke la next presidentŋo ti, bayiriŋ presidentŋo ye a jikindi. Bari Mama ɲanta miŋ loŋ na, wo lemu ɲiŋ ti ko niŋ a naata neeneeroo la, Yaya Jammeh is a great artist in deceiving people. Jee kummaata baake. Bari baadiŋolu, Yaya Jammeh la ɲiŋ Mandinkoolu neŋ fulanjaŋo, a ye a keekuu le. Yaya Jammeh ye a keekuu baake. Ali n ɲininkaa muŋ ne ye a tinna Yaya Jammeh ye a keekuu ka ntolu Mandinkoolu neŋ. Anduŋ nte ŋa a miira nuŋ a la nendiroo faŋo ɲanta tambi la ɲiŋ na le. Haa. Nte ŋa a miira a la nendiroo niŋ a la kajafiroolu niŋ Mandinka dooyaa, wo ɲanta tambi la ɲiŋ na le. Bayiri ntolu Mandinkoolu faŋo loŋ, kabiriŋ Yaya Jammeh loota Tallinding a ye Mandinkoolu neŋ, a murunta le a ye Mandinkoolu le kii minnu ye a loŋ ko ndeysaan. Ɲiŋ ne ye a saabu n nene kumboota ŋa woosiiroo ke. N ko Gambia ɲanta advance la le a ye DNA soto, toŋ nuŋ moo doolu ye i faŋolu kontoŋ ke doolu ti, wolu te ke la, wo kontoŋolu te ke la wolu ti. Musoo doolu ye diŋolu samba naŋ faalu kaŋ, faalu ye i kulli, toŋ nuŋ faalu maŋ ɲaŋ na i la kodoolu tiiɲaa la ka wo diŋolu kulli. Bari tooɲaa, toŋ nuŋ fanaŋ faalu maŋ ɲaŋ na tara la filibanteeyaa kono ka wo musoolu muta i faŋolu bulu i niŋ wo diŋolu. Bayiri Mandinkoo miŋ ye a loŋ ko Yaya miŋ ye a loŋ ko a loota, ite mu Mandinkoo le ti, i faa mu Mandinkoo le ti, wo mama mu Mandinkoo ti, wo muu mu Mandinkoo ti. Bayiri niŋ ite mu Mandinkoo ti, i faalaa wo bee ɲanta ke la Mandinkoo le ti. N nene maŋ a moyi ko bayiri Gambia ntolu diŋo, faa mu siyo miŋ ti, diŋo ka ke wo siyo le ti. Walla niŋ ite mu Mandinkoo ti, n maŋ a fo i baalaa la de, bari i faalaa kiliŋ te tara la wolu kono miŋ ye a loŋ ko wo mu ɲiŋ sii doo le ti. Bari Gambia ntolu siyo faŋo maŋ kummaayaa nuŋ ntolu bulu. Miŋ kummaayaata nuŋ ntolu bulu, wo lemu ɲiŋ ti ko jumaa le ye a noo, jumaa le be dunoo samba noo la. Jumaa le be ntolu ɲaafita la, jumaa le be n na ɲaatotaa ke la, jumaa le be n diŋolu karambuŋ kendoo loo la n diŋolu ye, n diŋolu ye taa karambuŋo to. Ɲiŋ ne mu Gambia woosii kaŋo ti nuŋ. Bari bii Yaya Jammeh fele a ye sii kuwo samba naŋ jee. Bari Yaya Jammeh kabiriŋ a naa foloo a be ɲiŋ kuwolu fo kaŋ ne, bari a maŋ haaɲi nuŋ, bayiri a maŋ Mandinkoolu soto nuŋ a bala. Ɲiŋ ne ye a saabu, kabiriŋ ŋa moolu je jaŋ i ka Lamin Kaba Bajo, kabiriŋ a ko a ye i foɲo ministayaa la le. A naata GFA, a ko a be GFA la chairmaniyaa le ɲini kaŋ fo presidentoo loŋ, m maŋ a loŋ, Gambia Football Association. Moolu loota i ko Kaba Bajo mu dinkendoo le ti. Biriŋ ŋa wo moyi doroŋ, nte faŋo tarata n na jaŋ ne, ndeysaan. N kumboota. Gambiyankoolu la jaahiliyaa la, muŋ ne ye a tinna i ka Kabaa Baajoo ke ntolu ye dinkendoo ti? Fo nte miira la taarikoolu la baŋ? Muŋ ne ye a tinna ntolu ka ɲina taarikoolu la, taarikoolu minnu ye a loŋ ko i maŋ mee faŋ? Ɲiŋ ne ye a saabu ntolu la ɲiŋ ɲinoolu walla n na ɲiŋ faŋ-ɲinandoolu ɲiŋ kamma la, n na nafaa kamma, kaatu ko nte lafita le n niŋ kaari ye associate, walla nte lafita le kaari ye n je ko nte ka a support le. Ɲiŋ ne ye a saabu ntolu maŋ taa noo ɲaato, bari ɲiŋ ne fanaŋ ye a saabu Yaya Jammeh ɲanta ntolu neŋ na nendiroo miŋ diyaata a ye. Nene ŋa a kalamuta, Yaya Jammeh maŋ haaɲi Mandinkoolu la de kabiriŋ a naata de. Bayiri ate ye a loŋ ne ko Mandinkoolu loŋ majority ti, anduŋ karte fayoo is based on majority. Tuma la miŋ na a taata a sonta ka karte fayoo dundi Gambia, anduŋ a te sombaliyaa noo la wo la. Bari niŋ i ye Gambia jiibee, ate ye a tara le Gambia mu democratic state ti, Gambia maŋ ke monarchy ti. Bari tuma la miŋ na ate ye Mandinkoolu la siyaa je, a maŋ haaɲi Mandinkoolu la, ɲiŋ ne ye a saabu kabiriŋ a ye naa foloo foloo ke, a ye i bo Joolaalu to, a ko ate mu ɲoominkoo le ti. Bari ɲoominkoo miŋ mu a ti ndeysaan a neŋo maŋ koyi noo Mandinka kaŋo kono. So a bi jee, a bi jee, a naata Joolaalu attack ka Joolaalu neŋ, a bi jee, a bi jee, a la kulooroo fintita naŋ ko ate fanaŋ mu Joolaa le ti. Anduŋ Joolaalu niŋ Joolaa doolu kacaata minnu ye a tandi n na faŋ Yaya Jammeh faŋ maŋ Joolaa kaŋo moyi, ko Joolaa kaŋo ɲanta fo la ɲaamiŋ. Bari Yaya Jammeh fanaŋ a la ɲiŋ Jammeh, ɲiŋ maŋ ke Jammeh ti de, bayiri niŋ i naata a jiibee, Mandinkoolu ye Jammeh soto le, Joolaalu ye Jammeh soto. Bari Joolaalu buka a fo i la Jammeh ye Jammeh, i ka a fo le Jemmeh. Jemmeh aniŋ Jammeh. So Yaya Jammeh, he is very obsessed with Mandinkoolu. Ɲiŋ ne ye a saabu Yaya Jemmeh, a ye a faŋ ke Yaya Jammeh ti, a ye a tara Jemmeh loŋ. Bari nte mu ɲiŋ sii kaari le ti, kaari mu ɲiŋ sii kaari le ti, kaari mu ɲiŋ sii kaari le ti. Wo maŋ ɲaŋ na ke la ntolu dammaalu teema problemoo ti, sako niŋ i ye a tara ntolu ko mu 95% Muslim le ti. Bayiri Ala ye ɲiŋ fo le, a ko, nte le ŋa hadamadiŋolu dadaa potoo la, poto fiŋo, poto koyoo, poto wuleŋo, poto siifaa wo siifaa, a bee jakasita i ye hadamadiŋo dadaa. Bari kabiriŋ a ye hadamadiŋo dadaa fo ka baŋ, a ye hadamadiŋolu talaa le, a ye i ke kulooroolu ti. Doolu keta moo koyolu ti, doolu keta moo fiŋolu ti, doolu keta moo mampata baloolu ti. A maŋ naa daŋ wo la, wo mu Ala la mansabaayaa le ti, a ka miŋ tandi n na ko ate le mu artisoolu la artisoo ti. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko i la miiroo to, ite ye a miira i ka dadaaroo le ke, Ala loŋ dadaarilaalu la dadaarilaa ti. Kaatu ko niŋ Ala maŋ ite dadaa, ite te wo feŋo dadaa la i ka miŋ dadaa. Ɲiŋ ne ye a saabu, moo ti jee miŋ ye a loŋ ko i be a fo la ko ŋa kuu kaari create le. Bari feŋ wo feŋ be keriŋ, a maŋ ke creationoo ti, bari a ka ke muŋ ne ti, wo le mu remake ti, aniŋ ka feŋolu reproduce. Bari niŋ a naata creationoo la, Allah subhanahu wa ta'ala is the only creator. There is no other creator. Bari misaali fee, motoo jiibee, niŋ i ko tubaaboolu le ye motoo dadaa, hee, tubaaboolu la londoo warata. Fo tubaaboolu le ye nee fanaŋ dadaa baŋ? Haa, tubaaboolu maŋ nee dadaa de. Anduŋ motoo, nee loŋ motoo ti. Bari niŋ i ko fanaŋ, tubaaboolu ye londoo warata le, i maŋ a je hadamadiŋo jaararoo kirika. Bari tubaaboo namina hadamadiŋo jaara la. A ye a tara le hadamadiŋo dadaata fo ka baŋ. So Ala maŋ naa daŋ wo la, because of Ala, a lafita le ŋa diverse. Ɲiŋ ne ye a saabu a ye n ke siyolu ti, a ye n ke tundoolu to. A ko ɲiŋ sii kaari ɲolu, wolu be tara la ɲiŋ tundu kaari le to, ɲiŋ sii kaari ɲolu, wolu be tara la ɲiŋ tundu kaari le to. Ɲiŋ ne fanaŋ ye a saabu a ye kaŋolu dii siyolu la, kaŋolu minnu ye a loŋ ko i maŋ ke kiliŋ ti, niŋ ɲiŋ doŋ diyaamuta, wo niŋ a la diyaamu ɲaa loŋ, niŋ ɲiŋ doŋ fanaŋ diyaamuta, wo fanaŋ niŋ a la diyaamu ɲaa loŋ. Ɲiŋ mu Ala la mansabaayaa le ti, anduŋ ntolu hadamadiŋolu ɲanta kaakuyaa la wo la le, ŋa Ala tentu, ŋa Ala warandi, a la wo mansabaayaa kaŋ. Bari niŋ ntelu ye wo hadamadiŋolu taa, ŋa wo ke keloo ti n dammaalu teema, ŋa wo ke jooraŋo ti, jooraŋo miŋ ye a loŋ ko wo le be konnanteyaa dundi la ntelu dammaalu teema, ntolu la misilimeyaa a nafaa le? Ntolu ka n faŋolu kumandi misilimoo la, ntolu mu misilimoolu le ti baŋ? Niŋ i ye a tara Ala la mansaya, Ala la mansabaayaa, Ala la creationolu, Ala la diversity ka miŋ tandi ntolu la, aniŋ the beauty of that creation, ntelu ye wo muruŋ ŋa wo toonindi, ŋa a ke, ŋa a samba naŋ, ŋa a ke kuu maneeriŋo ti, fo a ye a saabu a ye ke n dammaalu teema fitinoo ti. A ka bo jumaa le daa kono? A ka bo mansakee le daa kono. A ka bo n na ɲaatonkoo le daa kono, ɲaatonkoo miŋ ye a loŋ ko, ndeysaan, Ala subhanahu wa taala ye makaamoo le dii a la, makaamoo miŋ ye a loŋ ko wo le si a samba noo arijana. Bari Ala fanaŋ ye makaamoo le dii a la, makaamoo miŋ ye a loŋ ko niŋ a ye a abuse, a si jani jahannama dimbaa baa kono. Ɲiŋ ne ye a saabu n ko, programoo la dati dulaa, n ko moolu bi jee minnu ko, moo te a fo la noo ko, kaari bi taa la jahannama le. Bayiri waati sotota, niŋ n ko Yaya Jammeh mu jahannama diŋo le ti, ustaasoo doolu ka a fo n maŋ ɲaŋ na wo fo la, aniŋ, you know, taliŋolu niŋ taadiboo la ɲolu. Bayiri n be ɲiŋ bii miŋ kono, taadiboo le siyaata diina taaliboo ti. Taaliboo faŋo maŋ siyaa saayiŋ. Taadiboo la wo le siyaata. Tilibuloo ye kawandoolu ke, suutoo ye taa diboolu la. Ɲiŋ ne be keriŋ. A maŋ ke ko ka taa diboo la, a maŋ ke ko i bi taa musoolu dammaa le nooma de, hani de, wo faŋ mu kundiŋ ne ti. Bari taa diboo la, wolu lemu taalibe jumaalu ti? Wolu lemu ntolu ɲaa la, moolu ɲaa la, i ka a tandi n na ko i silata Ala la le, itolu ye Ala loŋ ne, bari niŋ moolu ti jee, i ka baluu haraamoolu la. Ɲiŋ ne ye a saabu ɲancoo ko i ko jahannama dimbaa si ali furaayi. Anduŋ a te baayi la de. Ite miŋ ye a loŋ ko i ye Ala loŋ, i ye Alkuraanoo karaŋ, Ala ye kuwolu boyi i ɲoo to. Ɲiŋ kuu kaari maŋ beteyaa, ɲiŋ kuu kaari beteyaata le. Niŋ i ye ɲiŋ kuu kaari ke, ɲiŋ ne be ke la i la. Niŋ i ye ɲiŋ kuu kaari ke, i be ɲiŋ ne soto la. Bari moolu ɲaa la, i si kuu kaari ke Ala ko miŋ beteyaata, i ye wo tandi moolu ɲaa la. Niŋ moolu ye i koo dii, Ala ko miŋ maŋ beteyaa, i ye taa i ye i ɲuŋ wo la, i ye baluu wo kuwo la. Ɲiŋ kuwolu be ɲaadii? Ɲiŋ ne ye a saabu n ko, Isilaamoo maŋ ɲaŋ na ke la skeleton ti. Isilaamoo ɲanta ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko kuloo niŋ suboo bee le be a bala, bari a maŋ ɲaŋ na ke la kulu kenseŋo ti. Misaali fee, n be kawandilaa doo lamoyi kaŋ kunuŋ. I ko, moo maŋ ɲaŋ na a fo la moo i mu jahannama diŋo le ti. Bari Ala ye baaroolu fo n ɲe le, baaroolu minnu ye a loŋ ko, wolu mu jahannama baaroolu le ti. Moo wo moo ka wo ke, i ka kuu le ke taamanseeroolu to, kuwolu minnu ye a loŋ ko wolu le si i samba noo jahannama. Anduŋ niŋ ite la keebaaroolu mu taamanseeroolu le ti, waati waati taamanseeroolu miŋ ka moo dundi jahannama, walla moo si i jiibee noo le, i ko i ko i mu jahannama diŋo le ti. Bayiri kendiŋo naata Rasuulu yaa sallallahu alayhi wa sallam. I ko kacaa be keriŋ, Rasuulu niŋ saayiboolu be kacaa la. Rasuulu kumata wo le ɲaama ko a kuŋo le ka a dimi. Wo kendiŋo wulita ko ate maŋ laa wo la, kaatu ko Rasuulu mu Ala la annabiyomoo le ti. Ala la annabiyomoo, wo kuŋo be a dimi la ɲaadii? I ko kabiriŋ a wulita a koo dii, Rasuulu ko jahannama diŋo, hayi naa ka taa. Muŋ ne ye a ke jahannama diŋo ti? Wo le mu ɲiŋ ti ko Ala la kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, i ko hani a be kacaa la, hani a be dindiŋolu tulundi la, a ye kuma wo kuma fo, a buka ke noo kuma kuntaŋo ti miŋ ye a loŋ ko moo si a soosoo. Moo buka Ala la kiilaa soosoo. Ɲiŋ ne ye a saabu kabiriŋ a ko a kuŋo ka a dimi, ɲiŋ kendiŋo bi jee, ate maŋ laa ko wo kuŋo le ka a dimi, fo a ko i ko nte maŋ laa wo la, kabiriŋ a wulita, a ko jahannama diŋo, hayi naa ka taa. So, walla ntolu fanaŋ niŋ Ala ko ntolu ye ko, hadamadiŋo miŋ ye a loŋ ko i ka moolu faa. Anduŋ i ka moolu faa, i ka muru, i ka sapu wo moo faa la. Bayiri niŋ ite mu misilimoo le ti, anduŋ ite mu misilime hakaŋo le ti. Hani ye a tara ite le mu ɲaatonkoo ti, bari bankoo la luwaa, wo luwaa maŋ ke ko Ala la luwaa, wo luwaa bankoo moolu le denta ye wo luwaa dadaa. Anduŋ wo luwaa be dadaa la waatoo miŋ na, a dadaata ɲiŋ ne kamma ko Gambia mu secular state le ti, Christianoolu niŋ misilimoolu bee le kaaɲanta jee, hani faŋ moolu minnu ye a loŋ ko diina te i bulu. Niŋ wolu ye wo luwaa miŋ londi, niŋ wo luwaa taata a ye hadamadiŋolu muta ko, ɲiŋ luwaa de, ŋa ɲiŋ luwaa le londi de, ko niŋ hadamadiŋ wo hadamadiŋ ye ɲiŋ ke, m be i faa la le. Ite miŋ ye a loŋ ko i mu misilimoo ti, i mu Ala la moo ti, Ala ye i ke ɲaatonkoo ti, ɲaatonkayaa mu hiinoo le ti. Ɲaatonkayaa mu consciousness le ti, bari ɲaatonkayaa mu simma le ti. Ɲiŋ ne ye a saabu kabiriŋ Yaya Jammeh ko, niŋ miŋ ye sanji 63 soto, sanji 65, i te ke la noo peresidaŋo ti Gambiya bankoo kaŋ, wo ɲanta Gambiyankoolu faŋo miira la baake le de. Bari muŋ ne naata ke, ndeysaan, dindiŋolu fanaŋ miŋ ye a loŋ ko ndeysaan, i maŋ alifaalu soto, i maŋ alifaalu loŋ, i maŋ alifaalu buuɲaa. Kaatu ko i ka alifaa le soto, i ye naa alifaa loŋ. I ka alifaa le loŋ, i ye naa alifaa buuɲaa. Bari ite dindiŋo miŋ ye a loŋ ko i maŋ alifaa loŋ, kaatu ko i la alifaa maŋ a faŋo tandi i la ko ate mu alifaa ti. Ɲiŋ ne ye a saabu wo dindiŋolu fanaŋ ka loo saayiŋ ka a fo ko, tooɲaa la a ye miŋ ke, keebaalu bataata i la mararoo la le, dindiŋolu le ɲanta mararoo ke la. Saatee miŋ bee mu dindiŋo ti, wo saatee buka tenkuŋ de. Because wo saatee julu joo le ka wo saatee teyi aniŋ wataaji bayoo. So, ɲiŋ ne ye a saabu ntolu, Yaya Jammeh tuma la miŋ na a keta a faŋ portrait ntolu ye ko a mu misilimoolu ti, niŋ a diyaamuta a be a fo la Ala, ɲiŋ ne mu misilime naafikoo ti. Bayiri Yaya Jammeh loota Gambiya bee teema le, a ka sapu ko a be moolu le faa la, ko niŋ a maŋ wo moolu faa, a be doloo miŋ na le, a ye seewoo domo. Ɲiŋ ne ye a saabu niŋ ŋa Yaya Jammeh je doroŋ, automatically n ka a qualify, n ka a fo jahannama diŋo loŋ. Kaatu ko, Ala ko, i maŋ ɲaŋ na niyo bo la, niyo miŋ ye a loŋ ko ite maŋ a dadaa waatoo kalamuta. Ɲiŋ ne ye a saabu, niyo ɲanta bo la kuu wo kuu kunto, wo ɲanta ke la Ala la siloo le ti sariyaŋ siloo la. Muŋ na i na sariyaŋo ka niyo bo? Sariyaŋo ye moo wo moo niyo bo, i ye miŋ fo n ye, wo lemu ɲiŋ ti ko, niŋ ite ye kuu ke, kuwo miŋ ye a loŋ ko junuboo loŋ fo a ye a saabu sariyaŋo ye i faa. Sariyaŋo ka i faa daliiloo miŋ na, wo lemu ɲiŋ ti ko, puru i la yoomal kiyaama si diyaa noo. Wo le ye a saabu sariyaŋo be i faa kaŋ jaŋ. Bari saayiŋ niŋ Yaya Jammeh, ntolu ye a sariyaŋ banku teŋ, i maŋ a taamandi niŋ sariyaŋo siloo la, bari i ye a taamandi niŋ ite fansuŋ kuwolu la, kaatu ko ite ɲiŋ ne miira ko bankoo moolu bee ɲanta ite kanu la le. Bankoo moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ ite kanu, ite ka wolu le muta, i ka wolu faa, bari i ka sapu Gambiya bee ɲaatiliŋo la, i ka a fo ko, niŋ n maŋ ɲiŋ faa, n si doloo miŋ, ŋa ɲiŋ ke, i ye billahi wallahi tara, anduŋ i naata muru ne wo moolu faa. Yaya Jammeh ye moolu jelu le faa? I ko hani ite faŋo niyo, ite faŋo niyo, ite miŋ ye a loŋ ko ite ye a miira fo ite le taa mu i faŋo ti. Bari yaara fa ite taa nte i faŋo ti. Bari ite ka duŋ feŋolu miŋ duŋ, ite taa loŋ wo ti, bari i balajaatoo ite faŋo taa nte wo ti de. Ala subhanahu wa taala wo le taa mu ite wo balajaatoo ti. Kaatu ko ite wo balajaatoo be dadaa la waatoo miŋ na, ite maŋ feŋ kalamuta wo to. Anduŋ hadamadiŋo niŋ i ye i baloolu jiibee, i te kolee noo je la jee sako i si kara noo je jee. Wo mu Ala subhanahu wa taala fanaŋ na noo le ti. Noorilaalu la noo, noolaa. Ala subhanahu wa taala. Bari i ko, i niyo faŋo, niŋ i ye i faŋo faa, ite maarii be mala la jahannama dimbaa le kono. Yanfoo te tara la jee. Fo a be i sisoo le kono baŋ, walla fo niyo be i tuloo le kono baŋ, fo a be i konoo le kono, ite maŋ daa wo daa loŋ. Bayiri i ka hadamadiŋo kuŋo teyi le a ye faa, i ka hadamadiŋo sisoo teyi le a ye faa, i ka hadamadiŋo ka konodimoo soto le a ye faa, bari sindimoo faŋ ka hadamadiŋo faa le. So niyo be muntoo maafaŋ? Niŋ ite ka wo moolu, ite faŋo niyo, Ala ko niŋ i ye i niyo bondi, a be i jani la le, sako ite ka moolu niyo bondi, a maŋ ke moo kiliŋ ti, a maŋ ke moo fula ti, a maŋ ke moo saba ti, fo m buka a konti noo. Anduŋ i ka muru i ka sapu wo la ko, ite be wolu faa la le, niŋ i maŋ wolu faa i be doloo miŋ na le. Ɲiŋ ne mu Yaya Jammeh ti. So, Gambiyankoolu, moolu minnu ye a loŋ ko i ka bula Yaya Jammeh nooma, waatoo siita le puru i ye ɲiŋ kuwolu loŋ. Waatoo siita le puru i ye a loŋ ko i maŋ tara moo nooma, moo miŋ ye a loŋ ko a ye itolu represent. Yaya Jammeh ye Seetaani ne represent, anduŋ Seetaani ne ka Yaya Jammeh taamandi, Seetaani ne ka Yaya Jammeh diyaamundi. Niŋ i ye Yaya Jammeh faŋo muluŋo jiibee, Yaya Jammeh mu Seetaanoo le ti. Yaya Jammeh be daamiŋ, a futata rankoo to le, rankoo miŋ ye a loŋ ko Ibilisi la rankoo loŋ wo ti. Ibilisi ka a la moo baalu minnu ye a loŋ ko a ka i toloo, i ko niŋ moolu naata, Ibilisi ka i bee jiyaa, niŋ miŋ naata i ye i danteyaa, a ka i jiyaa le. Bari moo doolu bi jee, niŋ wolu naata i ye i danteyaa ye, Ibilisi faŋ be siiriŋ siiraŋ miŋ kaŋ a ka wuli le, a la wo siiraŋo cika a dii wolu la, a ko wo le ko sii jaŋ, tooɲaa, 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 ite le mu n na generaloo ti. Anduŋ i ye a fo n ye ko kuu kiliŋ be wo kono, wo le mu ka musoolu la futuwolu baŋ. Yaya Jammeh ye musu jelu le la futuwolu baŋ? Yaya Jammeh, ŋa a moyi kabiriŋ a be army kampoo to waatoo miŋ na fo a maŋ ke peresidaŋo ti. Dindiŋ ɲapinkaŋo, wo le mu a la dookuwo ti. Bayiri evidenceolu bi jee le minnu ye a loŋ ko i be laariŋ, minnu ye a loŋ ko bii wolu be n buloo kono jaŋ ne, bari kuu wo kuu niŋ a fo waatoo maŋ sii a buka fo, bayiri kibaaroo muŋ ne ye n tiɲaa, i ye n fo le waatoo la, waatoo miŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ na n fo la. Haa. Bari Yaya Jammeh mu moo le ti, moo miŋ ye a loŋ ko a la ɲiŋ tajiranteeyaa niŋ a la ɲiŋ kalabanteeyaa niŋ a la ɲiŋ Ala sookoolu aniŋ ɲinnu wuluuta le. Ɲiŋ ne ye a saabu Yaya Jammeh fake maa le naata ntolu kaŋ. So ntolu Gambiyankoolu ɲanta feeroo ke la le saayiŋ ŋa Yaya Jammeh red card. Bari muŋ ne ye a saabu n ko Yaya Jammeh beteyaata ntolu ma le? Anduŋ a ɲanta neŋ na le ɲiŋ kamma la ka n ɲaalu yelendi. Bayiri bii, kabiriŋ Yaya Jammeh, a ye moolu neŋ Tallinding, a wulita le a ye Mandinka diŋolu kumandi minnu ye a loŋ ko wolu le be feŋo ɲini kaŋ. Bayiri ŋa a fo ali ye Kabaa Bajo taa, ŋa a fo le m maŋ a labaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko Kabaa Bajo ɲolu, Yaya Jammeh naa foloo, Yaya Jammeh maŋ haaɲi Mandinkoolu la. Kabaa Bajo ɲolu aniŋ Taalaa Foodee Baa Makaloo, ɲinnu le ye Yaya Jammeh haaɲindi Mandinkoolu la. Yaya Jammeh la kampeeɲoo to, 2006 kampeeɲoo to, Kabaa Bajo, ate niŋ Yaya Jammeh be kampeeɲoo la, biriŋ i futata Kiyaŋ, Kabaa Bajo bota Kiyaŋ ne. Kabaa Bajo ye diyaamoolu miŋ ke wo to, hani bii a teepoo be moolu bulu. A ko Mandinkoolu faŋo bota Joolaalu le bala, fo Mandinkoolu ye i faŋolu muta muŋ ne ti? Yara faŋ wo waatoo ye a tara Kabaa Bajo be palaasi ɲinoo la Yaya Jammeh le bulu. Bari Kabaa Bajo tuma la miŋ na a be palaasi ɲinoo la Yaya Jammeh bulu, Kabaa le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a faŋo ye a faŋo neŋ, ka a fo Mandinkoolu ye i faŋo muta muŋ ne ti. Anduŋ Kabaa bota daamiŋ, jee le mu Mandinkoolu la second capital ti, bayiri jee le mu Kiyaŋ ti. Foodee Baa Makaloo, wo fanaŋ loota le. A ko, Mandinkoolu bota Joolaalu le bala. Bayiri niŋ i ye Mandinkoolu faŋolu kontoŋo jiibee, a ko Jaabi mu Kujaabi le ti. A ko niŋ i naata a jiibee, a ye kontoŋ jamaalu taa miŋ ye a loŋ ko ate la kunkiliŋ nafaalu to, a ye wo kuwolu taa ka i dabari dabari. Haa. Haa, a ka i la kuwo taa, yes, i ko Badibu. Ŋa a loŋ ne Badibu is the first capital. N ko Kiyaŋ is the second capital. Butaatu te ate le bulu. Jarra de ŋa a miira wo le be ke la fenkoo ti, wo le be ke la administrative area ti, head of the administrative area. Bari Kiyaŋ is the second capital. So, Kabaa Bajo ye ɲiŋ Mandinkoo, a Yaya Jammeh ɲaati dundi Mandinkoo la aniŋ Foodee Makaloo. Bari Gambiyankoolu muŋ ne keta? Tuma la miŋ na itolu lafita i na ke Kabaa Bajo bala. Kabaa Bajo be ɲiŋ diyaamoo la tuma la miŋ na moolu naata ka a fo ko Kabaa Bajo, bayiri i ko niŋ i ye moolu neŋ nuŋ dulaa doo to, ite ye a miira fo moolu ɲinata i la, i naata ka naa palaasi doo ɲini, bankoo la palaasoo to, moolu be ite fanaŋ hakkiloo bulandi la le kuwolu minnu ye a loŋ ko wolu le tambita. Bari Foodee Baa Makaloo fanaŋ be wo le ɲaama, Foodee Makaloo naata labaŋ ɲaadii le? Kabaa Bajo labanta ɲaadii le? Bii Ala ye mantaa beŋ ate ye, ate fee a lokiita le, ate fee mantaalu le benta a ye, ate fee a baa le futuuta. Bari Kabaa Bajo ye kuu wo kuu fo, a bee be safeeriŋ ne. Tuma la miŋ na alitelu le keta moolu ti, moolu minnu ye a loŋ ko alitelu le ye Yaya Jammeh ɲaa jutundi Mandinkoolu la. Tonnu Yaya Jammeh te ke la nuŋ tribalistoolu ti de. Bari n na ɲiŋ Mandinka diŋ fuuriŋolu, ɲinnu le ye Yaya Jammeh muta i ye a ke ntolu ye tribalistoolu ti. I ye Yaya Jammeh ke n ye Mandinka konnaa ti, kaatu ko itolu faŋo le ka a fo Yaya Jammeh ko i be ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne fo la. Anduŋ miŋ naata a balafaa warandi ndeysaan, Yaya Jammeh maŋ sikiyoo, moo te Yaya Jammeh bala, kalabanteelu doroŋ ne be Yaya Jammeh bala, minnu ye a loŋ ko i la kunkiliŋ nafaalu doroŋ i ka wo le jiibee. Niŋ i niŋ Yaya Jammeh be ɲoo kaŋ, kuma diimaa te, kuma diimaa te i te miŋ fo la a ye. Bari niŋ i naata, niŋ i la musoolu siita, doolu bi jee i si Yaya Jammeh la dry English, i si wo taa i be a imitate kaŋ, i be wolu fo kaŋ, i be jele la. Doolu bi jee i be a fo la i la musoolu ye Yaya Jammeh, hee, bii kay, a ye ntolu faa jeloo la le. Bii a ye a bee ke doŋo ti, a ka i doŋ ɲaamiŋ faŋ i si wuli i be wo tandi la i la musoolu la. Niŋ ŋa wuliyaa le fo, ali a fo n ye i be wuliyaa la. Wolu bee be keeriŋ. Bari, n banta n hakkiloo le tu la. Bari niŋ i naata a jiibee baadiŋolu, Mandinkoolu maŋ kuu ke Yaya Jammeh la. Anduŋ Mandinkoolu maŋ kuu ke moo la. Mandinkoolu mu Gambiya diŋolu le ti, ko Joolaalu mu Gambiya diŋolu ti ɲaamiŋ, ko Fuloolu mu Gambiya diŋolu ti ɲaamiŋ, ko Sarakuleelu mu Gambiya diŋolu ti ɲaamiŋ. Bari muŋ na a tinna n ko Yaya Jammeh ɲanta n neŋ na le? Bayiri Yaya Jammeh la ɲiŋ nendiroo, a ye kuu jamaa le fintindi, anduŋ Yaya Jammeh la ɲiŋ nendiroo, a ye moo jamaa le fanaŋ ɲandi i faŋo to, moolu minnu ye a loŋ ko kunuŋ i maŋ ɲaŋ noo i faŋolu to. Haa. Bayiri nte, niŋ moo ko n ye ko, muŋ ne ye a tinna niŋ i be i la miŋ be keriŋ ne i buka Mandinka kaŋo fo, n be miŋ fo la i maarii ye, wo lemu ɲiŋ ti ko, nte mu Mandinka diŋo piiroo le ti, anduŋ I'm a proud Mandinko, anduŋ niŋ i fanaŋ ko n ye ite mu Mandinka extremistoo le ti, n be a fo la i ye exactly nte mu Mandinka extremistoo le ti. Because moo wo moo i la siyo, i ka beauty miŋ soto jee kabiriŋ aadoolu to, kabiriŋ cosaanoolu to, kabiriŋ kaŋo la beteyaa to, ite maarii ɲanta sapu la wolu la. Bari i la wo sapoo wolu la, wolu maŋ ɲaŋ na a saabu la i ye ɲiŋ doolu dooyandi, wolu maŋ ɲaŋ na a saabu la i ye ɲiŋ doolu neŋ. Ka a fo ko i ɲaŋ i faŋo to, hadamadiŋo ka ɲaŋ a faŋo to, wo maŋ a yitandi ko a jututa ɲiŋ doolu la le. Bari muŋ ne ye a saabu n ko ntolu maŋ ɲaŋ faŋolu to? Anduŋ ɲiŋ maŋ ke Mandinkoolu ti, ɲiŋ maŋ ke Mandinkoo dammaa ti, ɲiŋ maŋ ke Suruwaa dammaa ti, ɲiŋ maŋ ke Fuloolu dammaa ti, ɲiŋ mu Afrika la problemoo le ti. Afrika la problemoo, ntelu Afrika la problemoo sako Gambia, n na problemoo maŋ ke kodi kuwo ti. N na problemoo maŋ ke feŋo ti. Bayiri kodoo be n bulu le, feŋolu be n bulu, niŋ i ye a tara ŋa londoolu soto n be a taamandi la noo ɲaadii le. Bari ntolu la problemoo mu karaŋo le ti. Ntolu la problemoo mu karaŋo le ti. Gambiyankoolu maŋ soŋ karaŋ na, ɲiŋ ne mu n na problemoo ti. Niŋ n ko Gambiyankoolu maŋ soŋ karaŋ na, ndeysaan, i ye a loŋ toolee, i ko toolee, niŋ i ko a ye ko duniyaa be baŋ na le, a ka taa loo marisee to, a ye moolu miŋ je siyaariŋ, i si a je a ye muru naŋ a ye foofooroo tindi. A ko bari ɲiŋ ɲoŋ fanoo. Ate ko duniyaa be baŋ na le, ɲiŋ moo jamaalu jiibee, ɲinnu be baŋ na noo ɲaadii le. Bari ate maŋ a loŋ ko janniŋ wo moo jamaalu bi naa, moolu miŋ taata, wolu le siyaata moolu miŋ naata. Bayiri bii moolu miŋ taata, niŋ i ye wolu bee wulindi, n te kunna jaŋ. Duniyaa maŋ ke bii ti de, n be duniyaa la fitiroo le kono, saafoo doroŋ duniyaa be keri la. Bii n be fitiroo le kono saayiŋ teŋ. Bayiri duniyaa la subaa, duniyaa la salifanaa, duniyaa la alansaroo, wolu bee tambita le. Saayiŋ n be duniyaa la fitiroo le kono ɲiŋ temboo la. Saayiŋ niŋ ntolu be duniyaa la fitiroo kono, duniyaa miŋ ye a loŋ ko a be a koo dii la saafoo, ntolu ka muŋ ne tiikaa tiikaa ko n maŋ feŋ ke foloo? So ɲiŋ ne ye a saabu n ɲanta n hakkiloo tu la. Ntolu na moolu Gambia suulata karaŋo la, n na ɲiŋ karambaliyaa, ɲiŋ ne ye Yaya Jammeh samba naŋ, n na ɲiŋ karambaliyaa, ɲiŋ ne ye Yaya Jammeh sustain, Yaya Jammeh tu marariŋ wo palaasoo la. Bari n na ɲiŋ karambaliyaa fanaŋ, ɲiŋ ne be a saabu la Yaya Jammeh continuer ɲiŋ palaasoo to, a ye continuer ka n faa, a ye continuer ka n neŋ, a ye continuer ka n bayi, a ye continuer ka n kajafi, a ye continuer ka kuu nooriŋo bee cika ka a bee laa n kaŋ. Feŋ te n na karambaliyaa. Niŋ n ko ntolu Gambiyankoolu maŋ karaŋ, moolu si a fo ko bari paa fanaŋ daa la kuwolu siyaata le. Bari n ko, ali ŋa ɲoo jiibee baŋ misaali fee. Muŋ ne mu karaŋo ti? Muŋ ne mu karaŋo ti? Karaŋo. Muŋ ne mu karaŋo ti? Bayiri niŋ i naata a jiibee ntolu Gambia, tubaaboolu ka a fo miŋ ye enrollment. Tili waati wo waati, saŋ wo saŋ, dindiŋ kutoolu le ka naa minnu ye a loŋ ko i ka duŋ karambuŋolu to. Bari niŋ i naata a jiibee fanaŋ, graduation, saŋ wo saŋ, moo keme keme jelu le ka graduate Gambia bankoo kaŋ? Bari enrollment o be keriŋ, graduation o be keriŋ, i ko sotoo keta, firiŋo maŋ ke. Ɲiŋ ne be keriŋ. Bari ntolu Gambiyankoolu ŋa n na karaŋo loo kuu dantaŋ ne kaŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko, jumaa le ye Angale kaŋo moyi, jumaa le ye Faransi kaŋo moyi, jumaa le ye Araabu kaŋo moyi, jumaa le ye tubaaboolu la kaŋo moyi? Ntolu ŋa n na karaŋo bee laa ŋa a loo ɲiŋ ne kaŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu a kummaayaata baake ŋa jiibeeroolu ke muŋ ne mu karaŋo ti. Hadamadiŋo, i la karaŋo mu miŋ ti, i ko niŋ i la londoo, ite ko i karanta le, bari i ye londoo miŋ soto wo karaŋo kono, niŋ wo londoo meeɲandi i faŋo to, ite maŋ karaŋ. Niŋ i la wo londoo i ye miŋ soto karaŋo to, niŋ wo londoo maŋ i maakoyi noo, ka i baadiŋolu maakoyi, aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko wolu le be ite bala, komi ntolu miŋ be bota banku kiliŋolu ti, ka bankoo ɲiŋ maakoyi, ka bankoo ɲiŋ yiriwandi, walla ite maŋ karaŋ. So ɲiŋ ne ye a saabu, ntelu la problemoo mu karambaliyaa le ti. Bayiri bii, muŋ ne be ntolu kono bii? Moo wo moo lafita ka taa university to, Moo wo moo lafita ka degree le soto, moo wo moo lafita ka PhD le soto, moo wo moo lafita ka ɲiŋ ne soto. Bari ali ŋa korosiroolu ke baŋ. Moolu minnu ye a loŋ ko i ye PhD soto ntolu yaa, niŋ i naata feŋ baa le jiibee, niŋ i diyaamuta moolu ye, moolu buka i la kumoo moyi, moolu ka i koo dii i la le. Bari PhD, tuma la miŋ na ŋa ɲiŋ fo ali ye, n ko ali ye ko, ntolu, n be motoo le kono, motoo miŋ ye a loŋ ko, n maŋ a loŋ jumaa le faŋ mu driver ti. Bari n be motoo le kono, motoo miŋ ye a loŋ ko, fo driver la, a ye lansinoo soto, fo a maŋ lansinoo soto, ntolu maŋ wo loŋ kaatu ko, miŋ koyita wo lom ɲiŋ ti ko, moo miŋ ye motoo loŋ, moo miŋ ye motoo noo, i ka a seedeyaa niŋ muŋ ne la, i ka a seedeyaa niŋ lansinoo la. Bari niŋ moo naata doroŋ a ko i ko ŋa motoo noo le, nte le be ali samba la, ka ali bondi jaŋ, ka ali samba dulaa to, daamiŋ ye a loŋ ko siloolu maŋ beteyaa, ali ka a je ko ali la lansinoo le, a ko i ko that doesn't matter, ali ŋa taa doroŋ. Niŋ ite maarii lafita i faŋo la, anduŋ i ye dimbaalu le soto, dindiŋolu be dooyaariŋ, i maŋ ɲaŋ na i faŋ batandi la ka bula wo motoo kono. Jee kummaata baake. So, niŋ i naata ntolu je, misaali fee, social, i ka a fo miŋ ye entrepreneurs of meaning. Because ntolu Afrika bee feŋ, Afrika loŋ de moofinduu. Bari n na kacaa be, niŋ n ko Gambia doroŋ, n ŋa Afrika bee le fo. Bari bayiri nte bota Gambia le, n na kacaa be base la Gambia le kaŋ. Kibaaroo, a kummaayaata baake. Kibaari buŋolu kummaayaata baake, anduŋ n meeta ɲiŋ fo la le waati wo waati. Bayiri n baadiŋolu, ali a jiibee doroŋ. Kibaaroolu, kibaari buŋolu lafita ntolu ŋa miŋ loŋ, kibaari buŋolu lafita ntolu ŋa ke ɲaamiŋ, ntolu ka ke noo wo le ɲaama. Ɲiŋ ne ye a saabu tubaaboolu faŋo niŋ i naata a jiibee, according to Alan Stewart, miŋ ye a loŋ ko ate mu londotii baa le ti niŋ a naata media kono, academy so loŋ, a ye buku jamaa le safee, a ye ɲiŋ ne fo, a ko, media is a vehicle for ideology. Anduŋ miŋ fanaŋ naata soto wo lom ɲiŋ ti ko, n be research kono, n be lonnaa doo fanaŋ na poetry jiibee kaŋ, i ka a fo miŋ ye poetry, suukuwo. Wo fanaŋ ye ɲiŋ ne tandi ko, hadamadiŋo, niŋ i maŋ a loŋ i bota daamiŋ, i buka a loŋ i be taa la daamiŋ. Bari a naata a fo fanaŋ ko, kibaari buŋolu, minnu ye a loŋ ko wolu le mu informationo ti, aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko wolu le ka informationo disseminate. Wolu le ka moolu la social life ɲiŋ shape. Wo lom ɲiŋ ti ko, hadamadiŋolu be ke la noo ɲaadii le, ɲinnu le ka a diyandi. Bari niŋ i naata a jiibee misaali fee, i ko waati le tambita nuŋ, moolu ka i faŋ faa. I ka a fo miŋ ye suicide. Bari moolu ka i faŋ faa muŋ ne la nuŋ, tubaabu foloolu ye kisikisiroo ke ko fanfaa jamaa baa bi jee, a ka ke fuwaariyaa le ti. Misaali fee, moolu juloolu be i la, i ye i kaniŋ kaniŋ, i maŋ wo juloo soto, i be a joo la ɲaadii le. Walla dimbaayaa be i bulu, bari i maŋ a loŋ i be wolu balundi la ɲaadii le, i taata fo i ye ɲinindiroo ke, i ye miiroolu ke, fo i la miiroolu danta, i la ɲinindiroo danta, saayiŋ ite faŋo maŋ a loŋ i be miŋ ke la, wo ka a saabu le moolu ka i faŋolu faa. I ka a fo miŋ ye suicide. Bari kisikisirilaalu miŋ naata kisikisiroo ke saayiŋ saayiŋ teŋ, wolu ye muŋ ne jiibee ko, foloo to moolu fuwaariyaata nuŋ ka tambi bii ti. Bayiri ali ŋa n na saateelu jiibee, ntolu bota saateelu miŋ to, sako moolu minnu ye a loŋ ko wolu le wuluuta janniŋ Yaya Jammeh bi naa. Ntolu kotoomaaɲolu walla n faamaaɲolu walla n mamaɲolu. I ka saatee muumee je le, hani bisikaleetoo faŋo te jee, walla bisikaleetoo be moo miŋ bulu, a maŋ tambi moo fula la. A ka a saabu, niŋ moolu be bo la naŋ saatee baalu to, bayiri niŋ i be saateeriŋo to, saateeriŋo tumandoo bi jee, bitikoolu faŋ buka tara jee. Bitikoo ka tara moo kiliŋ ne bulu, moo fula, jamaa jamaa ka tara i la buŋolu le kono. Wolu fanaŋ ka taa saatee baalu le to, misaali fee, sukuru bootoo saŋ, i ye naa a londi i la buŋo kono. Ɲiŋ kamma la niŋ miŋ lafita sukuru bootoo la, i taa i ye a saŋ itelu bulu, bari a bitikoo faŋ buka wara. So jamaa jamaa, niŋ i lafita menteŋolu saŋ na, menteŋ lokotiɲolu, i lafita feŋ saŋ na miŋ ye a loŋ ko wo te wo saatee baa to, i ka ɲoo fuu bisikaleetoolu la, ka taa wo saateelu to, ka taa i niŋ fooleesuwolu ka taa sandiroo la ka naa naŋ. Bari niŋ i naata wo saateelu jiibee, jamaa jamaa i ka a je le ko, fooleesuwo be moo kiliŋ ne bulu walla fooleesuwo be moo fula le bulu, ɲiŋ moo kiliŋ walla moo fula minnu ye a loŋ ko fooleesuwo be i bulu saatee to, ɲinnu le ka ke moolu ti minnu ye a loŋ ko moolu ɲaa ka bo ɲinnu le fee. Bayiri moo wo moo lafita le, ite ye a fo i ko, Dukare, kotoo be wo to, n fuufoo le suwo la, n lafita n diŋo le kii la Dukare, Lameŋ, walla n lafita n diŋo le kii la Birikama, walla n lafita n diŋo le kii la Sooma, puru a ye taa menteŋ lokoti saŋ n ye naŋ. Bari n lafita n diŋo le kii la naŋ, puru a ye taa maji saŋ n ye naŋ. N na tuloo banta le, a ye taa ɲiŋ saŋ n ye naŋ. So, ɲiŋ ne ye a saabu moo bee ka wo fo le suutiyolu horoma. Bari bii, saateelu to moo jelu le bi jee minnu ye a loŋ ko i niŋ i la motoolu? Dindiŋolu minnu ye a loŋ ko i maŋ futa sanji 20 foloo, i ye lotoriyolu wini, i keta miliyoniyaalu ti, ŋa wolu je le. Dindiŋolu minnu ye a loŋ ko i maŋ tii, i maŋ yaayoo sako i si tii, bii wolu keta koditiyo ti, ŋa wolu je le. Sotoo warata, bayiri niŋ dindiŋolu ye kodoo soto, alifaalu fanaŋ be buŋ ɲiimaalu soto la le. Bayiri sako ntolu miŋ be tubaabuduu jaŋ, moo wo moo ka a semboo boyi ɲiŋ ne la, puru i ye taa i ye buŋ kendoo loo i la alifaa ye suwo kono, puru i ye i la alifaa samba Maka, miŋ mu alifaa bee la duwaa kuwolu ti, sako niŋ i keta misilimoolu ti, walla puru i ye taa i ye i la alifaa bondi, i ye a bondi baluwo kono, baluwo miŋ ye a loŋ ko bataa loŋ, i ye a dundi baluwo kono, baluwo miŋ ye a loŋ ko dahaa loŋ. Bii. Bari i naata kisikisiroo ko i ko bii, bii moolu ka i faŋo faa ɲaamiŋ, wo le warata nuŋ diina fuwaariyaa be waraliŋ kaŋ waatoo miŋ na, waatoolu miŋ tambita, i ka a fo waatoolu miŋ ye ko the dark days of the world. Kibaaroolu maŋ siyaa. Moolu buka a loŋ muŋ ne be keeriŋ. Kuu ka ke Banjunu, ite be Lameŋ, i maŋ a loŋ. Bayiri nene ŋa a fo jaŋ ne ko waatoo janniŋ ɲiŋ internetolu faŋ be bo la, kuwolu, moolu ka newspaper karaŋ Banjun, Serekunda, Birikama ɲolu to le. Niŋ i ye wo newspaper karaŋ fo i pareeta, janniŋ Basenkoolu be a karaŋ na, a ka ke wo soomoo le ti walla wo sindiŋo. Kaatu ko i ka newspaper dii boositiyolu le la, i ko ɲiŋ newspaper samba Base. Janniŋ boosoolu be futa la walla motoolu be futa la, wo ka a tara fanoo keta fo edition doo fintita. Bari bii a fintita daamiŋ, moolu ka a je wo loo dulaa to, Basenkoolu faŋo si a je janniŋ Birikamankoolu be a je la. Ɲiŋ ne be keeriŋ. Bari tuma la miŋ na wolu bee be keeriŋ, ɲiŋ ɲoo faa naata, moolu ka i faŋo faa bii le ka tambi kunuŋ na. I naata kisikisiroolu fanaŋ londi ko muŋ ne ye a saabu bii moolu ka i faŋo faa ka tambi kunuŋ na. I ye a loŋ faŋ moolu la ɲiŋ faŋ faa muumee bee, niŋ i naata a jiibee, ideology loŋ miŋ ye a loŋ ko i ka a fo miŋ ye social and, sorry, entrepreneurs of meaning, kaatu ko moolu minnu ye a loŋ ko wolu le be kibaari bundaalu to aniŋ kibaari buŋolu to, i ye kuulu le ke ɲaalu koto kuulu ti minnu ye a loŋ ko wolu maŋ ɲaŋ na ke la issue ti. Misaali fee, dindiŋolu minnu ye a loŋ ko bataa ye i maa naŋ Gambia. Yaya Jammeh maŋ feŋ ke Gambia, dindiŋolu maŋ sooma je, dindiŋolu maŋ hame soto miŋ ye a loŋ ko sooma, itolu fanaŋ si i la life, i si i la baluwo dadaa noo le. Bayiri dindiŋolu minnu ye a loŋ ko itolu kotoolu jiita karambuŋo to sanji 3 tambita, wolu bii, hani bii be siiriŋ, i maŋ dookuwo soto noo. Hani bii be siiriŋ, i ka i baalu niŋ i faalu le daani kodoolu la, i taata fo i ye musoolu soto, i baalu niŋ i faalu le ka i daaɲini, i ka i la musoolu daaɲini, i ka muru i ka i diŋolu daaɲini. Bari itolu, i ɲanta kolomoo faŋ kati la daamiŋ, kolomo kati dulaa, Yaya Jammeh maŋ wo create Gambia. Anduŋ Yaya Jammeh ka Jawara miŋ to sooti, a ka a fo Jawara maŋ feŋ ke Gambia, ate naata le ka feŋ ke ntolu ye. Wo Jawara, wo le ye dookuu dulaa create, Yaya Jammeh ye dookuwo ke daamiŋ. Kabiriŋ a jiita karambuŋo to. Bayiri kabiriŋ Yaya Jammeh jiita karambuŋo to, a ye dookuwo le soto, wo dookuwo a be wo le la, fo waatoo miŋ ye a loŋ ko a ye coup d'État ke. Bari bii, Yaya Jammeh wo dookuwo miŋ faŋo soto, miŋ mu militaireyaa ti, bii Yaya Jammeh wo dookuwolu le tiiɲaa, bayiri bii muŋ ne be keeriŋ Gambia? I ka i taa militaireyaa la, i niŋ uniformoo ka bo suwo kono, niŋ i futata kampoo to, i ye uniformoo wura, i ye a ɲombo ɲombo, i ye a ke baagoo kono, i ye i la overalloo duŋ, i taata le de, i taata bindeelu la, walla i taata tiya busoolu la, walla i taata sula kantoolu la, walla i taata caali waafoolu la, walla i taata caali mutoolu la, ɲiŋ ne be keeriŋ. So Yaya Jammeh ɲiŋ dulaalu bee tiiɲaa le fenteŋ, a la konnanteyaa, aniŋ a la kalabanteyaa, aniŋ a la kuwolu lombaliyaa, aniŋ a la kuwolu noobaliyaa. Bayiri moo miŋ ye a loŋ ko ite le be moolu ɲaa, ɲaatonkayaa mu noo le ti. Ɲiŋ ne ye a saabu n ko karaŋo kummaayaata le de. Because ɲiŋ ɲoofaalu miŋ bee be keeriŋ, komi ŋa miŋ fo, n na dindiŋolu minnu ye a loŋ ko i hamoolu faata, feŋ maŋ i hamoo faa, fo mansakundaa miŋ ye a loŋ ko wo le be Gambia. Muŋ ne ye a saabu niŋ i bota naŋ Gambia, i ka foloo Senegal miŋ na, muŋ ne ye a tinna i buka tu Senegal? Muŋ ne ye a tinna niŋ i bota naŋ Senegal fanaŋ, niŋ i ko hani de Senegal sutiyaata le. Bari muŋ ne ye a tinna niŋ i naata fo Mali, i buka tu Mali? Bari i si dookuwo ke noo Mali le. Bari muŋ ne ye a tinna niŋ i bota Mali, i naata fo Niger, i buka tu Niger, i ye naa fo Libya, i buka tu noo Libya, fo i faŋolu ye a je ko ɲiŋ fankaasoo de, do or die loŋ. Ŋa finti loŋ walla ŋa faa, kuu kiliŋ loŋ, bari i ka duŋ fankaasoo kono ka naa naŋ. Kaatu ko muŋ ne mu? I ka a fo ɲiŋ miŋ ye entrepreneurs of meaning, wo le moolu minnu ye a loŋ ko wolu le marata ɲiŋ ideology la, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le marata ka kibaaroolu janjandi aniŋ ka, you know, social shaping, wolu le ka a tandi ko niŋ i naata tubaabuduu, wo le easy ta, diina ye tara Afrika. Niŋ i ye televisionolu to jiibee, i ka ɲiŋ ne tandi i la. Tubaabuduu dookuwolu be jaŋ ne, tubaabuduu tuluŋolu be jaŋ ne, bari hani a tara i mu football laa ti, janniŋ i be kodoo soto la, fo i naa tubaabuduu le foloo i ye play, i ye kodoo soto. So ɲiŋ bulata moolu hakiloo kono, ɲiŋ ne ka a saabu moolu ka bo naŋ wo dulaalu to ka naa jaŋ. Bari misaali fee, ali ŋa miidiyalu fanaŋ jiibee, miidiya ntolu la musoolu, ŋa n na musoolu minnu loŋ, musoolu mu feŋ ne ti minnu ye a loŋ ko i kummaayaa baata le African society kono. Bari musoo, ate le ka mara dimbaayaa la, ate le ka first lesson dii dindiŋolu la, ate le ka ke karandirilaa foloo ti dindiŋolu ye. Anduŋ ɲiŋ ne ye a saabu nene ŋa a fo jaŋ ko, Afrikaŋo miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ entrepreneurs of meaning miŋ keta media ti aniŋ ideology, wolu le ka a portray ko Afrikanoolu maŋ i la musoolu muta kuu, bari Europeanoolu aniŋ the West, wolu le ye i la musoolu muta kuu, bari wolu ye muŋ ne ke, i ye equal right le dii i la musoolu la, wolu ye muŋ ne ke, i ye 50-50 le dii i la musoolu la, bari ntolu ye wo le tandi n na ko wo le mu kuu kendoo ti. So niŋ ite mu kee ti suwo kono, walla ite mu musoo ti suwo kono, i be siiriŋ, i be televisionoo jiibee la, tubaaboolu fintita naŋ i be a fo la i ko ntolu 50-50 ŋa wo le dii n na musoolu la. I ye tubaabu musoolu je, i fanaŋ be finti la naŋ aniŋ western musoolu, i be a tandi la ko ntolu mu women of substance le ti, ntolu mu ɲiŋ ne ti, mu ɲiŋ ne ti, ŋa 50-50 soto, kee feŋ wo feŋ ke noo ntolu ka a ke le. Wo ye a saabu musoo miŋ be suwo kono, ate be miŋ kono, a jututa wo la, bayiri ate be miŋ kono, kee miŋ ye ate muta suwo kono, wo ye ate ke mansa musoo le ti. Bari misilimeyaa ye a tandi ko, musoo tooɲaa i si dookuwo ke noo, bari ite balundoo aniŋ kee feeto fata aniŋ kee jaara, wo bee mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko Ala ye a dunoo cika, a ye a dii kee le la. Bari saayiŋ, musoolu naata wolu bondi keelu bulu le, i ko 50-50 le be taama la. Ɲiŋ ne ye a saabu janniŋ i be bula la theory nooma, i ɲanta context le jiibee la, wo theory be wo context miŋ kono, ɲiŋ kamma la i si naa i ye a fahaamu noo. Ntolu, foloo to, niŋ moo doo be kacaa la bii, jee kummaata baake de. Foloo to, n ka musoolu la sanjoolu loŋ muŋ ne la, i la deberoolu. Niŋ musoo fintita ntolu yaa, doolu ye, i ka a fo miŋ ye samba kooma, aniŋ potika, aniŋ kalabaa naani. Bayiri sunkutoo miŋ ye a loŋ ko a be a la sunkutuyaa kono, wo buka kalabaa naani walla kalabaa saba debe a ye tara a kuŋo to. Wolu ka i potika le, walla i ye samba koomoolu dadaa, a ye ɲiiɲaa. Bari bii i buka wolu je noo ntolu la musoolu kono, kaatu ko muŋ ne mu, tubaaboolu ye miŋ ɲiiɲandi i ɲaalu koto, wo le mu ɲiŋ moo furee kuntuɲoolu ti, wo le mu ɲiŋ brassiere kuntuɲoolu ti, wo le mu ɲiŋ kuntuɲa doolu minnu ye a loŋ ko wolu le ka bo naŋ foreign land, ite faŋo maŋ a loŋ i ye wo dadaa miŋ na. Bayiri niŋ n na dindiŋolu, n na sunkutundiŋolu siita teleelu to, i be teleelu jiibee la. Wolu bee kabiriŋ sinemaalu baŋ, fo n ka ɲiŋ fiimoolu miŋ jiibee baŋ, ɲinnu loŋ motoolu ti, motoolu minnu ye a loŋ ko i ka wandi miiroolu samba naŋ ntolu yaa ka a tandi ntolu la ko, ite miŋ ye a loŋ ko i be siiriŋ, i be ɲiŋ tele jiibee kaŋ, ɲiŋ musoo ye i paree ɲaamiŋ, niŋ ite maŋ i paree wo ɲaama, ite maŋ musuyaa daafaa. Ɲiŋ musoo ka miŋ ke, niŋ ite maŋ wo ke, ite ɲanta mali la society kono le, kaatu ko ite maŋ ke woman of substance. Bari musoo be ke la ɲaadii le woman of substance, musoo miŋ ye a loŋ ko a maŋ kee faŋo mara noo, musoo miŋ ye a loŋ ko a maŋ dimbaayaa faŋo mara noo, wo ka loo ite ɲaato ka a fo i ko, nte le mu woman of substance ti, kaatu ko ideology, media ye ɲiŋ ne fo ite ye, ɲiŋ ne ye a saabu ite laata wo la, a ye a saabu ite miŋ ye a loŋ ko i la dimbaayaalu be i bulu, i be i manankuŋ na, a ka a saabu ite ye i yaaka wo musoo fee, wo musu kalantaŋo miŋ ye a loŋ ko ate maŋ kuu soto duniyaa kono a be miŋ ke la, bari tuma la miŋ na ate yaa ɲiŋ ne mu ate la aadoo ti, a ye wo aadoo samba naŋ ite yaa, a ye ite landi wo aadoo la ka a fo i ko, niŋ ite maŋ laa ɲiŋ aadoo la, walla ite maŋ ke feŋ ti, ite mu koomalankoo le ti. Ɲiŋ ye m batandi baake. So, niŋ i naata ntolu jamaa baa jiibee, m be ɲiŋ problemoolu le kono. Ɲiŋ problemoolu warabaata ntolu kono le. Ɲiŋ ne ye a saabu moolu ka complex, inferiority complex soto i dammaalu teema. Moolu. Ɲiŋ ne ye a saabu moo doolu bi jee, niŋ i be Mandinka kaŋo le fo la, a ka ke i fee le ko i ɲembuta a la le. Ɲiŋ ne ye a saabu moo doolu bi jee, niŋ i be Joolaa kaŋo le fo la, niŋ kafoo benta daameŋ, i buka haaɲi ka Joolaa kaŋo fo jee. Kaatu i ka a fo le ko niŋ nte ŋa Joolaa kaŋo fo, i be a fo la nte mu primitifoo le ti. Ɲiŋ ne ye a saabu foloo to Birikama jiibee, moolu faŋo buka Suruwaa kaŋo moyi baake. Bayiri a maŋ ke ko Birikamankoolu jututa Suruwaa la le de, hani de. Bari muŋ ne be keriŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, wo waatoo faŋo i ka a moyi le school busoo kono, i ka a fo Soose, itolu buka Suruwaa kaŋo moyi. Anduŋ wo ka ke n dammaalu teema saayisaayaa le ti, aniŋ ɲoo tenkayaa, aniŋ ɲoo jaloo, aniŋ ɲoo yaayaa. Bari bii muŋ ne keta, ideology lu minnu ye a loŋ ko i naata naŋ, bii moo bee lafita ka ke Angalee ti. Bii n na musoolu faŋo jiibee, foloo to ntolu la musoolu niŋ i be paree la, i ka feŋ yiriwaariŋolu le duŋ, bayiri musoo la dignity be muŋ ne bala, wo le mu musoo miŋ ye a loŋ ko a ye a faŋo baloo maabo noo kenoo to. Bari bii n na musoolu jiibee, niŋ miŋ ye a loŋ ko i maŋ sipa sutundiŋ duŋ, miŋ ye a loŋ ko jimoo faŋ ka ke i bulu dookuwo ti, ite ka a je le ko ite maŋ ke woman of substance. Haa, ite ka wo le je. So ɲiŋ ideology lu be ɲiŋ ne ke la jee, ɲiŋ ne ye a saabu niŋ Gambia falinta. Media banku wo banku to, society wo society to, kibaaroo niŋ kibaari buŋolu, wolu le ka bankoo samba. Bayiri niŋ i naata a jiibee media, wo le mu watchdog ti, wo le mu wuloolu le ti, wuloolu minnu ye a loŋ ko, itolu le ka kantaroo ke, komi niŋ i ye i la feŋo soto, i ye ɲiŋ tubaabu wulu baa bula jee, ɲiŋ kamma la suŋolu kana duŋ jee. So the media is considered as a watchdog. Anduŋ media, komi ŋa a fo ɲaamiŋ, ate le ka ideology transport from one place to another place. So, ɲiŋ ne ye a saabu ntolu la medialu, niŋ ɲanta moolu soto la minnu ye a loŋ ko i be ke la media tycoonolu ti, minnu ye a loŋ ko i be ke la safeerilaalu ti, minnu ye a loŋ ko i be ke la foorilaalu ti, i ɲanta ke la moolu le ti, moolu minnu ye a loŋ ko i conscious ta baake. Bari bii, ntolu jiibee, ntolu ŋa na social fabric beteyaata le, kaatu ko muŋ ne mu n na alifaalu minnu ye a loŋ ko wolu le tambita, wolu ye ntolu karandi, wolu maŋ a tandi n na, wolu maŋ taa university, bayiri wolu faŋo dammaa faŋo kiliŋ wo kiliŋ mu mobile university le ti. Bari bii ntolu ka muŋ ne fo, ntelu le taata university, ntolu le graduate ta, ntolu le mastersolu soto, ntelu le PhD soto, bari bii muŋ ne naata ke n na problemoo ti? University le ka n karandi miŋ na, university le ka n karandi ɲiŋ ne la, bayiri i ye ideology miŋ dundi ntolu kuŋo kono, wo le mu ɲiŋ ti ko, dookuwolu hani ntolu faŋo yaa. Tubaaboolu le naata i ye dookuwolu talaŋ talaŋ. Moo kaari ɲanta ɲiŋ degree kaari le soto la, puru a ye ɲiŋ dookuu kaari ke. Bari moo miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ degree kaari soto, londoo ti jee, kaatu ko muŋ ne mu, ate ye karaŋo ke ɲiŋ ne kamma, miŋ be ate kuŋo kono, wo le mu ɲiŋ ti ko, n be karaŋ na le, n be degree soto la ɲiŋ kamma la, n se dookuwo soto. Bari n buka karaŋ ɲiŋ kamma ko, n be karaŋ na le de, ŋa degree soto, ɲiŋ kamma la n se n na bankoo moolu dahandi, ɲiŋ kamma la n se n na jamaanoo dahandi kuwolu la, kuwolu minnu ye a loŋ ko ŋa i loŋ. Nte maŋ n na degree soto. Bari n ka miŋ fo noo teŋ Ala la mansabaayaa to, bayiri nte fanaŋ niŋ moolu le ka kacaa, moolu minnu ye a loŋ ko they are conscious. Moolu bi jee, billahi, wallahi, tallahi, i niŋ i la PhD, they cannot even say this. Ɲiŋ ne ye a saabu, ŋa moo doo moyi a ko haa, Barrow, a maŋ fit, you know, because a buka a faŋo express noo in English like other people. N ko, londoo la measurement, moo ka londoo yirika noo ɲaadii le, kaari ye londoo le soto, i be a yirika la noo ɲaadii le? Bayiri niŋ i ko kaari maŋ beteyaa, i ɲanta beteyaabaliyaa la mankutoo le loŋ na, puru ɲiŋ kamma la ka a fo kaari maŋ beteyaa. Bari niŋ i maŋ a loŋ mankutu jumaa loŋ beteyaabaliyaa ti, aniŋ mankutu jumaa loŋ beteyaa ti, ite jamaa jamaa moo wo moo diyaamuta miŋ na kuwo maŋ diyaa i ye doroŋ, i ka a fo le a maŋ beteyaa. Anduŋ ŋa miŋ muta ntelu la londoo ti, ŋa miŋ muta londoo ti, wo lemu ɲiŋ ti ko, jumaa le loota, a ye a kaŋo yelemandi, a kaŋ ke ko ate mu Shakespeare le ti, walla a ye a kaŋo ke ko ate mu Obama le ti, walla a kaŋo ke ko ate mu, you know, Amerikaŋo le ti. Niŋ wo diyaamuta doroŋ, bari ɲiŋ bee mu muŋ ne ti, ɲiŋ bee mu colonial legacy le ti. I ye tubaabu kaŋo, i ye wo le warandi n ɲaalu koto, i ye n na kaŋolu, i ye wolu muta i ye ke zero ti. Ɲiŋ ne ye a saabu niŋ i naata a jiibee, i ka a fo tubaabu kaŋolu, i ko wolu mu language le ti, bari i ko ntelu la kaŋolu, i buka wolu kumandi language la, i ka a fo wolu ye le ko dialect. So, m be n hakkiloo tu la ɲiŋ ideology le to, aniŋ ɲiŋ brainwash system. Haa. Bayiri niŋ i naata a jiibee fanaŋ, ntolu ko experts. Bii Gambiyankoolu dammaa, nte bota Brikama le, Lamin bota Kudaŋ ne, Foday bota Jarra le, Sidi bota Wulli le. Bari tubaaboo miŋ ye a loŋ ko a wuluuta Angleterre jaŋ ne, a nene maŋ taa Gambia fo kabiriŋ a ye university baŋ, a taata Gambia kari saba, a ko a taata research le la jee, biriŋ a ye kari saba ke Gambia a naata naŋ, ntolu faŋo dammaalu kono, nte miŋ ye a loŋ ko m bota Brikama, niŋ n ko moolu ye Brikama be teŋ ne, wo tubaaboo taata loo tele to, a ko Brikama be teŋ ne, moolu be a fo la nte ye le, Dukare, ite de, waayi, ɲiŋ fo i maŋ a moyi, ɲiŋ muŋ ka diyaamu, ɲiŋ mu expertoo le ti. Muŋ ne ite se expertoo ke noo Brikama ɲaa wo ɲaa, i se Brikama demboolu sii baŋ? I se ke noo expertoo ti Kudaŋ ɲaa wo ɲaa, ite laŋ Kudaŋ sii la? Bari i se ke noo expertoo ti Gambia ɲaa wo ɲaa, ite Sidi Jarra sii la? Ɲiŋ ne mu problemoo ti ntolu bulu, n dammaalu maŋ ɲaŋ na ka jutu ɲoo la. You know, bari londoo sotobaliyaa loŋ, because niŋ i naata ɲiŋ university meŋ be jee, misaali fee, ŋa exampleoo dii ali la. Karambuŋolu ɲanta tara la karaŋo bundaa le koto. I ka a fo miŋ ye Ministry of Education. Bari Angleterre jaŋ misaali fee, university miŋ be jaŋ, i maŋ tara Ministry of Education kono miŋ mu londoo bundaa ti, bari i be Ministry of Business and Commerce, i be wo le koto, miŋ ye a loŋ ko wo le mu safaaroo bundaa ti. Walla itolu maŋ lafi, itolu ka i karandi miŋ na wo le mu ɲiŋ ti ko, i be muŋ kuu le ke la puru ɲiŋ kamma la i ye dookuwo soto. Bari i buka i karandi ɲiŋ na, i be muŋ kuu le ke la puru ɲiŋ kamma la i ye i la moolu free from, you know, from bondage, i ye i la moolu free from mental slavery. Wo le mu ɲiŋ ti ko sondomoo la joŋyaa. Bayiri i ko hadamadiŋo, foloo to miŋ ka ke, i naata le i ye n joŋyaa niŋ forcé la. Bari saayiŋ i ye muŋ ne ke, i ye n na sondomoolu le taa i ye a siti, n na sondomoolu keta joŋolu ti, anduŋ niŋ sondomoo keta joŋo ti, sondomoo le ka suufoo samba, suufoo le be ke la noo ɲaadii le? Suufoolu fo i fanaŋ se ke noo joŋo ti, because already sondomoolu keta joŋo ti le. Haa. So, ɲiŋ ne ye a saabu fanaŋ, niŋ i naata musoolu jiibee, musu jamaa be ntolu yaa, i be a fo la ko haa, gender, femininity. Wala bii de, ŋa wo loŋ ne de. Bari a be keeriŋ ɲaamiŋ to, miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama, niŋ ŋa a fo wo ɲaama, moo maŋ ɲaŋ na kamfaa la de. N se a tenteŋ niŋ hakkiloo la, ŋa a je ko, niŋ i ye a tara Pa Modou buka ka miŋ fo, a maŋ a fo kumoo loŋ. Ite fanaŋ a beteyaata le i ye n challenge, bari i se n challenge kuluwo la aniŋ horomoo kono la, bari n kacaa le be keeriŋ, a maŋ ɲaŋ na ke la wacoo-wacoo ti. Niŋ n dammaalu kacaata, n dammaalu se ɲoo karandi noo le, bari ŋa ɲiŋ fo le n ko, miŋ be keeriŋ, ɲoo karandi dulaa loŋ, karambuŋo loŋ, daamiŋ ye a loŋ ko, moo maŋ ke teacher ti, moo maŋ ke karandiŋo ti, ntelu bee mu teacher ti, n bee mu karandiŋo ti. Anduŋ nte maŋ tara lecture la jaŋ ka atelu lecture, bari n ka kumoo miŋ fo, moo jamaa le be n lamoyi kaŋ minnu ye a loŋ ko, n ka miŋ fo, wolu le ye wo loŋ ka tambi nte faŋo miŋ ka a fo. So, jee kummaata baake le, puru ŋa hakkiloolu tu ɲoo to. Haa, misaali fee ntolu ko gender, moo jamaa be gender faŋo promote la jaŋ musoolu, niŋ i ye i maa doroŋ i ko, ayi, musoolu le maa. I ka musoolu dammaa le moyi ko, ali naa ŋa ɲaki ɲoo la, ŋa a feemondi, ŋa a seemondi, kaatu ko ayi musoolu le maa. Ndeysaan, Gambia, ntelu la kuwo mu balafaa le ti de, ntolu. Bayiri ntolu ŋa femininity, the word femininity, the word, you know, gender, ntolu ŋa wo tara minnu bulu, wolu buka a ke ɲaamiŋ, ntolu lafita ka a ke wo le ɲaama. Bayiri musoolu ka deŋ, i ka boyi keelu kaŋ, i ka a fo ali naa ŋa laa ɲoo kaŋ, ŋa wo kee kele, kaatu ko a niŋ musoolu le be ɲoo la. Bari musu kiliŋ si a faŋ kumbondi, a ye taa a faŋo samba musoolu yaa, wo musoolu fanaŋ ye a fo i ko, niŋ i ye a je a be ɲiŋ ke la n na, kaatu ko m mu musoo le ti, gender. Bari musu jelu le bi jee Gambia miŋ ye a loŋ ko bii, i be Yaya Jammeh maakoyi kaŋ mantooroolu la? Musu jelu le bi jee minnu ye a loŋ ko wolu lemu Yaya Jammeh la pimpoolu ti, i ka taa i ka sunkutundiŋolu taa naŋ i baalu niŋ i faalu kono, ka taa ka a dii Yaya la puru Yaya ye tulu i la. So, niŋ moolu ko n kana musoo doolu fo, musu wo musu niŋ a ye a tara a bee be wo jaahiliyaa kiliŋolu kono, a bee be wo kalabanteyaa kiliŋolu kono, aniŋ wo tajiranteyaa kiliŋo, muŋ na i naa nte fo la? Muŋ na i naa nte fo la? You know? So, niŋ i naata ntolu jiibee na ɲiŋ gender niŋ kirib karaboo, we don't even seem to understand anything. Because musoo, i la gender ɲanta ke la muŋ ne ti, i la gender ɲanta ke la ite faŋo la social product le ti. Muŋ ne mu social product ti? Wo le mu ɲiŋ ti ko ite bota tundoolu miŋ to, ite boko i ɲanta ke la wo marchandise le ti, ka wo tundoo la kuwolu, ka wolu promote, ka wolu buuɲaa, ka wolu respect. Bii, musu jelu le ka ntelu la Mandinka deberoolu ke? Musu jelu le ka ntolu la suruwaa deberoolu ke? Musu jelu le ka ntolu la balanta deberoolu ke? Musu jelu le ka ntolu la sarahulee deberoolu ke? Bayiri bii tubaaboolu ɲaa koto, niŋ i ye wo deberi siifaalu ke, ite maŋ booka. Bari n ka muŋ ne jiibee, n ka magasiinoolu le jiibee, tubaaboolu minnu be Amerika, aniŋ moofiŋolu minnu be Amerika, miŋ ye a loŋ ko i ye i brainwash le, wolu ye deberi siifaalu miŋ ke, ntolu lafita wo deberi siifaalu le ke la. Ɲiŋ ne ye a saabu i ka musoolu je, i ka futa i la, i ka a je ko i ka meesoolu miŋ duŋ ndeysaan. Waatoo doolu, because niŋ i ye meesoo ke, i ka jiyo avoid jee le. Anduŋ niŋ jiyo avoidta kuntuɲoo kono, niŋ a meeta, kuntuɲoo ɲiŋ ka sunkaŋ ne. Bari i be kee miŋ daa la, kee te a fo la i ko i la ɲiŋ kuntuɲoo sunkanta le de. Because of ite, i ɲanta miŋ ke la, ite faŋo taato, miŋ mu ite la social product ti, i ye i bo wo to le kaatu ko, ɲiŋ media miŋ ye a loŋ ko wo lemu entrepreneurs of meaning ti, wolu le mu ka ideology bondi dulaalu to, ka i samba dulaalu to, wolu ye ite dooyandi i faŋo ma le, i ye wolu taa, i ye wolu ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko wolu le warata. Ite faŋo taa, i ye wo dooyandi i ɲaa koto. So, ɲiŋ ne ye a saabu, niŋ i naata n na musoolu jiibee, jumaa le mu the champion of gender activist ti? Wo le mu musoo ti, musoo miŋ ye a loŋ ko he has the ability and the right of choice. The ability and the right of choice in woman is very important. Anduŋ muŋ ne ye a loŋ ko wo le mu women of substance ti, wo le mu musoolu ti minnu ye a loŋ ko they have their own agency based on their own autonomy. Oh, it's very important in sociology. Bari musoo miŋ ye a loŋ ko a ye autonomy soto, a ka independent le. Musoo miŋ independenta, wo buka bula kuu fuuriŋolu nooma kaatu ko, kaari ye ɲiŋ ne ke, kaari ko ɲiŋ ne beteyaata. Niŋ paamoo duŋ naata a loota jee a ka a le ko, ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne beteyaata. Fo paamoo la fooroo dammaa maŋ ɲaŋ na a saabu la ite ye ɲuŋ wo kuwo la, a ye a tara i maŋ a kisikisi. Ala miŋ ye a loŋ ko wo le ntolu dadaa, ntolu ŋa a loŋ ne ko Alkuraanoo is the complete way of life. Alkuraanoo loŋ bukoo ti, bukoo miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ a jiita waatoo miŋ na aniŋ bii teema, a nene maŋ tampa. There is no dot miŋ ye a loŋ ko a change-ta a kono, a jiita ɲaamiŋ hani bii a be wo le ɲaama. Bari Ala faŋ ko ntolu ye le ko, ali n na Alkuraanoo faŋ criticize, ali n na Alkuraanoo faŋ, be critical to Quran. I ye a jiibee fo ite faŋo be Kuraanoo ɲoŋ siifaa safee la noo le, janniŋ i na mina laa la a la. Walla niŋ tubaaboolu be jaŋ na, i ye miŋ tandi ite ɲaa koto, wo lemu ɲiŋ ti ko, women of substance, a ɲanta koyi la le. Women of substance, a ɲanta meesoo le maa la. Women of substance, niŋ a be finti la, a maŋ ɲaŋ na sari la a kee la. Women of substance, niŋ a kee fintita, ate fanaŋ daa wo daa diyaata a ye sitaa noo jee le. Women of substance, kee dookuu wo dookuu ke, ite ɲanta a ke la noo le. Women of substance, kee be ɲaamiŋ, ite fanaŋ ɲanta ke la wo le ɲaama. Kee ɲanta kurtu jaŋo le duŋ na, ite fanaŋ ye kurtu jaŋo duŋ. Ɲiŋ ne mu women of substance. Bayiri media, tubaaboolu la media ye a tandi n ɲaa koto ɲaadii, anduŋ tubaaboolu la society be wo le ɲaama. So, ɲinnu mu kuulu le ti minnu ye a loŋ ko, a kole ko, n kole ko, n kole ko, a kole ko, ŋa i tentu, ŋa i buuɲaa, baraka baake, baraka, baraka. Ɲinnu mu kuulu le ti n ɲanta n hakkiloolu tu la miŋ to. Bari tuma la miŋ na tubaaboo ye a tandi, misaali fee, a ye tubaabu musoo fintindi magasinolu bala. Tubaabu musoo miŋ ye a loŋ ko a be ɲiiɲaariŋ, anduŋ niŋ i naata a jiibee ntolu ka a miira fo a be ɲiiɲaariŋ ne. Bari wo maŋ ke ɲiiɲaa ti kaatu ko muŋ ne be keriŋ, make-upoo niŋ artificial niŋ, you know, plastic surgery, wolu le wo musoo taa ye a ɲiiɲandi, bari wo ɲiiɲaa faŋo bee mu fake le ti, tooɲaa te a kooma, wo maŋ ke Ala la ɲiiɲaa ti. Ɲiŋ ne ye a saabu i kotoo dulaa to, ali ka i je le i ka ke ɲaamiŋ. Muŋ na ali buka i je? Bari ntolu ŋa wo le soto, i be a je la ko ntolu fanaŋ na moolu, moolu ka loo i ka a fo ntelu ye ko musoo ɲanta a faŋo soto la le, ntolu mu women of substance le ti. Bari i ka naa muŋ ne je? Foloo, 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 itolu la kuwolu ye i la kuwolu jindi daamiŋ, Ala ye kulooroo miŋ dii i la, i ko i maŋ lafi wo la. Bari tuma la miŋ na media ye a tandi itolu ɲaa koto, kaatu media ŋa a fo jaŋ na a maŋ ke kibaari safeelaalu la ti de. Bari niŋ i naata a jiibee, kabiriŋ sinemaalu to, magasinolu to, bukoolu to, noveloolu n ka minnu karaŋ, televisionolu to, aniŋ teyaataroolu to, ɲinnu bee mu kuulu le ti minnu ye a loŋ ko i bee be mass media le kono. Mass media ye a tandi ntolu ɲaa koto le ko, koyoo le beteyaata fiŋo ti, a tara ntolu mu fiŋo le ti. Ɲiŋ ne ye a saabu niŋ i ye saŋolu soto, i ka feŋ fiŋolu duŋ. Kaatu ko i ko fiŋo mu sunoo le ti, fiŋo mu misiri le ti. I ka feŋ feŋolu duŋ, so saayiŋ i ye a tandi ntolu faŋo la ko, alitelu faŋo la kulooroolu, wolu mu kuloori jawoolu le ti, ali la kulooroolu, wolu mu seetaani le ti, ali la kulooroolu, wolu maŋ ɲaŋ na naa la jaŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu musoolu ka taa i ka heesaloo taa i ka i heesal. Bari saayiŋ a maŋ naa daŋ musoolu la de, keelu faŋ ka i heesal. Kaatu ko, these, you know, entrepreneurs of meaning, wolu ye ɲiŋ ne tandi itolu la ko, fiŋo maŋ beteyaa. Musoo miŋ ko ate mu women of substance le ti. Muŋ ne ye a tinna ite bi taa heesaloo maa la, i ye i boyi ite faŋo la fiŋo to, i ko ite ka heesaloo le maa i ye koyi? Kaatu ko ite fee, Ala ye ite dadaa le, a ye i ke moo fiŋo ti, bari moo fiŋo maŋ beteyaa. Ɲiŋ ne ye a saabu Yaya Jammeh be n nooma hani bii. Ɲiŋ ne ye Yaya Jammeh sustain, anduŋ ɲiŋ ne be Yaya Jammeh tu la jee. Bayiri a ye a je le ko ntolu, ŋa m bo n faŋolu to le, bari moondoŋolu ka miŋ fo n ye, ntolu be wo doroŋ ne to hani bii. Ɲiŋ loŋ problemoo ti. So fo ŋa hakkiloolu tu wo to. Baadiŋolu, waatoo fele a bi taa kaŋ, ŋa a loŋ saayiŋ faŋ waatoo be nte jaŋ moo wo ɲoŋ saata, bari nte ɲiŋ bee faŋo baŋ noo la, because n ɲanta miŋ fo la ɲiŋ kuwo to, a siyaata baa, baa, baake le. Bari, komiŋ, ka example kiliŋ tandi ali la, janniŋ n be telefonoo yele la, wo lemu ɲiŋ ti ko, ali ŋa a jiibee misaali fee, ŋa a miira ntolu, Fatou Bensouda, misaali fee. Fatou Bensouda, Gambiyankoolu jawuyaa ɲaa wo ɲaa, a maŋ soŋ ka Yaya Jammeh boyi, a be laariŋ Yaya Jammeh kaŋ kuwo bee la, tubaaboolu nene maŋ kuma fo a ye. Tubaaboolu nene maŋ Fatou Bensouda je ko a jenketa le, bari i ka miŋ ke wo lemu ɲiŋ ti ko IEC, a la jurisdictionolu maŋ futa jana, a maŋ futa jana, a maŋ futa jana. Bari kabiriŋ Fatou Bensouda fele a yelemata fadal, tuma la miŋ na ate maŋ a ke kuwo loŋ. Fatou Bensouda maŋ a ke kuwo loŋ de. A yelemata. A ko saayiŋ a ka taa jumaalu le nooma? A ko saayiŋ a ka taa Amerikankoolu le nooma, Amerika la soojaroolu minnu ye a loŋ ko wolu le tajirante yaa ke Afghanistan, ka musilimoolu muta, ka musilimoolu toora, toora ɲaalu miŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa maŋ taa ɲoo la. Anduŋ ate fee, wolu dunta, ate ɲanta wolu kiitindi la le, kaatu wolu, they are gross, you know, violation of human rights. Haa, bii tubaaboolu la headline keta muŋ ne ti, i ko ICC Muslim prosecutor. Ali a jiibee, tubaaboolu nene maŋ Fatou Bensouda ke misilimoo ti. Muŋ ne ye a saabu, wo le ye a tinna ko ali ŋa hakkiloo tu media to. So, ɲiŋ ne ye a saabu Gambia, niŋ Gambia falinta, ŋa a miira media authority ɲanta regulationolu le londi la, ka a je ko jumaalu le ɲanta mara la kibaari buŋolu la, bayiri niŋ i naata a jiibee tubaabuduu jaŋ, a maŋ ke ko every Tom, Dick and Harry ka tara mainstream media le de. N bi naa futa la ali wo fanaŋ to luŋo doolu la, i la ɲiŋ mainstream media, muŋ ne mu daliiloolu ti, kulloo ɲaadilu le bi jee, niŋ i ye a tara wolu mu professional media le ti, fo i maŋ ke professional media le ti. Bayiri ntolu ɲaa kote ka a tandi n na ko wolu loŋ professional media le ti. But niŋ i naata a taa ntolu faŋo la own context, well, they are not even professional. The word professional is just coined, you know, to deceive the minds of the innocent people or to deceive the minds of those following those ideologies. But wolu maŋ ke kuu ti minnu ye a loŋ ko they are professional, because niŋ i naata a je misaali fee, bii, a typical example fele, Fatou Bensouda, kabiriŋ tuma la miŋ na Yaya Jammeh be tajiranteyaa la, Gambiyankoolu be wuuri la karoo bee la puru Fatou Bensouda ye feŋ ke, tubaaboolu la media nene maŋ a fo Muslim prosecutor balanta le ka Yaya Jammeh woon. Bari kabiriŋ a ko a ka taa Amerika le, Amerika la soojaroolu le nooma saayiŋ. Anduŋ niŋ i naata a jiibee Amerika la wo soojaroolu, i ko wolu ye Afghanistan, i taata jee le misilimoolu tinkoleyaa. Bari tuma la miŋ na wo niŋ Fatou Bensouda la religion maŋ ɲoo soto. Fatou Bensouda tooɲaa loŋ misilimoo loŋ. Bari fo a la misilimeyaa be wo le ɲaama fo a qualify ta fo ka misilime title laa a kuŋo to. Ntolu doolu maŋ wo loŋ. Bari bii i ye muŋ ne ke, wo lemu ɲiŋ ti ko ka moolu la brainwash, ka moolu la mind faliŋ, ka a je ko ɲiŋ Fatou Bensouda, niŋ i ye a je a lafita ka taa ka Amerikanoolu kiitindi, ate faŋo misilimoo le ti, a lafita laa la misilimoolu le kaŋ, ŋa a fo ali ye le misilimoolu be daa wo daa, i buka bo noo ɲoo kaŋ, ɲiŋ ne ye a saabu i bee mu terroristolu le ti. I maŋ a je Muslim prosecutor fele a wulita, a ko a ka taa moolu le kiitindi, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le ka terroristolu kelendi. Ideology. Ɲiŋ ne mu ideology ti. So, baadiŋolu, diyaamoo meeta, kuwo bee taata naata, wo lemu ɲiŋ ti ko Yaya Jammeh ye n je teŋ ne, ɲiŋ ne ye a saabu Yaya Jammeh be ntolu toora kaŋ, ɲiŋ ne ye a saabu Yaya Jammeh be ntolu batandi kaŋ. Bari m be miŋ ke la wo le mu ɲiŋ ti ko, n ɲanta feeroolu ke la le, théorieolu minnu ye a loŋ ko wolu le mu lookaŋ kuŋolu ti kuwolu jeeɲaalu la, ŋa tooɲaa ŋa i critique kendeke. Aniŋ i ka a fo miŋ ye postmodern theory, wolu fanaŋ niŋ ŋa wolu karaŋ kendeke, m be a loŋ na le ko yaara faŋ tooɲaa tooɲaa, ntolu m be kuu le kono kuwo miŋ ye a loŋ ko ndeysaan, m be baa le kono baa miŋ ye a loŋ ko jiboo te a la. Jiboo te n na baalu la. Niŋ i ye a tara Angalee kaŋo le ka moo ke ɲaatonka betoo ti, tonnuŋ Chineseolu nene te ɲaatonka beto tomboŋ na. Ɲaatonkoo te bo la noo Chineseolu kono because i buka Angalee kaŋ fo, i ka Chinese kaŋo le fo. Niŋ i ye a tara Angalee kaŋo le ka moo ke ɲaatonka betoo ti, tonnuŋ nuŋ Araaboolu te ɲaatonka soto la kaatu ko Araaboolu maŋ Angalee kaŋo moyi. Niŋ i ye a tara Angalee kaŋo le ka moo ke ɲaatonka betoo ti, tonnuŋ Faranseelu te ɲaatonka bete soto la, Swedishoolu te ɲaatonka bete soto la, Spanishoolu te ɲaatonka bete soto la, Italianoolu te ɲaatonka bete soto la. Tonnuŋ ɲaatonka betoo bee be bo la Angleterre le aniŋ Amerika. Bari ɲaatonka betoolu ŋa a je le. Munna, George Bush, ate le maŋ duniyaa moolu samba keloo la baŋ? Tony Blair, ate niŋ George Bush maŋ laa ɲoo kaŋ, anduŋ ɲinnu ka tubaabu kaŋo le fo, ɲinnu mu tubaaboolu le ti, i ka Angalee kaŋo le fo. Munna itelu le maŋ moolu samba keloo la? Musoolu diŋ jelu le tuta wo kele dulaalu to? Bari David Cameron, ate le niŋ Hillary Clinton niŋ moo doolu, itelu le maŋ moolu samba keloo la Libya baŋ? Moo jelu le tuta wo to? Hani bii Libya maŋ tenkuŋ noo, keloo keta, samaa banta, sorontoo maŋ baŋ. Bii moo miŋ ka faa Libya, wo le siyaata Gaddafi la waatoo la moo miŋ ka faa, wo le siyaata kabiriŋ itelu taata jee boo moo miŋ ka faa. So, wo kamma la doroŋ baadiŋolu, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, waatoo fele a bita kaŋ, raji dookuwo mu waatoo le ti. So, tariyaa ɲaama doroŋ n se layinoolu yele ali ye. Daamiŋ ye a loŋ ko lafita moo dantaŋ doroŋ ne taa la, puru ɲiŋ kamma la niŋ wolu ye, wolu fanaŋ se i la miiroolu ke noo, ŋa kuwolu minnu ye a loŋ ko ŋa wolu le kacaa teŋ. So, saayiŋ ŋa layinoo yele, Skype yeleta le ɲiŋ temboo to, Jolof News, wo le mu n na Skype ti. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko i lafita kumandiroo ke la, m be a fo la i ye ko bisimila. Bari bii n te moo jamaa jamaa taa noo la, telefonoolu hani ali maŋ wolu kumandi bii, bari ali se n na Skypeolu kumandi. Ɲiŋ maarii miŋ ye a loŋ ko a be kumandiroo la, ali be n kumandi kaŋ niŋ groupoolu la, because niŋ ŋa wo cika, a ka a saabu le doolu fanaŋ minnu ye a loŋ ko i maŋ tara kumandiroo kaŋ, itolu bee ye naa ɲoo la one time. So, wo kamma la doroŋ baadiŋolu, ok, m batu ŋa ɲiŋ donta, m batu ŋa ɲiŋ donta. Assalamu alaikum. Hello? Hello, wa alaikum salam. Hello, hello, m be moyi kaŋ ne. Alaikum salam. Yeah. Yeah, m be moyi kaŋ. M be jaŋ doroŋ, kota nante. Era do, mun ne be diyaa? Fo miŋ be keeriŋ de. N ko nte, meŋ be keeriŋ ka a fo le ɲaamo. Bisimilahi. Nte lafita meŋ ɲininkaa la, muŋ na na Yaya Jammeh ɲiŋ kumoo fo Farafeɲi? A jaakaloo warata de, moo bee be ɲiŋ ne ɲininkaa kaŋ. Yeah, because fo a maŋ moo le soto baŋ, fo duŋ, bala firiŋo le ye a bula a la baŋ, nte lafita kuwo le loŋ. A maŋ ke, nte ŋa a miira a maŋ, ŋa a loŋ moolu be i lamoyi kaŋ ne, tumandoo bi jee moo doo se duŋ naŋ jee miŋ ye a loŋ ko a se i konoto diyaa, bari niŋ i ye nte ɲininkaa m be a fo la i ye ko bala firiŋo loŋ aniŋ konnanteeyaa miŋ be wara kaŋ a jaatoo kono. Fanaŋ ŋa a je wo ɲaama daal, bari komi ko a si ke noo kuu doo fanaŋ si tara jee meŋ se wo saabu. Because ŋa a moyi a ye suuta fula le laa jee. So wo suuta fuloo fo moo soto baliyaa le mu. Aniŋ naata a moyi a ye kumandaŋolu bayi, ka dipiteolu bayi, ka kuwolu ke. So fo moo soto baliyaa le mu baŋ, fo duŋ a ye a yitandi ko jee mu Mandinka dulaa le ti baŋ. Bata ye taa bala firiŋ kumoo fo jee. Fo duŋ kuu doo le be a kooma baŋ. So niŋ moolu te ɲoo konto diyaa noo wo la, m be moolu bula la ɲaato domandiŋ. Ok. Fo ɲaato, a baraka baake. M be keeriŋ ka a fo le ɲaama. Moo kende, a baraka baake, a baraka, ye baadiŋ sii, a baraka. M batu ŋa ɲiŋ doolu taa. Assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Meŋ be keeriŋ. Ɲanco, m be moyi kaŋ. Yoo, salamu alaikum. Alaikum salam. M be laariŋ ne loŋo Cufay. Cufay de, wo loŋ. Yoo, meŋ be keeriŋ, salamu alaikum, m baalu ye kontoŋ. Moo kende. Yoo, komi n lafita ka kumandiroo ke juuna, i si a je, a janda le mu meŋ na ŋa taata fo siiɲaa saba fo naani fo luulu. Hade. Bari, niŋ i maŋ soŋ ŋa wo bee fo, i si n soŋ noo saba la. Non, a ke fula ti, bayiri moo jamaa le be layinoo to, anduŋ i bee ɲanta feŋ fo la le. Yoo, saayiŋ ɲiŋ luuloo, bari niŋ ŋa i konti i ye fula dii n na doroŋ, n si taa noo meŋ na. Foloo foloo. Badibu. Fulanjaŋo Solo Sani niŋ Lawyer Darboe. Sabanjaŋo Mama Kandeh niŋ Hamat Bah. Naaninjaŋo Coalition and White Coalition. Luulunjaŋo Yaya Jammeh and the Mandinkas. Saayiŋ ɲiŋ luuloolu la faŋ n si fula la, n si meŋ elaborate noo domandiŋ. Ok, Yaya Jammeh and the Mandinkas taa aniŋ Mama Kandeh, wolu samba naŋ, wolu be kummaa la. Mama Kandeh. Yoo, foloo foloo, n be a foloo la Mama Kandeh niŋ Hamat Bah la. Ok. Yoo, Hamat Bah, a la diyaamoo kono, a ko a buka soŋ. Haa. Bari niŋ i ye a je saayiŋ a naata a sonta fo a niŋ coalitionoo janjunta, jikoo le bi jee. Wo le mu tooɲaa ti. Kaatu niŋ ŋa miira komanto nuŋ, Hamat Bah, niŋ kati foloo be ke yaŋ, a be win na, a te win na, a ka a fo sooma soomandaa, fo ŋa taa tiimiŋ State House. Wo ka soto le fo a maŋ soto? Wo sotota le. Yoo, so meŋ be wo ɲaama saayiŋ niŋ i ye a je a maŋ kafu a ɲoŋ fuloo ma, a si a loŋ janfaa le be wo to. A si a loŋ ko coalition ɲiŋ wolu be kuu bondi la niŋ ali sonta. Wo le a naata a kafuta n kaŋ, a keta coalition ti, moo kuu wooro le fo seyi. Woto foloo foloo, n si a loŋ a maŋ a la fulayaa faasaa de. Gambia la ɲaatonkayaa wo le faasaa. Wo le mu tooɲaa ti. Komi kumoo ŋa sutiyaa a kaŋ, n si a laa ko jikoo be n na ɲiŋ kuwo to le. Wo le mu tooɲaa ti. Ok. Yaya Jammeh and the Mandinkas. Yaya Jammeh and the Mandinkas, Yaya Jammeh, a la kuwo jutoo le mu. Haa. Haa. Kaatu, saayiŋ saayiŋ nte, n si n faamaa nataaloo bondi, ite si i faamaa nataaloo bondi, bari Yaya Jammeh te a faamaa nataaloo bondi. Wo le mu tooɲaa ti. Komi i faŋo ye a fo ɲaameŋ i ko, a maŋ Alfaa loŋ. A maŋ Alfaa loŋ, anduŋ Alfaa nenoo te a la. Wo le mu tooɲaa ti. So niŋ a bulata ntolu Mandinkoolu la, anduŋ niŋ a ko Mandinkoolu fanaŋ, wolu te sii la mansayaa la, niŋ wo nta ate be taa jahannama. Anduŋ a bi taa le de, Fatou Camara ye a fo ɲaameŋ, bawo ate maŋ ke Ala ti. Wo le mu tooɲaa ti. Yoo, woto saayiŋ ntolu Mandinkoolu, n be badiŋ-munkoolu, n be i tentu la, n be i jayi la. Moo kendeŋ. I ye Mandinkayaa faasaa. I ye badiŋ-munkayaa faasaa. A moyi Gambia, badiŋ-munkoolu le mu majority, niŋ i ye a moyi we doroŋ, badiŋo le mu. Wo le a tinna on the 2nd of December doroŋ, niŋ i ko we doroŋ, Barrow. Barrow. A be wo le ɲaama. A baraka baake. A baraka baake. Haa, bari komi moolu be raŋo to, niŋ i ye n soto doroŋ, ŋa Solo Sanding niŋ Darboe fo doroŋ, wo be diyaa baa la. Bari i tariyaa domandiŋ, wo ke miniti 1 ti. Haa, wo le mu komi mansoo la mansayaa kono, moo doo bi jee, a yeloo buka boŋ. Mansoo la mansayaa kono, moo doo bi jee, a buka soroŋ. Mansoo la mansayaa kono, moo doo bi jee, a buka faa. Niŋ wo keta doroŋ, wo mu ite la boyoo le ti. Wo le mu tooɲaa ti. I ko niŋ i loota i la bankoo ye fo i faata, moo doolu ko jihaadoo la, i ka taa arijana le. Wo le mu tooɲaa ti. Woto Solo Sanding, Alamaa Ala ye a so arijanoo la. Amiin, Allahu ya Rabbi. I ko bankoo kaŋ ite la mansayaa la, doo bi jee a buka soroŋ. So Darboe la soroŋo, wo mu ntolu ɲaato taa le ti. Wo le mu tooɲaa ti. Mandela fele a soronta jaŋ ne, a bulata, a naata ke South Africa la ɲaato taa ti. Wo le mu tooɲaa ti. Woto Darboe la soroŋo, Alamaa a ke ntolu la kayiroo ti fo faw. Wo le mu tooɲaa ti, moo kendeŋ. Solo Sanding na faa, Alamaa a ke n na kayiroo ti fo faw, Alamaa Ala ye a so arijanoo la. Anduŋ a la family, Alamaa Ala ye i kanta. Amiin. Kiilaa baa horomoo to. Amiin, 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 amiin. Woto meŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. A ka fo wo le ɲaama, a ka je wo le ɲaama. A baraka baake, moo kendeŋ. Haa. Woto Jaarankoolu ye n kiikaŋ ne de. Yaa, nte mu i faamaa le. Ala maa i la tele yiriwaa la. Kaatu ko tele le be wo. Amiin. N fa, n diŋolu loŋ wolu ti noo, haa, itelu la duwaa be jaabi la. Bayiri ŋa a kati i ye le fo ŋa i karandi. Haa, wo mu tooɲaa ti. A baraka baake. Woto wo le mu, kibaaroo le mu, a bonna Hamburg. Ok, a baraka, moo kendeŋ. Alamaa suutoo kayiroo diyaa. Hamburgkoolu kontoŋ. Ok, wassalam. Meŋ be keriŋ. A baraka, a baraka, a baraka. M batu ŋa ɲiŋ doo taa. Allo, Lamin? Hello? Mister Touré? Yoo, Mister Touré buka moyi walla batu ŋa ɲiŋ doo taa. Hello? Hello, salamu aleykum. Aleykum salam. Ay, meŋ be keriŋ. N ka a fo wo le ɲaama de. Yoo, n faamata maybe 10 minutes kooma to domandiŋ, m maŋ a loŋ kuwolu be looriŋ daameŋ maa. Walla ŋa a loŋ ite be miŋ ke la, i bi taa le i ye i lamoyi saama i si kumandiroo ke, because ŋa diyaamoo miŋ bee ke, niŋ n ko m be seele wo bee kaŋ saayiŋ, wo fanaŋ. No, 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 just 5 minutes time wo dammaa le mu. Comme nte kay, like, i be media kumoo meŋ fo kaŋ kibaaroo la karoo ɲiŋ na, n lafita domandiŋ fo la wo le to. Ok, bisimila, domandiŋ fo wo to. Comme, like, i ka meŋ fo kibaaroo la kuwo to, a kummaayaata baake. Kaatu niŋ i ye a juubee hani ntelu Gambiyankoolu problème be moolu bulu la bii, wo mu kibaari sotobaliyaa le ti. Because kibaaroo, mennu faŋ be Gambia, ka Gambia kibaaroo soto noo. Sako ka duniyaa la kibaaroo soto. A ye a tinna saayiŋ ɲiŋ baayibali faŋo moolu ka domandiŋ faŋo soto ɲiŋ wo le to. A ye a tinna aniŋ ɲiŋ bere fayoo meŋ faŋo felenti keriŋ teŋ, politikoo ɲiŋ, Gambiyankoolu maŋ feŋ loŋ noo jee. Because i ka tara moolu silandi la, i be a fo la moolu ye ko kameeraalu be jee le, haa, niŋ i maŋ beroo fayi, keloo le be ke la, kuwolu be, a bee mu meŋ ti ko meŋ maŋ feŋ feŋ, i buka kuma loŋ muŋ ne be keriŋ, because kibaaroo fanaŋ ka moolu karandi le kendeke. Wo le mu tooɲaa ti. Parce que ŋa a miira ite be Europe daameŋ, niŋ i be dipitee buŋo siifaa la, hani moo muŋ ne le, i ka a je le, i ka tara i la kumoolu ke la, i fanaŋ be kuwolu faamu la ɲaameŋ. Gambia moolu mennu ye a loŋ ko n tuloolu be yeleriŋ, n be fenkeriŋ, n buka kibaaroo soto noo faŋ, meŋ ŋa a loŋ ka a fo ko wo le mu kibaaroo ti, meŋ ŋa a loŋ wo le ɲanta hadamadiŋyaa la ɲantoo dii la yaamariyaa la. Saayiŋ ite be kuu faamu noo la ɲaadii? A ko de. Ɲiŋ ne ye a tinna niŋ Senegal, itelu, i si naa Gambia, moolu mennu ye a loŋ ko niŋ i keta moo kuruŋo ti Gambia, i kana a je la i ye Gambiyankoolu kamasa. Because i maŋ a loŋ muŋ ne be keriŋ. I buka kibaaroo soto, i maŋ a loŋ muŋ ne mu kibaaroo ti. Gambiyankoolu fanaŋ, mansakundaa naata kibaari bundaa bee soroŋ moolu ma, i buka lafi moo ye a loŋ muŋ ne mu kibaaroo ti. Saayiŋ moolu be muŋ ne faamu noo la? Haa, a be koleyaa la baake. Bataa mu problemoo le ti, ɲiŋ kibaari kuwo ɲiŋ meŋ i ye a fo teŋ, media kuwo ɲiŋ, ɲiŋ mu kuu baa le ti meŋ ŋa a loŋ ka a fo ko a kummaayaata baake baluwo kono la. Kaatu nte n ka a meŋ moo doolu la Europe kono la, niŋ i wulita 5 o'clock waatoo, i ka tara i ye ɲiŋ newspaper dadaa, i be train station o to, bus station o to, i be a daa la, i be a dii la moolu la puru i ye a loŋ muŋ ne be taama kaŋ. Minnu be taa dookuwo la, wolu be wo karaŋ na, i si a loŋ muŋ ne be jee, bari wolu te television o juubee noo la, i te radio lamoyi noo la. Wo le mu tooɲaa ti. Bankoo bee la ɲantoo keta meŋ ye a loŋ ka a fo ko muŋ ne be taama kaŋ, muŋ ne be keriŋ. Mansa la dookuwo le mu wo ti, aniŋ hadamadiŋo la buuɲaa le mu wo ti, aniŋ a la komi a la ɲantoo le mu puru a ye a loŋ muŋ ne be keriŋ, a ɲanta a loŋ na le fanaŋ muŋ ne be keriŋ. I si a je a si a loŋ a be taa la ɲaameŋ. Wo le mu tooɲaa ti. Yoo, bari wolu Gambia sita wo la le, aniŋ kiliŋ, niŋ 100 le mu, aniŋ kiliŋ ntelu maŋ a soto Gambia. N ka moolu la diyaamoolu le meŋ. Haa, niŋ i ye i faŋ defense fanaŋ, ite ye meŋ fo. Bari ntelu maŋ doolu la diyaamoo meŋ, n buka a meŋ television to, n buka a je radio to. Haa de. Saayiŋ i ka meŋ meŋ, i ka taa laa wolu le la. Haa. Niŋ i ka i silandi, i ye laa wo silandiroo la. I ye tooɲaa fo. Bari kuwo doolu fo, komi Gambiyankoolu ka kuwo doolu miira, hani Senegal, niŋ i ye a fo i ye, wo Guinée Bissau, wo dulaa doolu, i si a fo ko Gambiyankoolu duŋ wolu fo muŋ ne mu. Bari maybe itelu ka kibaaroolu soto noo le, mennu ye a loŋ ko la ɲantoolu le mu i ti, bari ntelu maŋ wo soto Gambia. Wo le mu tooɲaa ti. Wo le ye a tinna Ala mu i joo la baake, i be ɲiŋ dookuwo meŋ na. Haa de. Moolu ka sii le fo around 3 waatoo, doolu be siiriŋ i be a juubee kaŋ. N ka a juubee le moo 500 people ka tara i juubee kaŋ na. Wo le mu tooɲaa ti, moo 500. Ko television buŋo be n bulu, n be i samba la jee le puru i ye programme ke jee, wo radio buŋo. A baraka baake. Ala ma i television buŋo soto, a baraka, a baraka, a baraka, a baraka. Thank you, thank you, a baraka. N batu ŋa ɲiŋ doŋ taa, Lamin. Hello, Mr. Touré. Mr. Touré, i ka n moyi le baŋ? Ok, ate maŋ tara n moyi kaŋ, n batu ŋa ɲiŋ doŋ taa. Assalamu alaikum. Aleykum salaam, Pa Modou. Yes, Sane Balama, bisimila. I be nte la foloo baŋ, ɲaniŋ be. Haa, n be ite le faŋo la, n be ite le la. I niŋ baara, i niŋ baara. I niŋ baara moo kende. Haa, saayiŋ de Bakary Banjul ka kuwo meŋ to a la kuwo la, a be naa koleyaa la de. Haa, a la kuwo koleyaata saayiŋ de. Bayiri moolu ka a miira a be jenke la daameŋ na, ate ka a ke suura wo le to. Haa, i ye tooɲaa fo. Definitely, Yaya Jammeh daa, Pa Modou. A la waatoo. Bari nte lafita meŋ fo la moolu ye. Yaya Jammeh, moolu kana i bula a fee, Yaya Jammeh be nendiroo meŋ na, ali ŋa a je ko a ka Gambia le neŋ, ali kana a je ko a ye Mandinka le faŋo neŋ. Kaatu niŋ i ye a je Yaya Jammeh Mandinkoolu neŋ, a ye a je le ko. Haa de. A ye a je le ko as a threat to his throne. Anduŋ moo wo moo loota wo siloo kaŋ, Yaya i dula jee a be i kati la le. Wo le mu tooɲaa ti. A ye Mandinkoolu neŋ ɲaameŋ, a si sii doolu noo neŋ wo ɲaama le. A si a baamaa faŋo noo neŋ wo ɲaama le, a si a faamaa neŋ noo wo ɲaama le. A meeta wo la le. Bari ŋa a je le a faŋo la family members la a ye meŋ ke. So definitely, lafita meŋ fo la, fellow Mandinkas, please, let us not overreact on this. Let us take this positively. We react by voting against this man. That's very good. Thank you so much. That's very good. A baraka baake. Yes, wo le mu, a baraka baake. M batu ŋa Seydi taa. Seydi. Naamu, i niŋ baara. Assalamu alaikum, i niŋ baara, i niŋ baara. Alaikum salam, moo kende. I be ɲaadii? Ŋa i be dookuwo meŋ na, Ala Maŋ Taala ye i fanaŋ siraaji. Amin, amin, Allahu ya Rabbi. Yoo, aniŋ moo mandi, meŋ mandi katoo feŋ feŋ ke kaŋ puru ka ɲiŋ keloo ɲiŋ samba ɲaato, Ala Maŋ Taala ye i bee deemaa jee. Amin, amin, Allahu ya Rabbi. Nte lafita meŋ fo la, Paa, wo le mu ɲiŋ ti puru Gambiyanolu bee, moolu bee be a kata kaŋ, bari hani saayiŋ ŋa wakili. Puru ka i la moolu kumandi suwo kono, because wo le important. Every day, moo kana daa, ka a fo ŋa a call siiɲaa kiliŋ, kana daa wo la. Every day ka i call. Haa. I ye a fo i ye kuwo meŋ be keriŋ, because ɲiŋ kuwo futata daameŋ saayiŋ a tambita de wo la. Yoo, degen, diyaamoo fenke, m be duwaa ke la doroŋ ŋa fenke doroŋ, fo Ala, m be meŋ doroŋ fo Ala si m maakoyi ŋa sawoo soto jee. Amin, amin, Allahu ya Rabbi. A baraka baake Paa, a baraka, Ala Maŋ Taala ye sara koteŋ. Nte ka every day m be duwaa ke la, a baraka. Ala maŋ duwaalu jaabi la, a baraka, a baraka, a baraka. Amin. A baraka. Baadiŋolu butuŋ, hani saayiŋ doroŋ ali be i lamoyi kaŋ miŋ be keriŋ ne la Facebook Live. M batu ŋa ɲiŋ doŋ taa, ok. Assalamu alaikum. Esa, bisimilahi. Yoo, n ka moolu bee kontoŋ ko. Moo kende. Wante lafita letter dandaŋ duŋ ne bula, i ye a kili, i ye a jambe. Aha. I ye a fo a ye ko puru fo muŋ na Mandinkaŋo, a ye wo karaŋ ɲaadii le, a ye wo moyi ɲaadii le. Aha. Fulanjaŋ fanaŋ, a ye moolu meŋ ko i maŋ taa bulu, biriŋ a siita. A si wo muta, a ye wo yita Mandin, a si wo yita moolu, Gambiyanolu la foloo. Haa. Biriŋ fula loŋ ba, Joolaa loŋ ba. Tooma la, a ye wolu ke daameŋ, a ye wo si wo fo moolu ye foloo. Koolaa naa si naa ye kacca. Haa de. Aniŋ fanaŋ, i ye a ɲininkaa fanaŋ, muŋ ne naata ka loo. A ka loo, a ka fo, a ka i kali, kaliwo be naŋ ko, a ka i kali misiliŋ kitiŋ keema. A ka a fo, ali taama ɲiŋ bankoo to. Muŋ ne naata a ka wo fo. Haa. Ate fanaŋ baŋ, meŋ fanaŋ be a nooma, i si fanaŋ koyindi i ma ko i ye a ke samba daameŋ, fo i ye jee loŋ, fo i maŋ jee loŋ. Niŋ i maŋ jee loŋ, i naa meŋ be keriŋ, i be a fo la i ye. Wo le mu tooɲaa ti, you know. A baraka baake. A be keriŋ kaŋ, meŋ be keriŋ ka a fo wo ɲaama. Wo le mu ŋa continue ka a fo nuŋ wo ɲaama. Aduŋ, on the 2nd loŋ ko, lafita janniŋ, on the 31st. A baraka, a baraka. A baraka baake moo kende, a baraka, a baraka. Hani saayiŋ doroŋ butuŋ baadiŋolu, m batu ŋa Jeyte taa. Misa Jeyte? Hello, m bemba. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ok, m be i moyi kaŋ ne m bemba. Suma, suutoo duŋ be ɲaadii? Alhamdulillahi, m bi jaŋ doroŋ. Kota duŋ te jee? Tana wo tana te jee, alhamdulillahi. Meŋ be keriŋ ka a fo wo ɲaama, aduŋ a bota fanaŋ ɲaama. A be wo le fanaŋ ɲaama de. Bii i ye ɲiŋ moo jakaliriŋ daa ti, nte la ɲiŋ kumoo ɲiŋ nte be a la moyi kaŋ ne, since i la programme damuta tumoo. Bari, Paa, i ye a loŋ Mandin, Gambiyanolu ntelu saayiŋ ɲanta muŋ ne miira la. Haa. So, ɲiŋ mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a lafita tribalism ne bulundi la n na bankoo kaŋ. Haa. So, aduŋ Gambia, there's no place for tribalism. Haa. Meŋ be keriŋ. So, m bee ɲanta wo miira la. So, ɲiŋ kuwo be ɲaameŋ kaŋ, so, moo bee la dookuwo ka ɲaama. So, especially komi atelu mennu ye a loŋ ko they are head of state, atelu be a try kaŋ baake la, m be duwaa la ali ye fo Ala si fanaŋ atelu la kuwo ɲaa, a ye taa ɲaato. Kendeke. Yes, because Paa, m maŋ a loŋ fo i be a loŋ na, then i be dookuwo la, dookuwo meŋ ye a loŋ ko, i be Gambiyanolu sensitize kaŋ baake le. I'm very happy about i la dookuwo. So, nte ke m be duwaa la ne luŋ wo luŋ. So, aduŋ ŋa try fanaŋ, moo bee ye a try i ye i la moo convince. Because ɲiŋ kuwo be ɲaameŋ. Haa. Ɲiŋ i ka a fo komi Mandinkoolu ka meŋ fo, i ye jaaroo ye kodi baa la. So, i ye a je le ko komi ate la president yaa banta le. So, meŋ diyaata saayiŋ a lafita ka wo le balundi Gambia. Aduŋ, wo nte ke noo la. Wo le mu tooɲaa ti. Yes. So, Paa, m be duwaa la i ye baake, I'm very happy, moo be siyaariŋ, so, suwo fanaŋ kuuta, baraka baa baake. Moo kende, i ye baadiŋ sii Jeyte, n kontaanita baake, a baraka baake. Meŋ be keriŋ ka a fo wo ɲaama. Ok, a baraka baake, a baraka. Meŋ be keriŋ, n ka a fo wo ɲaama de. Bari meŋ be keriŋ, ŋa a kumaasee wo le ɲaama, aduŋ n ka a fo wo le fanaŋ ɲaama. Meŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Assalamu alaikum. Allo, m baadiŋ. Allo, salamu alaikum. Alaikum salam. Paa. Naamu. I la moo le mu Jeyte. Haa, Jeyte, bisimilaahi. Paa, bii n jusoo kandita baake. Ay, ŋa n sabari. Bari ŋa n sumasiŋ. Haa de. A be kara dulaa le. Moo le naata. A ko a ye ko ŋa n sumasiŋ, mansa te bo la simbandi. Ŋa n sumasiŋ. Haa de. A be meŋ bulu kara la niyo la, wo jeleta a la. A ye foɲo la kara dulaa seyita. Ndeysaan. A ko i ye ko mansa be bo la simbandi. Koto Lasida meŋ ye a fo a ye ko Lasida ko mansa be bo la simbandi. A taata mooroo yaa, mooroo ko a ye ko i si mansayaa noo le, bari a te mee la, a ko a ye nankotoŋ ka i wataatoo bayi, bari hani a la mansayaa mu tili 9 le ti, a ko Ala ye a ke tili kiliŋ ti, nankotoŋ mansa ye bo simbandi. Danko mansa ye bo simbandi, ndeysaan. Modibo Keita. Haa. Mali, a ko niŋ moo wo moo maŋ taama baajiyo kaŋ, i te a bondi noo la mansayaa la. A maŋ tambi lookuŋ 2 la yaamuta. Wo le mu tooɲaa ti. Hadamadiŋo niŋ ite loota i ko ɲoŋ teŋ. Haa. Wo ka a tara i be i faŋ neenee kaŋ ne. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Bari ɲiŋ a maŋ ke moo ye fonku ti, m bee le ye a moyi ɲoo ɲaa la. Gambia diŋolu, Gambia, ɲiŋ be ke la Gambia dammaa le ti, loo dulaa to, meŋ ye a loŋ ko 42% of that population, niŋ i ka bula a la, i ka a pende, moolu ka buloo kosi a la ka continue. Billahi wallahi, Mandinkoo, Mandinkee karitewo fayi Yaya Jammeh ɲiŋ siloo, ite maŋ ke wataati bayi moolu. A ka munta niŋ moo ye i baa neŋ, i ye buloo kosi a ye. Haa de. A ye i tuloo fanu, i ye buloo kosi a ye. The next step, a be a try la le pour ka i faa. Wo le mu tooɲaa ti. Bari Gambia diŋolu, niŋ ŋa kuma kiliŋ fo ali ye, wo be koyi la m bee ma le. Martin Luther King ko, freedom is never voluntarily given by the oppressor. Exactly. It must be demanded by the oppressed. Niŋ n lafita ko ntolu la Gambianolu la freedom o, ŋa a miira nuŋ m be a soto la laaraŋo le kaŋ. That's never true. Gambianolu, we must go to the streets. I ye dictator je a bota duniyaa banku wo banku kaŋ. Karte fayoo wo ka ke choice le ti, bari wo buka a bondi. Niŋ Gambia ɲanta option A niŋ B soto la. All options are on the table. Okay. At all means, a ɲanta ke la wo le. A ɲanta ke la wo le ɲaama. A ɲanta ke la wo le ti. Niŋ election o keta, niŋ ntolu maŋ feŋ ke, let's go to the street. Bunja Dabo ye kumoo meŋ fo bii, a la Facebook, ŋa a lamoyi baake. Haa. A ko Gambianolu ka janfaa le ke. Gambia niŋ i sacrifice ta moolu ye, a ko Lawyer Dabo niŋ a la moolu be kasoo to, Gambia diŋolu ye a muta ko life is normal. I ye tooɲaa fo. Moo meŋ bulata Adama Barrow nooma ka taa nomination o la, niŋ wolu fenketa, wolu kafuta nuŋ Sukayi ɲolu ma. Mennu ye a loŋ ko i taata Age 22, de nuŋ bii Gambia is in other history. Bari Gambia ntolu ŋa a miira nuŋ ko, we will get our freedom on the bed. Wo le mu tooɲaa ti. Anduŋ Gambia at all costs ɲanta wo le muta la. Ntolu la dulaa to n na saatewo to ŋa a moyi le mennu be karte kese waafoo la. Anduŋ ntolu fanaŋ na propaganda dati le. Haa. To tell people, so itelu fanaŋ ɲanta meŋ ke la. Saayiŋ, a faŋo naata realize ko moolu le be n nooma saayiŋ minnu ka n na kuwolu tiɲaa, a ye foɲo. Because we are more powerful than him. That power belongs to the people, by the people, and we the Gambian, the oppressed people, we demand our freedom. It's right now. Wo le mu tooɲaa ti. Now or never. Okay, a baraka baake. Bari Mandinkoo, Mandinkee karitewo fayi Yaya Jammeh, let him ask his ancestors where he is from, because he's not Mandinka. I ye tooɲaa fo. A baraka baake, because i la diyaamoo nte le ka a fo nuŋ a ye fonko bolomoo ɲiŋ ti la, because anytime niŋ ŋa a moyi, it hurt me. Yoo, a baraka baake m baadiŋ. Bari Ala maa le n deemaa, Gambia, we must start writing our history because it's getting Wo le mu tooɲaa ti. Better now. We must get there. A baraka baake m baadiŋ, moo doolu be siyaariŋ line o to, anduŋ waatoo fele a taata, you know. A baraka, m batu ŋa ɲiŋ donta, you know. Hello, Mr. Kijera. Kijera, m be i moyi kaŋ ne. Allo, Kijera. Ok, Kijera buka m moyi, m batu ŋa Allen taa. Allen? Hello, Allen. Hani saayiŋ doroŋ ɲinnu muumee la buka m boyi. Walla ali be i lamoyi kaŋ miŋ be keeriŋ ne la, a te mee la doroŋ m be wo la koo la. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Aniŋ n ɲaa ye miŋ je, n ka a saata wo le. Yes, hello? Hello, m baadiŋ. Ok, m batu ŋa ɲiŋ donta. Hello? Alo, salaamu aleykum. Aleykum salaam, baadiŋ, bisimila i programoo to. N ye i kontoŋ, n ye i kontoŋ. Moo kende. Jaa moolu be ɲininkaariŋ, i be tentondiŋ, moolu be siyaariŋ laɲoo to, bari butoo Mandinkoolu si a fanaŋ dii kuruŋ bula ke ɲaŋ ti. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. I la diyaamu foloolu ɲaameŋ na, i ye a fo ɲaameŋ na, i ko ka ɲaŋ i fanto, kuu le mu a ɲaŋ. Bari i la Skype ɲiŋ maŋ, m buka i moyi baake, a be fenke kaŋ ne. I ye a miira ite n call la baake de, nte si ite sika noo le directly, i ye a moyi. Ok, ok. Ok. M batu ŋa ɲiŋ doŋ taa, humble man, humble man. Humble man noŋ baŋ? Yoo, batu ŋa ɲiŋ doŋ taa koteŋ. Alo? Hani saayiŋ to m baadiŋolu, ali be i lamoyi kaŋ ali la lamoyi dulaa wunda na, batu ŋa ɲiŋ doŋ taa ŋa a je. Ok. Oh, moo miŋ be kumandiroo la, a siyaata baake. Alo, alo, Alen? Alen, i ka m moyi le baŋ? Walla m be miŋ ke la saayiŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko m batu ŋa n na Skype ɲiŋ reboost then. Hani saayiŋ to m baadiŋolu, miŋ be keeriŋ nuŋ, liiroo fele a sutiyaata toŋ la, waatoo miŋ tuta jee, waatoo maŋ siyaa baake. Walla hani saayiŋ to ŋa a miira m be kumandirilaa fula dammaa le taa la, then n se n koo dii, n se saroo dii, fo niŋ Ala ye m bee niyo sii sooma la. M batu ŋa ɲiŋ doŋ taa. Humble man. Yes, hello, sir. Yes, bisimila. I ni baara, i ni baara. Moo kende. Nka, meŋ be keeriŋ. N ka a fo wo le ɲaama de. Yoo, nka, butu a baraka baake, no? Moo kende. Nka, i be dookuu kendoo meŋ na, Ala maŋ i mee la ɲaato, no? Amiin, Allahu ya Rabbi. Baraka baake. Amiin, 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 amiin. Ye m be i moyi kaŋ ne de. Hani saayiŋ ate la jee be echo kaŋ ne, no. Walla wo kamma la doroŋ baadiŋolu, niŋ i ye a tara moo doo fanaŋ be line to miŋ ye a loŋ ko, m batu ŋa naa ɲiŋ doŋ jiibee, bayiri voice o doolu fanaŋ bi jaŋ ne minnu ye a loŋ ko n ɲanta wolu play la. Hello, salaamu aleykum. Hello. Ye n ke ite taa le, bari niŋ ŋa i taa m buka i la diyaamu kaŋ moyi koteŋ, walla m batu ŋa ɲiŋ doŋ taa. Hello, Mister Ceesay. I niŋ baara baake. I niŋ baara, i niŋ baara, i be ɲaadi? M baadiŋ moo kende, ko tananteŋ. Tana wo tananteŋ. Wo le mu tooɲaa ti. Nka ye nuŋ teŋ ka i kumandi la direct line o la, bari ŋa a je i buka wo taa maani, saayiŋ n taata Skype, n ko m batu ŋa i call, ŋa i kontoŋ. Yoo, direct line o m buka wo taa, you know. Haa, nka i be kuu kendoo la, i be kuu kendoo la. Moo kende. O, diyaamulaa ye a fo ɲaameŋ, m be wo la kuwo repeat la. Haa, wo le ɲiŋ karte fayoo. Haa de. Haa, Watadi Bayiraŋ karte fayoo le mu. Haa. Baawo mansa meŋ loota a si i muta a bee neŋ. So nte maŋ a miira Mandinkoo ɲanta soto la pour ka taa ka loo Yaya Jammeh la boxoo kunto. I ko ka karte kesoolu joloŋ a ye jee. Because niŋ i ye a jiibee biriŋ ɲiŋ na mansayaa niŋ bii teema. Family wo family niŋ i ye a jiibee niŋ Mandika diŋo le mu. Niŋ a maŋ ite maa, ali la saatoo to a ye moo maa jee le. Wo le mu tooɲaa ti. So niŋ wo bee koroosi wo la. Woto Yaya a maŋ ɲaŋ na faŋ hani karte kese wuli kiliŋ faŋ a soto Gambia kono. Wo le mu tooɲaa ti. Yes, niŋ a be a soto la a be ke la mintoo le. Because hani Fooɲi faŋ a ye bataandoo meŋ ke wo moolu la, a maŋ a ke dulaa to la. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Ntolu bota Badibu le. So ntolu bota daameŋ Salikenŋe le mu, moo bee ye a loŋ ne ko Yaya maŋ lafi Salikenŋe la. Bari Salikeŋenkoolu le foloo faata Yaya la. Because biriŋ Yaya, biriŋ a ye bankoo taa, naata ka a faŋ introduce Salikeŋe. Salikeŋenkoolu ye meŋ fo a ye, wo le ɲiŋ ti ko kidoo le be i kooma, niŋ kidoo te i kooma nuŋ. Janniŋ i be duŋ na Salikeŋ saatoo kono, jamaa baa le be jee, bee buutee le, bee siti la. Wo le mu tooɲaa ti. Biriŋ a ye a koo dii, a muta naŋ saatoo ɲiŋ kono ka naa ka doolu muta. Woto wo le ye a tinna niŋ Salikeŋenkoolu maŋ ke noo kiliŋo ti. Tooɲaa. Anduŋ aniŋ ntolu te ke noo kiliŋo ti. Anyhow, ntolu la saatoo to niŋ hani karte kesi luulu jee, niŋ a soto jee a kata le. Wo le mu saatee jumaa ti? Salikeŋe. Salikeŋe, ok, bisimila. Badibu Salikeŋe. So, kuwo ɲiŋ be wo le ɲaama daal, baawo jamaa be call la. Aha, batu ŋa daŋ jaŋ. All right, ok. Aha, m be a fo la i ye a baraka baake, i ye a baraka baake. Moo kende. Haa, Alamaa le ye n dii joo, i ye a moyi. Amiin, amiin, Allahu ya Rabbi. Wo le mu ɲoo kay. Haa. Mandinkoolu ko ɲaadii ko kunda tenteŋo lem, sondomoo le ka a boŋ. Wo le mu tooɲaa ti. Laabuŋ na janaa buka fo daboo ko. A baraka baake, moo kende. A baraka, waa, i ye a moyi. I ye baadiŋ sii, moo kende. A baraka. A baraka, a baraka, a baraka. M batu ŋa ɲiŋ doŋ taa. Assalaamu aleykum. N be keeriŋ. Bari bii de Jeyte kundankoolu moo jamaa le be kumandiroo la de. N be keeriŋ, n ka a fo la ɲaama, wo konto lam. Yoo, ŋa i je le. Ŋa a miira Jeyte kundaa miŋ ye kumandiroo ke, a siyaata Jeyte luulu ti le de, n be ali jiibee kaŋ. Ok, no, wo le ye a loŋ, n na feŋ na ko. Wo le mu tooɲaa ti, tooɲaa loŋ, tooɲaa loŋ. Jeyte Kaba, acca, bisimilaahi. No, so, ba, i maŋ a je de Kaba moyi, Hamisata Kaba. Kabiriŋ a dunta kele fiiloo kono, a buka i je. Niŋ a pareeta, niŋ a dunta keloo kono, fiiloo kono. A buka i je. A niŋ a la faŋo. Kaafiroolu too kuntuŋ doroŋ. I ye tuubi le moo, i ye a loŋ. Bisimilla. Ok, no, comme just nte lafita hakkiloo meŋ dii la Gambiyanoolu la doroŋ. Haa de. Komi bee ye a kata doroŋ, ŋa ka hakkilimmaalu doroŋ. Haa. Wo Yaya Jammeh la Mandinkoolu ne, wo kana tinna ɲiŋ sii doolu fanaŋ kana ke ko sii miŋ ye a loŋ ko better la kamfaari kamma. Haa. Ntelu lem baa kiliŋ faa kiliŋ, wo te naata juubee wo time, wo biriŋ Gambia wo ka i ko Joolaa wo. A ka i meŋ fo teŋ, wo mu is normal, ntelu ka wo fo ɲoo ye. Mandinkandiŋo. Haa. Aniŋ ntelu Mandinkoolu faŋ ka a fo n na faabii la, n na pareŋo fanaŋ, ate la kuwolu siyaa. Haa. Yoo, n ka wo fo le fulandiŋo, Joolaariŋo, n ka wolu bee fo. Wo lem tooɲaa ti. Yoo, but so, ŋa wo bondi n na heart kono, ŋa a muta komeŋ ko ate la hakkiloo keɲaa la wo ti. Yoo, baawo hani Firawuna, biriŋ Mansa Tallaa lafita a la mansayaa baŋ na waatoo meŋ. Haa de. Biriŋ waatoo meŋ na a daa yele, a ko ate mu Ala le ti. Haa. Wo time Ala pareeta a kamma wo waatoo. I ye tooɲaa fo. Yoo, a maŋ naa dindiŋ meŋ na, wo le faŋo kiinaa kaŋ na, meŋ naata, a faŋo ye meŋ kuu, wo le a la mansayaa. Wo lem tooɲaa ti. Yoo, woto saayiŋ niŋ i naata naa juubee, Ala naata naŋ deemaa ɲiŋ moo worowuloolu bee naata i laata ɲoo kaŋ. Ɲiŋ sacrifice la pour ka Gambia bondi bataa kono. I ye tooɲaa fo. Niŋ i ye i miira faŋo meŋ keta m baamaa faŋo ti, niŋ ŋa a la diyaamu kaŋo doo be jee, ŋa a la diyaamoo lamoyi, wo ye n kontaani baa, meŋ keta Fatoumata Tambajang. Diyaamoo be laakuuriŋ. Haa. Wallahi, meeroo lafita a diŋolu la, because a ka i miira muŋ ne la, a diŋolu be daalaŋ ko be wula, diŋolu be daalaŋ ko be sorondiŋ, diŋolu be daalaŋ ko be bataariŋ. Ndeysaan. Be baalu taki la. Fatoumata Tambajang loota a ka i miira wo to le, wo le ye a tinna a ka ɲiŋ kuwolu bee sono la. Wo lem tooɲaa. Pour ŋa ke kiliŋ. Woto saayiŋ ali ŋa ntelu Gambiyanoolu doo, meŋ mu n na problème ti, ŋa n na moolu encourage. I ye wuli i ye taa karteo fayi. Wo lem tooɲaa ti. N ye bondi la conception o ka fo ko ŋa karteo fayi, n maŋ karteo fayi, Yaya Jammeh kaɲe la, ŋa wo bondi n kuŋo kono. Haa, ŋa wuli doroŋ ŋa taa karteo fayi, wo le mu n na wataa doo bayiraŋo ti doroŋ. Niŋ karteo fayita, i ko wii Barrow. Ŋa a juubee ate be meŋ kaŋ. Wo lem tooɲaa ti. Wo si naa loŋ moolu bi naa loŋ meŋ fanaŋ. Wo lem tooɲaa ti. Woto Alamaa Ala ye n soŋ n na bankoo, Alamaa Ala ye n soŋ kayiroo la jee. A baraka baake, moo kende. A ye n tankandi jawoo la, a baraka baake, n fanaŋ si dandoo jaŋ, moolu be laayinoo la. A baraka, a baraka, a baraka, a baraka. Ali m bee ni. Bituŋ a ko Bataye Danja fanaŋ be laayinoo to, wo ye a tara nte ŋa a kuntu. Bituŋ wo kamma la doroŋ, m baadiŋ, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Niŋ ye a tara i be n jiibee kaŋ, ŋa i hakoo daani, bayiri m maŋ ɲaŋ na a kuntu la i daa kono. M batu ŋa ɲiŋ doŋ taa, Mister Dabo. Ok, Mister Dabo. Hello, salaamu aleykum. I ka m moyi le baŋ? Yoo, ate fanaŋ buka m moyi, m batu ŋa ɲiŋ doŋ fanaŋ taa. Ɲiŋ fanaŋ buka m moyi. Hello, Allen. Hello. Ok, wolu fanaŋ bee buka m moyi, ŋa taa ŋa ɲiŋ doŋ fanaŋ taa. Hello. Salaam aleykum. Yes, aleykum salaam. Salaamu aleykum. Aleykum salaam. Televisionoo miŋ be i kooma, wo televisionoo talaa domondiŋ, niŋ wo nte a ka écho le, i ye a je le. Yaa, tooɲaa le, tooɲaa le. Niŋ wo nte a ka écho le, wo le ye a saabu i buka m moyi baake. Ok, saayiŋ ŋa taa tariyaa ɲaama ŋa naa. Allen, doo le be n kumandi kaŋ, Allen Helovic. I la Skype name mu wo le ti, bari niŋ i taa doroŋ m buka i la kuma moyi, so m maŋ ite taa la koteŋ fo janniŋ i be i la Skype regulate la. Ok, salaamu aleykum, Mister Man, bisimilla. Gaa, m be i kontoŋ na baake, m be i kontoŋ na dookuu kendoo la. Moo kende. Gaa, i be katu kuwo meŋ na, moo bee ye a je le. Alhamdulillahi. Gaa, Yaya Jammeh meŋ na wo ke, komi m si a fo le ka, komi a la hakkiloo keɲaa lem rek. Dookuwo loŋ de. A la hakkiloo keɲaa la, because of Ala be nuŋ boye. Moo doolu le, komi Gambia be teŋ ɲaa la, moo ye a fo ko, komi Gambia diŋolu faŋo, Gambia diŋolu faŋo neŋ. Ka Mandinkoolu faŋo neŋ. A fartita le. Aniŋ Mandinkoolu faŋo be siiriŋ jee, i be a jiibee kaŋ. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. So, hanga. So, ɲiŋ waajibiyaata m bee kaŋ ne pour Mandinkoo bee loo. Pour ŋa Yaya Jammeh bondi jee. Wo le mu tooɲaa ti. Because Yaya Jammeh loo, ka Mandinkoolu neŋ. Allahu akbar. Wo le mu, wo le mu, wo le mu. I fanaŋ ye a baraka, ŋa a loŋ i sisoo kono be faariŋ, bari ali ŋa a taa domondiŋ domondiŋ. Baraka, baraka, wo ɲoo kay, a baraka baake. Ŋa a tantu domondiŋ, ntelu le wuluuta, ntelu le be wuluuta ɲoo kaŋ. Assalamu alaikum. Yes, hello. Mr. Kijera, television be kooma, wo television talaa, niŋ wo nte ite ka i faŋo le moyi, m buka i moyi. Meŋ be keeriŋ. N ka a fo wo le ɲaama. Television talaa miŋ be kooma baadiŋ. Meŋ be keeriŋ, aha. N ko device o miŋ be kooma, a talaa domondiŋ baŋ. Ok. Niŋ baara, i be dookuu kendoo la. Moo kende, moo kende. Moo kende, bisimila, bisimila i programme o kono. I ka n moyi le baŋ? N ka a je ko, komi nte lafita kuma kiliŋ ne fo la, komi n ko diyaamu, saayiŋ kay i be hawujariŋ. Haa, haa, haa. Saayiŋ waatoo siita, liiroo sutiyaata toŋo la. Nte be ɲiŋ ne fo la Gambiyanolu, komi Yaya Jammeh a meeta ɲiŋ maaɲaa la le, niŋ karte fayoo be naa sii la. So, a ye tara kuma kalantaŋolu fo la. Haa. Puru ka moolu hakiloo suuɲaa. Haa. Bari saayiŋ, n be meŋ kono butuŋ bee ɲaa la. So Gambiyanolu ɲanta loo la le, haa de, ɲiŋ siloo, haa, Yaya Jammeh ɲanta bo la Gambia. Haa. Yaa. I ye tooɲaa fo. Moo bee ɲanta a niyo laa la, a ye bo Gambia. Because a be a la, ɲiŋ maŋ ke Mandinka ti, ɲiŋ mu moo bee le ti. Moo wo moo i fate, moo wo moo i be i kalama le. Wo loŋ tooɲaa. I ɲanta a loŋ na ko Yaya maŋ tara a faŋ bulu. Wo loŋ tooɲaa. So moolu ɲanta a kata la le. Moo bee, no Mandinka, no nothing. Moo wo moo lafita le bankoo la, i ɲanta a try la le. Yaya Jammeh ye bo jee ɲiŋ siloo. A be a la kumoolu mennu bee fo ka Mandinkoolu this and this. Just ka moolu bulandi ɲoo rek, ka moolu la bankoo tiɲaa. I ye tooɲaa fo. So moolu ye i hakiloo tu wo la. Wo loŋ tooɲaa. So i ye karte fayi Adama Barrow ye, a ye ke moolu la président. Wo loŋ tooɲaa. A la kumoo moo kana wo taa. Wo loŋ tooɲaa. Yaa. A baraka baake. A baraka baake, a baraka, a baraka. Baadiŋolu, waatoo siita. Waatoo siita. Wo kamma doroŋ saayiŋ ŋa a miira Skype be saayiŋ n be wo bondi la jee le. I si a je ko, yoo. Baadiŋolu, a munta waatoo fele, waatoo ye n so jaŋ ne la, wo le ye a saabu butuŋ, komi ali ye a loŋ ko raji dookuwo mu waatoo le ti, bii faŋo mee baata jaŋ ne, bayiri niŋ i naata a jiibee, bii mu weekendoo le ti, so sooma m be tara la le Jollof News Radio Live, miŋ be keeriŋ, moolu minnu ye a loŋ ko i lafita join naŋ kaŋ Jollof News, ŋa ali muumee la bee tentu, ŋa ali jayi. A munta baadiŋolu, ali ka ɲiŋ miŋ moyi, wo mu fula misikoo le ti. Wo ye muŋ ne tandi, wo le mu ɲiŋ ti ko Gambia bee mu kaŋ kiliŋ ne ti. Ntolu le mu moo kiliŋolu ti, ntelu le ka taa ɲoo la saŋolu to, ntelu le ka ɲoolu futuu, anduŋ ntolu le fanaŋ ka ɲoo la niikuyaalu niŋ ɲiidiyaalu, ntelu le ka a bee ke ɲoo kaŋ. Walla wo kamma la doroŋ baadiŋolu, saayiŋ m be miŋ ke la doroŋ. Yoo, saayiŋ ntelu bee le ŋa wo moyi ɲoo la. Bari saayiŋ m be miŋ ke la doroŋ jamaa jamaa, n ka programme koo niŋ miŋ na, alitelu ye wo loŋ ne. Walla ɲiŋ miniti kiliŋolu kono miŋ tuta jee, m be programme koo la niŋ wolu la. Anduŋ ɲiŋ a ka diyaa nte faŋo ye baake. Ɲiŋ ka diyaa nte faŋo ye baake. Ɲiŋ ye miŋ tandi wo le mu ɲiŋ ti ko baadiŋolu, kiliŋ ŋa a fo ali ye jaŋ ne, n ka ali ko Yaya Jammeh maŋ Joolaalu represent. Yaya Jammeh mu a fansuŋ moo le ti, miŋ ye a loŋ ko alitelu Joolaalu waatoo siita le. Waatoo miŋ ye a loŋ ko ali ɲanta finti la kenebaa to, ka ali faŋo disassociate with Yaya Jammeh. Bayiri niŋ Yaya Jammeh be Mandinkoolu neŋ na, a la nendiroo nuŋ foloo to, a ko mistake o loŋ, fo a ye a saabu a ye Mandinka diŋolu wulindi, ka taa Mandinkoolu la keebaalu kaŋ kaabiiloolu to, saateelu to, tundoolu to, ka a fo i ko, moolu ka ɲiŋ miŋ bee fo, Yaya Jammeh maŋ a fo, i ye Yaya Jammeh misquote le, ɲiŋ ne ye a saabu, Gambia diŋolu minnu ye a loŋ ko wolu le be Tubaabuduu, Wolu mu Gambiya jawolu le ti, wolu le ka a fo ko Yaya Jammeh maŋ Mandinkoolu neŋ ne. Bari Yaya Jammeh maŋ Mandinkoolu neŋ. Yaya Jammeh ye a loŋ ne ko Mandinkoolu wolu le ye a ke ɲiŋ palaasoo to. Yaya Jammeh ye a loŋ ne ko niŋ Mandinkoolu te, ate te tara la jaŋ ne. I ko moolu ye ko ali kana i danku tubaabudunkoolu la. Tubaabudunkoolu mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko i maŋ lafi ɲiŋ bankoo la kayiroo la. Bayiri tubaaboolu le ka kodoo dii i la, ɲiŋ kamma la i ye fitinoo wulindi ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari tubaaboolu be kodoo dii la i la ɲaadii le ka fitinoo wulindi ɲiŋ bankoo kaŋ? Bankoo miŋ ye a loŋ ko itelu la wuluulaalu be wo bankoo le kaŋ. Bankoo miŋ ye a loŋ ko itelu batakuŋ juloolu be saaririŋ wo bankoo le kaŋ. Bayiri ntolu ŋa a loŋ ko Gambiyankoo be daa wo daa, a be dookuu wo dookuu la, a ka dookuwo ke ɲiŋ ne kamma pour alitelu miŋ be suwo kono ka alu dahandi, alitelu miŋ be suwolu kono ka alu yiriwandi. So Yaya Jammeh naata le, a ko Mandinkoolu le, a ko tubaabudunkoolu minnu ye a loŋ ko wolu, a ko Gambiyankoolu minnu ye a loŋ ko wolu le be tubaabuduŋ, wolu le ye ɲiŋ naafikiyaalu ke, wolu le ka a la kumoolu taa, i ka a la kumoolu taa, i ka a la kumoolu yelemandi. Bari tuma la miŋ na a ye wo fo, a ye ɲiŋ kibaaroo sindi alitelu la, a ye moolu kiina ali kaŋ, i ye ɲiŋ kuruwolu naata ka ɲiŋ boloo seeroo ɲini alitelu bulu. A fele saayiŋ a naata muruŋ a seyita ate kuma kiliŋo kaŋ. Walla alitelu kaabiila keebaalu aniŋ Mandinka keebaalu minnu ye a loŋ ko ɲiŋ temboo to, kabiriŋ i futata ali la i ye kuruwolu dii ali la, alitelu faŋ ko saayiŋ ali yamfata Yaya Jammeh le kaatu ko moo miŋ ye a loŋ ko a boyita i kaŋ, a naata muruŋ ko a ko i ye hakoo boyindi a ye, i maarii ɲanta hakoo boyindi la wo ye le. Bari saayiŋ muŋ ne naata ke? Yaya Jammeh fele a murunta a taata Farafeɲi, daa miŋ ye a loŋ ko jee loŋ the heart of Mandinka society ti, a ye a fo niŋ Mandinka kaŋo la ka a kandi ko, ila yomi din, alitelu nene te ke la feŋ ti Gambiya bankoo kaŋ, alitelu ka diŋolu miŋ wuluu, wolu nene te ke la feŋ ti Gambiya bankoo kaŋ. So ɲiŋ ye muŋ ne tandi, wo lemu ɲiŋ ti ko, Yaya Jammeh miŋ fo nuŋ kunuŋ a ye ali boloo seyi, a maŋ ke moo doo la foori kumoo ti, bari Yaya Jammeh faŋo la foori kumoo loŋ. So niŋ wo be keeriŋ, ŋa a miira n baadiŋ Joolaalu minnu ye a loŋ ko itelu mu n baadiŋolu le ti, waatoo siita le pour Joolaalu fanaŋ ye finti naŋ, niŋ i maŋ chance soto pour ka taa GRTS ka a fo jee, bari niŋ i maŋ haaɲi fanaŋ minnu ye a loŋ ko i be Gambiya ka a fo jee, ŋa a miira Joolaalu minnu be tubaabuduŋ, i ɲanta i la Joolaalu minnu be Gambiya, i ɲanta i represent la le, i ɲanta diyaamu la i tooyaa la le, i ye safeeroolu ke i ye diyaamu. I ye a tandi Yaya Jammeh la, nte de, ntelu mu Joolaa diŋolu le ti, bari i ka ɲiŋ miŋ fo teŋ, i maŋ ntolu represent, i ka ɲiŋ miŋ fo teŋ, i maŋ a fo niŋ ntolu neŋo la, ntolu niŋ Mandinkoolu le be siiriŋ, ntolu niŋ Fuloolu le be siiriŋ, ntolu niŋ Sarakuleelu le be siiriŋ. Anduŋ ntolu lafita le wo siyo ye mee, bayiri n na siyo bee keta kayiroo le kono ti, aniŋ ɲaatotaa niŋ yiriwaa. Walla Yaya Jammeh, niŋ i be i la taranfambulu mariyaa la, ntolu Joolaalu taa i ye ntolu bondi jee. Yaya Jammeh, niŋ i be i la taranfambulu baliyaa la, ntolu Karooninkoolu taa i ye ntolu bondi jee. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a be a saabu la fitinoo miŋ ye a loŋ ko wo le ye a ɲaatiliŋ na, Yaya Jammeh be miŋ kurukuru kaŋ, a be a saabu la le wo fitinoo ye daŋ, a be a saabu la le wo fitinoo bantambiloo ye duŋ n niŋ teema. Ɲiŋ ne mu kuu ti ntolu bee ɲanta soŋ na miŋ na. Yaya Jammeh maŋ tara looriŋ Gambiya ye, Yaya Jammeh maŋ tara looriŋ Joolaalu ye, Yaya Jammeh be looriŋ jumaa le ye? Wo le mu ate faŋ kuŋ kiliŋo ti, aniŋ a la musoo miŋ keta Zenabu ti, aniŋ a diŋolu miŋ keta Mariyama ti, aniŋ Muhammed. Walla wo kamma la doroŋ baadiŋolu, tuma la miŋ na misikoo fele a be diyaariŋ, saayiŋ de, ŋa a loŋ ko moo jamaa be daamiŋ de, a bee be a kuŋo jiijaa kaŋ ne. Bari saayiŋ ɲiŋ mu miŋ ti doroŋ, a be ko, oh, oh. Bari ŋa a daŋ wo to fo waati kote. Waati kote. Bari Yaya Jammeh, ntelu le be Joolaalu ŋaaɲandi la ka tambi ite ti. Ite miŋ ye a loŋ ko i bota Joolaalu le kono, i maŋ Joolaalu ŋaaɲandi noo. I ye muŋ ne laa Joolaalu kaŋ, wo le mu ka i toora. I ye muŋ ne laa Joolaalu kaŋ, wo le mu ka i niŋ i siiɲoolu kuyandi. I ye muŋ ne laa Joolaalu kaŋ, wo le mu ka i jutu, ka a saabu i ye jutu i faŋolu ma i siiɲoolu kono. Ɲiŋ ne mu kuwo ti Yaya Jammeh be miŋ na. Walla wo kamma la baadiŋolu, ali ŋa hakkiloo tu Yaya Jammeh to. Joolaalu, ali ŋa hakkiloo tu Yaya Jammeh to. Joolaalu, ali ŋa Yaya Jammeh dunaayi. Joolaalu, ali niŋ Fuloolu ye laa ɲoo kaŋ, niŋ Mandinkoolu ye laa ɲoo kaŋ, niŋ Sarakuloolu ye laa ɲoo kaŋ, ŋa a fo Yaya Jammeh ko, taa i bota daamiŋ. Waatoo siita le, Jammeh ɲanta jipo la le. Waatoo siita le, Jammeh ɲanta jipo la le, bari waatoo siita le, waatoo miŋ ye a loŋ ko Jammeh ɲanta jii la le. Walla wo kamma la doroŋ baadiŋolu, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, bayiri niŋ i naata a jiibee i la jee dookuwo ate mu waatoo ti, anduŋ kuu diimaa nene maŋ joŋo sii, sako kaccaalu minnu ye a loŋ ko wolu le be diyaariŋ tuloolu ye. Bari ɲiŋ mu kaccaalu ti, kaccaa miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na diyaa la tuloolu ye, bari kaccaalu loŋ, kaccaalu minnu ye a loŋ ko sondomoolu le ɲanta ka i tenteŋ, ɲiŋ kamma la niŋ i ye i tenteŋ fo ka baŋ, ŋa i kisikisi, ŋa i sonsoŋ, ŋa i yaasoo, wo koolaa n si naa a loŋ m be muŋ ne ke la, ɲiŋ kamma la ka n na bankoo bondi ɲiŋ tajalankee kono. Walla wo kamma la doroŋ baadiŋolu, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ali la lamoyi kuu ɲuumaalu to, ali la jiibeeroolu to, minnu ye a loŋ ko wolu le mu nte la katakuwolu ti ka a je ko ka naa jaŋ. Bari niŋ nte naata jaŋ, a tara moo ti jee miŋ ye a loŋ ko ali be n jiibee la, n na naata nafaa soto la. Walla ɲiŋ alitelu la n jiibee aniŋ ali la commentoolu, wo ka a saabu le n na simfaa ka lafa, kisikisiroolu la fannaa la, aniŋ kuu koteŋolu la fannaa la. Ali ŋa n ɲaŋ faŋolu to, ɲiŋ kamma la, ali ŋa n ɲaŋ faŋolu to, ɲiŋ kamma la, n se Gambia bondi noo, n ŋa Gambia londi a ɲoŋolu kono. Bayiri Gambia mu bankoo ti, bankoo miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ temboo to, a be bleed kaŋ ne. Yeloo be bo kaŋ a kuŋo to, yeloo be bo kaŋ a tuloo to, yeloo be bo kaŋ a baloo dulaa bee to. A siiɲoolu minnu ye a loŋ ko a be wolu le kono, i bee ye a je, i bee balafaata a ye. Bari i ko i te kuu ke la noo fo niŋ Gambia faŋo diŋolu naata, ka naa ka kuu ke. Walla Gambia diŋolu, n ka muŋ ne batu? Waatoo siita le, waatoo miŋ ye a loŋ ko, ntolu minnu ye a loŋ ko n be tubaabuduu jaŋ, ali ŋa feeroolu ke tiliŋ wo tiliŋ, miniti wo miniti, sekondi wo sekondi, awa wo awa, ŋa n na telefonoolu cika, ŋa kumandiroolu ke suwo kono, ŋa a tandi moolu la muŋ ne be keeriŋ. Bari Yaya Jammeh la ɲiŋ nendiroolu, aniŋ Yaya Jammeh la ɲiŋ konnanteyaalu, wolu maŋ ɲaŋ na a saabu la ntolu ŋa ɲiŋ siidoolu koŋ. Wo maŋ ɲaŋ na a saabu la ntolu ŋa ɲiŋ siidoolu neŋ, niŋ ɲiŋ siidoolu le wuluuta, Yaya Jammeh maŋ tara i represent kaŋ. Walla Gambia kaŋ kiliŋ, Gambia baadiŋ kiliŋ, Gambia bee taadulaa kiliŋ. Silabaa kiliŋ ne bi jee, siloo miŋ ye a loŋ ko ntolu bee be looriŋ wo le kaŋ, ka a je ko n si taa noo ŋa taa n na futa dulaalu to. Walla ali n bee ŋa loo wo silabaa kaŋ, ŋa jee fita fo janniŋ n be futa la dulaa ɲiŋ na, n bee lafita taa la daamiŋ. Gambia kaŋ kiliŋ. N meeta wo fo la le, Father Edu ko Gambia kaŋ kiliŋ. Bari n na alimaami soobeelu fanaŋ ko Gambia kaŋ kiliŋ, n na karannaa soobeelu ko Gambia kaŋ kiliŋ. Moolu minnu ye a loŋ ko i ye Gambia kanu, i bee ko Gambia kaŋ kiliŋ. Moolu minnu ye a loŋ ko i lafita Gambia la ɲaato taa la, i bee ko Gambia kaŋ kiliŋ. Walla ali n kana soŋ Yaya Jammeh ko Gambia ke kaŋ jamaa ti, ka doolu warandi, ka doolu jindi, ka doolu neŋ, ka doolu neenee. Ali n kana soŋ wo la, Yaya Jammeh ɲanta taa la le. Time is enough, the dictator should go, we have enough of him. Wo le ye a saabu, baadiŋolu, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ali la lamoyiroolu kaŋ, ali la jiibeeroolu kaŋ, kuu diimaa te joŋo sii la, bari baadiŋolu, ali niŋ ali teeri kanuntee loŋ, Pa Modou Bojang, programoolu la miŋ be keeriŋ, bayiri miŋ be keeriŋ n ka a fo wo le ɲaama, bii, sibiti luŋo la, tubaabu karoo tili 19 la, n be daŋ na le jaŋ ne bii, fo niŋ Ala ye n bee niyo sii saama la, inshallahu rabbi. Bari n be miŋ fo la le, wo le mu ɲiŋ ti ko, saama tilibuloo, n be tallaa le Jolof News Radio le, bari saama fanaŋ miŋ be keeriŋ be dati la juuna le, puru ɲiŋ kamma la moolu minnu ye a loŋ ko i lafita ka live je a ka naa jaŋ. Bayiri sindiŋ wo be ke la sanji foloolu ti, subaa wuli juunoo ka wuli ka taa. Walla wo kamma la, ali abaraka baake, ali la lamoyi kuu ɲuumaalu to, n be ali tentu la, n be ali jayi la, Alamaa suutoo toodiyaa la, minnu be somondaa kono, Alamaa tiloo toodiyaa la, minnu ye a loŋ ko wolu wulita saayiŋ ne, Alamaa fanoo ɲiimaa ke la. Walla wo kamma la doroŋ baadiŋolu, ali niŋ ali teeri kanuntee loŋ, Pa Modou Bojang, ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi, ali la kuwo buuɲaa warata n fee baake. Alitelu loŋ to moolu ti, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le ka nte sindi jaŋ. Walla ali abaraka baake, fo niŋ Ala ye n bee niyo sii saama la ɲiŋ ɲoŋ waatoolu la, saama n bi naa juuna komi ŋa a fo ɲaamiŋ, ali abaraka. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama.